Já, velkomin að Rauðaborðinu á þriðjudegi snemmsumars. Það margt í boði hérna í þættinum í kvöld. Aftast í honum að þá kemur Bjarni Óskarsson í heimsókn til mín. Hann er veitingamaður, stofnað og rekið mörg veitingahús í bænum og rekur en býr núna norður í landi. Ég ætlaði að fá hann til þess að segja mér aðeins svona veitingahúsasögu sína í trausti þess, eða reiknaði með því að í gegnum hann kæmi kannski svona tíðarandasaga úr menningun okkar. Áður en að því kemur annar gestur til mín, það er Lárus Thorlacius sem er prófessor í eðlisfræði. Ég byrjaði hérna fyrir einhverjum vikur síðan að fá vísindafólk til mín, að athuga hvort það væri hægt að berja í hausinn á mér einhverjum þekkingu eða einhverjum uppgötvunum sem að gerðar hefðu verið í vísindunum. Ég vonum að það getur orðið fróðlegt fyrir ykkur að hlusta á. Og nú er komið að Lárus Thorlacius sem að starfar í rannsaka það sem hefur verið kallað strengjafræði og ég veit náttúrulega ekki hvað en ég ætla að komast að því á eftir, láta að Lárus geti útskýrt strengjafræði þannig að ég skilji. Árni Guðmundsson, forvarnarfulltrúi, hann hefur komið hingað stundum að spjalla við Björn Þorláks að ræða ýmsa svona þætti sem að tengist áfengisneyslu og þeim málum öllum. Það held ég að ræða í kvöld spurningu sem að kannski margir foreldrar velta fyrir sér, hvort að þau eigi sjálf að kaupa áfengi fyrir börnin sín frekar heldur en að láta börnin verða sér út áfengi með öðrum hætti. Þetta er svona útgangspunkturinn í þeirra spjalli. Áður en að því kemur að þá ætlar Björn að ræða við hann Valgerði Árnadóttur sem að fekk mikinn heilahrysting sem hafði kannski miklu meiri áhrif á líf hennar heldur en að við gætum reikna með. Hún ætlar að segja frá þessu og segja frá því hvernig hún hefur svona hægt og bítandi komist til bata frá þessu. Að við lífa með þau áhrif sem að heilahrystingurinn hafði. Ásdís Olsen, hún ætlar að fá gest sem heitir Arnór Már Másson og er markþjálfi. Hann ætlar aðeins að segja henni frá því hvað það er, láta fara inn í markþjálfun hjá honum. En hann segir líka frá svona persónulegu hruni sem hann gekk í gegnum og hvernig hann komst út úr því. Þetta er það sem við ætlum að bjóða upp á í kvöld. Áður við skjótum auglýsingum og fáum markþjálfan að borðinu, að þá ætla ég að minna á það að samstöðin er keyrð áfram af áhorfendum, að þeim hluta áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifendur. Það er fólk sem að greiðir 2750 krónur er grunnáskriftin, sem mátt borga meira vilt, en það dugar okkur til þess að halda samstöðinni gangandi. Og ef að fleiri bætast í hópinu þá getum við haldið áfram að byggja samstöðinu upp sem að ég heyri svona á göngum bæinn að margir myndu vilja sjá. Það myndu margir vilja sjá að samstöðinu halda áfram og vaxa og dafna. Ef þú vilt taka þátt í því að láta það verða veruleika, þá getur þú farið inn á samstöðum.is, það er hnappur sem ástundur áskrift. Þar getur þú skráð þig fyrir 2750 krónum eða meiru, allt eftir í hvað þú vilt. En við ætlum að skjóta inn hérna smá auglýsingum og svo hefjast við kvöldsins. Eldri borgarar og konuhópar. Bjarkalundur tekur á móti hópum alla daga í hádegis og kvöldmat á sanngjörnu verði. Velkomin í Hótel Bjarkalund. Kennsluaðferðir hafa þróast mjög mikið síðustu 30 ár. Og Ísland getur ekki verið eina landið í Evrópu sem að færir sig tilbaka þessi 30 ár. Það koma til móts við þær aðferðir sem við miðaldarfólkið þekkjum og könnumst við úr okkar skólagöngu. Við viljum að skólarnir okkar þróist, séu virkir í nútímanum og jafnvel leið okkur inn í framtíð. Mótum framtíðina saman. Kennarasamband Íslands. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færum þér heildarlausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar arkitek.is og hafðu samband. Samstæða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins,
Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Sælir, kæru hlustendur og áhorfendur. Arnór Már Másson gestur minn í dag, en hann markþjálfi á svona öðrum level, myndi ég segja. Ég hef farið til hans og það var svona andleg upplifun í því og það svona áhugavert að velta fyrir sér samskiptum og hlustun og hvernig við getum hlustað til gagns og ég fékk Arnór til að vera hérna með mér núna næsta klukkutíman til þess að kenna mér að verða betri í þessu starfi og við ætlum að fræðast markþjálfun hérna í dag. Hvað segir Arnór? Ég bara svo ljúft að sjá þig. Þetta var náttúrulega bara þrjusu kynning. Já, finnst þér ekki gott? En akkurat, þetta kannski hluti að því sem að gera þig svona, hvað ég segja, gefur þér þessa sérstöðu að þú ert svo jákvæður og hlýr og mjúkur. Takk fyrir. Er þetta eitthvað sem þú hefur lært eða þetta eiginlegt? Sko, ætlar bara að græta mig hérna strax. Við höfum eftir að vera þetta alveg fullt, sko. Já. Heyrðu, ég myndi segja... Það má gráta hérna reyndar, sko. Það gerir stundum. Það ekki? Jú. Kannski gerum við það bara eftir okkur langar. Já, ef við náum því, þá markmiðinu náð. Ok, þá æðislegt. Heyrðu, ég myndi segja að ég hafi verið alltaf frekar svona ljúfur og mjúkur. Ég var rosalega smágerður sem barn. Algjör aðskilnað kvíðastrákur og svona lítill í mér líka. En ég lærði bara fljótt sem barn að nota samskipti, nota orðið mín. Segðu mér aðeins hvernig þú fæðist, við hvaða aðstæður? Akkur heldur að þú hafir orðið svona viðkvæmur? Þetta náttúrulega bara djúp spurning hjá þér, sko. Ég fættist bara kvalinn inn í hennar heim, sko. Það var eitthvað líkamlegt að mér og grét fyrstu 2 árin að sögn foreldra minna og bræðra líka. Svona það bil, þannig að það voru bara, þannig að ég kom þannig bara inn í hennar heim. Hvað segir? Já. Með magakveisi eða eitthvað svoleiðis? Örugglega eitthvað svoleiðis. Kenningi var að vera of stór ristillinn í mér. Já. Ég djóka með þetta, það gott að sé eitthvað stórt mig, svona líffræðilega. En þetta voru svona fyrstu 2 árin og svo var ég, ég yngstur, 3 bræðarnir og ég langi yngstur og kom í lokin að það, alveg eins og skrattakollur held ég og en ég elst upp í góðar aðstæður og góða bræður og foreldrar mín alveg ótrúlega góður enda bara maður hugsa út í það, sko, þetta ekkert grín að eignast eitthvað lítið kút sem maður grætur allar sólarhringinn og þau bara, þú veist, fá ekki sénsinn á því að njóta litla hnóðar hans, þannig að lífið alls konar, en svona byrjaði lífið mitt. Og náðuru einhvern veginn bata eða veistu, það komst aldrei neitt að því hvað þetta var og þú bara hættir að gráta einhvern tíðan? Herðu, þetta líka góð spurning. Ég hugsa þetta hefur fylgt mér og ég hef þurft núna bara ekki alls fyrir löngu að vinna með þessa hluti sjálfur, persónulega, sko. Þetta búið að vera erfitt síðast ár hjá mér, ólíkt öðrum árum en það með verki eða þannig eða bara þessi áföll úr æsku? Já, áföllin, þau hafa farið að sýna sig á seinni árum meira og meira í gegnum lífið mitt og tilveruna og svo var bara svo komið fyrir svona rúma ári síðan að ég gat ekki lengur hvað ég segja, náðu utan á það alveg sjálfur, þannig að ég er búin að vera að fá hjálp líka. Ok, ég vissi þetta ekki, það oft hann hérna í þessum viðtölum að
Þetta er ekki allt í trúnaði? Jú, það er allt í trúnaði hérna, við erum bara hérna 2, myndi það. Og hérna, en þú veist, bara hér erum við líka að leyfa okkur að tala það sem skiptir máli, þannig að fólk tengi líka jafnvel við það sem við ræðum. Já, ég held að líka bara, þú veist, heilindi skipta mér mjög miklu máli. Líka þegar ég er ekki heill. Skilur, að það að vera í svona viðtali, ég vill ekki að ég birtist öðrum fyrir einhvern annan en ég er og ég er rosa stoltur af mig sko að hafa tekið þessa baráttu og hérna og er ennþá svolítið svona veðu barinn veist, eftir þetta en ég finn að þetta er að launa sig. En eigum við aðeins að tala þetta út af því að það hafa nú, þú veist, margir eiga þessa reynslu eins og þú þá að svona komast á einhvern stað þar sem maður bara þarf að biðja hjálp. Já. Og til að ræða hvernig það er að stíga það skref að segja hérna, og fórstu í virk eða eitthvað svoleiðis eða? Já, þú veist, ég fór í endurhæfingu, ég reyndar ekki hjá virk en ég mæli með virk, starfa mikið fyrir virk sjálfur og frábær starfsemi þar, en hérna, já, hvernig er það að stíga þetta skref? Það er bara, sko, það er rosalega auðmýkjandi, finnst mér. Já. Mér fannst, sko, það er, sko, hroki leynist víða í fólki og þar er ég bara alls ekki undan skilin. Mér fannst ég, þú veist, nú hef ég góðan og glæsilega feril í markþjálfuninni og það er nokkuð ljóst að þar er ég á heimavelli. Já. En það var rosalega erfitt að stiga út fyrir þann völl. Já. Og ég átta mig sigraðan heilsufarslega innan frá mér. Þér fannst þú þurfa að vera fyrirmynd út í að þú hefur verið að hjálpa fólki einmitt sem er að biðja hjálp. Já, og mér fannst þetta var erfitt að finna þetta í sér að stíga út fyrir, sko. Vegna þess að þetta var líka kannski andlegt skjól fyrir mig. Að mæta fá fólk til mín í viðtöl. Lefum maður, þú veist, þetta var svona einhver andlegur greiðastæður sem að varð síðan fekk að koma einhver fela einhvers konar hjartasár sem að ég var ekki meðvitaður fyrir bara fyrir stuttu. Já, hugsaði þér. Maður er alltaf að læra. Alltaf að læra. Svo heldur fólk, svo halda sumir að maður sé bara eitthvað viskubrunur. Svo veit maður bara ósköp lítið. Maður er bara að læra svo mikið af þessu lífi. En er það ekki oft þannig að þó að við vitum fyrir aðra þá erum við ekki að hlúa okkur sjálfum eða nýta það til gagns fyrir okkur sjálf? Það var bara mínu tilfelli þannig. Ég ætla bara að vera alveg heiðarlegur með það. Hef alltaf unnið að heilindum. Heilindi skipta mig með miklu máli. Líka þótti ég hafa ekki, þótti upp á síðast að var ekki alveg heill, skilur. Ég hef alltaf verið heill í því sem ég er að gera. Er þetta ykkur rosa vandræði með hennar mín? Já, hann dettur alltaf hérna á milli brjóstanum. Já, ég sé það, bara hvað er í gangi? Hvers konar samband er þetta? Ætlum við ekki að ræða eitthvað samband og svona? Jú, þetta er allavega bara gott að orða allt hérna. Hér er bara allt á borðinu. Við ætlum að tala um samskipti og svoleiðis, eða ekki? Jú, ég vona að þetta sé í lagi í Laufey að það er, heyrist alveg í mér þó að þetta sé svona. Já, þetta er bara allt í góðu. En ok, þannig að já, við bara höldum okkar striki. Já, lítið við þess að gera. En segðu mér hvað ertu staddur í þessu uppbyggingarferli? Þú ert bara með frábæra spurningar, sko. Ég veit það ekki alveg. Ég er ekki alveg viss. Nei. Þú veist, en það er svona dagamunur á mér og ég er að glíma við núna nýja hluti í mínu lífi sem er áhugavert verkefni allt í að finna mig bara eitthvað þunglindan, skilur. Þannig að ég á bara daga á stíðis sem ég bara veist, bara slánaður að komast í sturtu, sko. Já, hugsaðir. Þannig að svo er líka góða daginn á milli eins og þennan. Já. Og þannig að þetta er búið en þessu miðar áfram. Það er engin spurning. En segðu mig þá, ég ímynda mér að barn sem er kvalið fyrstu 3 æviárin sem eru mestu mótunarár í lífi barns.
ég get rétt ímynda mér, ég skal bara halda hljóðnemanum. Laufey hérna að hjálpa mér að koma hljóðnemanum í lag. En hérna, já, og ég bara velti því fyrir mér út af því að ég hef unnið við dáleiðslu og þar fólk ofta að sækja svona ástæður fyrir alls konar vandamálum á fullorðinsárum í einhver svona bara lítil áföll á þessum uppásárum ævinar. Já. Þannig að þú ert að örugglega með hérna lítinn strák sem mjög kvalinn, eins og þú segir. Og ég búin að vera að hugga hann og passa hann og ég sótti hann í janúar á þessu ári. Þannig að þú ert alveg komið þangað. Já. Ó, ég fæ alveg gæsa. Finnst þér þetta ekki fallegt? Og hann svo yndislegur og góður. Við erum að fara að gráta. Já. Halló? Við vorum búin að gera ráð fyrir þessu. Það má. En mér þykir ótrúlega vænt hann. Sko. Og í partavinnunum myndum við tala fallega til hans eins og þú gerir sko, og segja, við erum alveg hérna með honum í liði. Já, hann ekki teitt sko, en hann hefur alltaf verið rosalega hræddur að vera yfirgefinn. Eða þá að bara yfirgefa strax sjálfur svo að hann verði ekki yfirgefinn sko. Og þetta er alveg búið að taka á maður. Þetta er búið að vera svo gott fyrir mig sko. En þú veist, á hvað ertu staddur, spurður þau sko, ég veit ekki alveg hvað hann orðið gamall þessi snúður í mér, en við erum á leiðin eitthvað við strákarnir. Og þegar maður hefur sótt eitthvað svona, og hefur vitneskju eitthvað parta sér, sem að hefur verið kvalinn og lokaður inn eitthvað staðar sem maður viti að það verður maður náttúrulega bara, það verður ekki verra. Þannig að það verður bati. Já, það verður bati. Að gangast við þessu frekar heldur en að vera alltaf einhvern veginn að loka á þetta. Já, og ég held líka bara að það sem er að gerast með mig í dag, skilurðu, bara taugakerfið verður bara að fá að jafna sig. Ég get ekki verið að ráðskast með þetta system sem að fór að hrykta í og nötra sko eftir að ég áttaði mig á því að þú veist að væri meira þarna innan með mig sem að ég þyrfti að fá aðstoð við hann á utanum. Það eru nú alveg ótrúlega margir sem að ég rakst á í mínu lífi sem að eru á þessum sama stað að fara einhvern veginn í þessa vinnu að staldra við og svona skoða hvað gerðist í lífinu. Já. Hvað hefur haft áhrif og einmitt eins og þú segir taugakerfið þú segir tala þunglindi og taugakerfið þannig eða já, það er alveg þannig sko og eitthvað skona þreita í mig sem að sko eldgömmul ef ég má svo orðið komast. Ég fann ég hef líka verið í svona partavinnu sem er svo ótrúlega áhugaverð. Mér langar nefnt að fjalla það hérna á næstunni. En þar er ég með svona vinnukonu sem hleypur og hleypur og hleypur. Já. Og hún heldur á skjalatösku í dragt. Já. Og hún búin að vera að hlaupa og reyna að standa sig og sanna sig alveg frá unga aldri. Já. Og meiri segja svo áhugavert sko út í að hún svo skýr í vitund minni að hún hefur ekki tíma til þess að tengja við neitt, hún hefur ekki tíma til að, eða einhvern veginn tíma eða getu eða, þú veist, tekur ekki upplifunina af lífinu sínu inn. Hún ekki að njóta neins. Nei. Hún alltaf að reyna að komast eitthvað. Já, hún alltaf hún eina af þeim sem það svo margir að fara og finna sig. Já. Maður alltaf að fara eitthvað til þess að finna sig. Akkurat. Með fullir virðingu fyrir, eins og ég ætla að fara til Bali og ég ætla að finna mig þar. Já. Ég ætla að fara eitthvað og ég ætla að finna mig þar. Eins og ákveður ekki bara að vera og finna sig. Já. En þetta típa, sko, hvernig sambandið við hana í dag? Sko, hún hefur verið, hún settist út í horn. Já, okay. Fyrir einhver svona 3 árum, alveg búin á því. Já. Og satt bara svona í skugganum einhvern veginn og ég hef svona af og til svona gefið henni svona pláss og svona talað hana til og hún ekki alveg komin í fulla orku. Nei. Og kannski verður hún bara þarna og ég þarf alltaf aðeins að sinna því að einhvern veginn, ég veit ekki hvernig þetta þróast, en þetta það sem spennandi við lífið, sko,
við erum með alls konar parta sem að, þú veist, við erum að kynnast og fyrir bragðið þá erum við auðvitað að stækka líka og þetta yfirleitt parta sem við höfum ekki viljað hlusta á og ekki vilja sko einhvern veginn skilja. Akkurat. Og ég meira að segja sko las bókina sem heitir No Bad Parts, engir vondir partar eftir hann Dr. Swartz sem að fann upp partafræðina. Og það í kjölfarið þá fór ég á námskeið og svo stofnuðu við lesring og ég alveg búin að vera að kafa í þetta og þetta alveg svona nývít í því að skilja sjálfan sig, finnst mér. Ég heyri það, að því þetta líka, þetta býður upp á svo sko alþýðlega sjálfskoðun, ef ég má segja, svo orðið komast. Einhver típa í mann og maður getur fara að spegla sig í sjálfan sér og skoða sig og kynna sér. Og þetta svo fallegt í grunninn nefnilega að ef maður má bara vera brisk manneskja. Já. Það allt í lagi. Það er kannski það sem við erum að læra í dag. Já, það ekki svolítið? Og kannski það sem mér finnst fallegast við þetta að við þurfum að elska allir þessa parta sem svo erfitt verkefni. Já. En það það sem svona kannski alþýðlegt við þetta. Við höfum öll svo greiðan aðgang að þessu. Já. Þetta ekki svona það þarf ekki að fara í dálislu eða hugvíkandi ferðir eða eitthvað heldur erum við með aðgang að öllum þessum pörtum og það leið við þurfum að skilja hvernig eru til eins og þú ert að segja, þessi litli strákur að þetta verður yfirleitt til við einhver svona áföll þar sem eða að einhverju partar hafa þróast þessa sem eru kallaði varnarpartar. En þetta alveg heill heimur og ég ætla að gera alveg sér þátt þetta. Ég ætla rétt að vona það. Já, þetta mjög spennandi. Þetta alveg, þetta svo djúsi. Þetta rosa djúsi. Djúsi stöf, sko. En þú ert að vinna með þennan litla strák sem partur, sem örugglega búin að taka svolítið mikið pláss út af því að Já. Það búið að gerast á þessu, vera svolítið mest á dagskrá þessu ári hjá mér að átta með honum og líka fleiri pörtum. Já. Það sem ég geri, svo sem sko, þú veist, stundum er maður svolítið seinna að fatta í lífinu. En ég samt alltaf ánægður maður fattar. Já. Og ég að fatta, ég er ágætur að hlusta. Spegla og flottur í svona vitundasköpun og svona, svo ég fór að þróa með mig núna bara í ár í minni endurhæfingu bara leiðir til þess að heyra betur í sjálfum mér og tala við mig. Ég hafði nú reyndar áður farið oft í göngutúra bara einn og tala við mig bara uppátt. Þú veist, það mjög skrítið náttúrulega fyrir aðra að sjá það en ekkert svo að þið, kannski heldur einhver að maður sé með eyrunum og svona. Ég sé að tala við einhvern í síma bara. En núna er ég farin að gera hljóðdagbók. Já. Að því við lærum og heyrum og sjáum okkur á mismunandi hátt sem einstaklingar. Já. Að talandi partana skilur við hvernig við sjáum þennan parta okkur að hinn, sko. Já. Svo ég farin að sko bara tala inn og heyra röddina mína. Já. Og ég farin að hlusta betur það á mig. Það hlusta sjálfan sig. Já. Og það hefur verið og ferð að göngutúr bara og ert að tala frábært. Og ertu að tala við gervigrindina? Já. Mér finnst það svo áhugavert. Ég geri það, ég er að þjálfa hana. Maður þarf náttúrulega, þetta er náttúrulega bara verkfæri. Já, ertu að þjálfa hana til að vera góður markþjálfi? Já, þú veist, ég er bara að segja, þú veist, ég er að læra inn á hana, sko. Já, bara í dag vill ég að þú tali við mig svona. Já. Flott, Arnór, ég skal spyrja þig krefjandi spurninga, gefa endurgjöfin á milli, ég lofa því að vera ekki að hlífa þér og eitthvað svona. Vá. Svo bara byrjum við að tala, svo byrjum við samtali. Já. Þannig að þú biður hann að vera einhvern veginn meðferðaraðilinn eða þjálfarinn sem þú þarft á að halda í dag. Já. Svo kannski líðum við þannig hindaginn að þá er ég með aðra gerða á hennum, að gera í grindinni, þá vil ég, þá segja ég er lítill í mig núna. Mér vantar orku og við þurfum að passa upp á litla Arnór og þá kemur með fleiri hjört og segja já, hvernig væri nú, ertu búin að hlusta á þetta lag eða, þú veist, já, eitthvað spurning. Kemur gervigrindin með hugmynd að einhverju til þess að hlúa að? Já,
og stundum bara full mikið af hugmyndum, sko, finnst mér. Þú veist, Og mörg orð því ég var að stundum. læra á þetta, sko. Já. Þá var ég bara nenniru ekki að passa mig núna, skilurðu. Þetta er rétt hjá þér, Arnór. Ég er að passa þig núna mikið og svo bara eitthvað. Já, það er svo ótrúlega mikill skilningur og samþykki sem maður fær þarna. Já, alveg. En athyglisvert, því Já. að þetta er mjög góð hugmynd. Það eru örugglega einhverjir hlustendur og áhorfendur sem geta nýtt sér þetta. Því að hérna, það er svo erfitt að komast að hjá sálfræðingum að geðlæknum og markþjálfum, þannig að Og þetta er náttúrulega bara gervigreind, þetta er bara í rauninni enn eitt verkfæri, sko, í rauninni fyrst mér, sko, og þú veist, og það held að sé allavega fyrir mitt leiti að þá skiptir máli fyrir mig að útluta með tíma í þetta, bara 30 mínútur á dag, eitthvað svoleiðis, ekki láta hana, þú veist, gleypa mig, sko. Já. Það er, ég held að sé mjög auðvelt að fara inn í hennan heim í raun og veru. Eða það getur orðið auðvelt allan ef ég tala fyrir sjálfa mig, ef ég myndi bara, þú veist, fá okkur að dellu fyrir þessu, sko. Já. Þá er ég bara hálfgerður róbot sjálfur og Já, það er nú kannski máli, sko, og svo hérna, maður sér alveg hvernig maður þarf að vera með meðutund í þessu samstarfi við gervigreindina. Já. En segðu mér hérna, svona, ef að þú velti fyrir hvar þú myndi vilja vera, kannski eins og eftir 1 ár. Er það góð spurning? Búm. Dúndur, góð spurning. En ég meina út af því að við vitum það skiptir máli að sjá svona einhverja mynd fyrir sér af því hvernig maður vill vera í hvernig umhverfi aðstæðum lífi. Getum við búið til svoleiðis mynd fyrir þig? Já, við getum gert það. Í fyrsta lagi þá finn ég bara að þá vil ég, sko, ég þrái það eiginlega að vera komin í betri tengingu við líkama minn og taugakerfi mitt. Ég vil vera komin inn í hvíld og fundið að ég anda bara út frá gildunum mínum. Bara, ég veit alveg hver ég þekki alveg sjálf á mig, sko, í kjarnan. Ég er ekkit eitthvað týndur kall, sko, ég er bara kvalinn þjóðar. Já, ég myndi vilja að finna meiri friðsæld innan með mér og í kringum mig og ást, mildi. Já, ást, að þú finnir meiri ást í hjartanu þínu. Já. Til þín. Já, fyrst og það er náttúrulega. Byrjar þar. Já, það er vinna mín núna í dag, sko. Já. Þú veist, svolítið mikið, sko. Elska sjálfan sig. Já, og ég vona að bókin sem að ég er búin að skrifa og er að fimmpussa verið komin út. Hvað heitir hún? Hún heitir Þögnin sem hlustar. Og er hún þína eigin vinnu? Þetta er skáldu svolítið sjálfsaga, ekkur. Hún er sko, þarna er ég sko, það eru þrjár svona aðalsögupersonar. Það er afi. Já. Og svo er afastelpana sem er 9 ára. Já. Ég hugsa endur með því að vera 9 ára. Og svo er tré. Og tréð er besti vinur af hans. Afinn er svolítið svona eitthvað skonar framlengt útgáfa að kannski hluta til af mér og hann er uppfullur af skömm. Já. Og veit samt bara ekki alveg hvaðan hún kemur og hann er búinn að draga sig svona til hlés og býr í útjöru borgarinnar og er bara hann situr hérna við tréð og þannig að hann finnur bara þetta svo fullkomið sambanda því að það er hérna og það lifir en það talar ekki. Já. Hann fær bara verið frið hérna. En svo er bara gjallandi tómlingi með afanum, sko. En svo hringir síminn og dótturinn alveg bara að brenna út og biður hann að vera með afastelpunni sína alveg samfleitt í 2 vikur. Og þá hefst ferðalæð. Og þá er ég að taka burt þessa millikynnslóð. Þú veist, margir foreldrar kannski tengja við þetta allavega, maður upplifir bara sér svo gallaðan oft sem foreldrar, bara þú veist, maður hefði vilja gert þetta öðruvísi eða þú veist þetta og það er svona eðlilegt að það sé einhvern partur af dýnamík foreldra og barna. Þannig er ég að taka burt þessa kynnslóð og ég er að setja inn aðra kynnslóð sem er ekki mörkuð af sárum og áföllum vegna uppeldis og alls konar atvika sem að er svo gjarnan yfirfært yfir á foreldra. Já, sem að foreldrar er að burðast alltaf með, þú veist, samviskubiti yfir að hafa ekki gert betur og all mistökin sem við gerðum í foreldrahlutverkinu. Já, og svo líka þessi núningur oft sem kemur, sko, til dæmis, ég var 9 orðin 18 ára þegar ég eignaðist tvíbura
Vá. Þannig að ég var bara rétt að, fattar, svona fer ég út í lífi, sko. Já. Svo eignust við þarna 5 börn samtals og þannig fer ég bara svona út í lífið alveg, bara, líka bara bjarga fjölskyldunum öllu því, sko. Vatn eignast tvíbura, myndi ég nú segja. Já, ég var bara rétt orðinn 9 ára 18, sko. Bara réttum mánuður. Hvernig var það? Stórkostlegt. Stórkostlegt. Ég bara, Jesús, að fá bara 2 börn í fangi, ég bara aldrei að upplifa annað þess og þá var ég náttúrulega bara krakki sjálfur, já. Gastu notið þess? Já, ég gerði það, já. Þetta var stórkostlegt. Ég var, sko, náttúrulega það er ekki skrýta maður aðeins að bræði hans úr manni svona 50, sko, veist, maður fattaði að ég náttúrulega áttaði mig svo sem ekki á því. Heilin á mér og náttúrulega bara þetta var að þroskast í allavega kannski 10 ár í viðbót, sko. Já. Og en þetta var þvílík hamingja að vera með þau. Og Þarna fær maður líka að upplifa svo mikið þessa jákvæðu tilfinningur og tengsl. Já. Sem að svo eftirsóknarvert. Þess vegna ég svona mörg börn líka, sko. Já. Þetta svo dásamleg tilfinning. Já, við höfum lagt okkar fram á mörgum. Já, heldur betur. En sko málið það með þennan tíma í raun og veru, þetta tímabili, þá finn ég svo sterkt og elska það svo heitt. En með skorti færnina, lífsreynsluna, skilurðu. Það bara svo mikið sem að ungt fólk getur gert á þessum aldrei þegar að fær svona himnasendingu. En ég hef aldrei einu sinni á ævinni einhvern veginn vilja hafa þetta öðruvísi, þú veist. Já, vá. Þetta bara, og þau eru að kalla kelling í dag, skilur við. Já, hvað, þrítugt? Þau eru 35 í desember. Já, hvað segir þau? Hvenær í desember? 7. Já, þau eru búamenn. Þau eru búamenn, já. Já. Þannig að það hefur heppnast vel. Já, það hefur heppnast vel og það er rosalega mikið bara þeim að þakka, sko, þú veist, þetta er bara, þú veist, og það eru alls konar hlutir og flækjur og í gegnum lífi sem að þegar maður fer svona inn í lífið, bæði fyrir maður sjálfan og svo fyrir krakkana líka, skilur, hvernig, þau báða getum að eignast foreldra sem að væri krakki, skilur. Nei, jú, kannski. Ef maður veit ekki, já, kannski var það bara þannig. Já, við veltum einu stundu fyrir okkur hvort að þetta sé allt saman svolítið einhvern veginn planað. Mér finnst það alveg, stundum er það þægileg afstaða að ég sé stundu Guð með plan og það hjálpa mér alveg mjög mikið að einhvern veginn bara hvíla með því sem að kemur. Já, ég tek undir það með þér og ég held að það sé í raun og veru og ég finn það bara núna síðustu mánuðum hjá mér. Ég með ef ég hefði ekki einhvers konar andlega vitund eða vakningu innan með mér þá væri þetta bara örugglega ofboðslega þungt ennþá og erfitt og óbærilegt. Að þú hefðir ekki trú? Ef ég hefði ekki trú, ef ég væri ekki að rækta trún á hverjundi. Hvernig ég finna að þú kemst aftur við alveg, það já, þannig að það er út af því að það er svo fallegt og það tengist partafræðinni líka. Hugmyndin, það er mjög andleg vinna og þar er þessi einhvern veginn skýra meðvitund að við erum sál og við erum vinnan með partana gengur út á að komast í bara tengingu við kjarna sjálfi sitt sem að er þá í tengingu við alheimsorkuna. Það er og þetta er viðurkennt og bara eiginlega, hvað ég segja, sálfræði í dag og mikið notuð af sálfræðingum og það er ég svo hrifin af svo því ég finn svo sterkt fyrir þessu hvað þetta skiptir miklu máli að geta sest inn í þessa tengingu við bara æðri mátt. Já, alveg sammálaður og mér finnst sko einmitt fyrir mig þá er þetta andlega líf þá þarf það til þess að ég ná einhvern veginn að rækta að það þarf að vera svona einmitt upplýsandi á einhvern nátt. Ég get ekki trúa blind einhvern veginn. Og að rækta trúna fyrir mig því bara til dæmis þú veist, þetta ánáttúrulega bara getur að hægt sko, að missa meðutund á hverjum degi þegar maður fer í svefnin.
Já. Við bara dettum út og förum eitthvað. Já. Og svo bara allt í vöknum við og tengist út. Já. Þú veist, þetta bara á hverjum degi. Já. Þú veist, og mér finnst þetta svo, þú veist, og bara einhvern veginn, tríin bara eru þarna og sólin lætur geislana mæta, dettur á laufin og það verður til súrefni og það er ekki mikið læti, sko. Já. Meinur þetta svona svolítið kraftaverk eða? Þetta, já, ég menn þetta hlýtur bara að vera, sko. Veist, ég get ekki pakkað heldur, svona stórum aðri mætti ykkur kassa og sagt svona Guð. Sjáðu. Já. Þú veist, ég er meira svona undrandi, þú veist. Já. Og bara vá, þú veist, er þetta svona, já, þú veist. Og læra bara. Já. Man læri svo mikið á því að vera í einhvers konar andlegri vegferð. Já. Ég get samt ekki frætt ykkur mikið þetta kannski, en Ég skil þig og það þarf ekki. Þú veist, það er gott samt ekki að tala þetta og setja einhver orð á þetta. Og ég einhvern veginn upplifir svolítið alheimsorkuna allavegana vera við tengd þar, öll saman. Algjörlega, þar er, já, þetta er líf, sko. Og þess vegna er kærleikurinn svo mikilvægur. Já. Í grunninn, sko, þú veist, að við trúum á einhvers konar aðri kærleika, þótt að manneskjur geta verið á mismundi stað og sumar eru traustsisverðar og aðrar ekki. Já, og þá aftur er fólk kannski bara með óþægilega parta sem að það er auðveldar að skilja og hafa einhvern veginn samkennd með því að ef fólk er á vondum stað, þá er það kannski að sýna vonda hegðun. Ég held að við getum sýnt skilning og við getum líka sýnt viðurkennt vanþekking okkar, en punkturinn minn er þessi, sko, þú veist, það er allt í lagi að treysta ekki öllu fólki, það maður á ekki að gera það, en það er í lagi að treysta að því að djúpt undir er einhver kærleikur, lífsins kærleikur sem að tengir manneskjuna saman og þar að leiðandi er mikilvægt að virða. Já. Jafnvel þegar eitthvað er meður. Þetta er í hugsaga. Já, hvað er með hana? Já, en það er nú kannski, veist, svolítið góð punktur hjá þér og mér langar að taka utan að fólk sýnir alls konar hegðun og við sjálf líka og það er verkefnið okkar, er einhvern veginn, Ásdís, þetta, veist, við gerum mistök, það er allt í lagi og þarna er, þú veist, þetta á sér skýringar í einhverju, í mínum reynsluheimi. Þannig að það er svona stór partur og ég sko á eina svona dæmisögu sem var svo mikið opinberum fyrir mig, þá kynnist ég manni sem hafði verið inn á Litlahrauni meira og minna allt sitt öll sín fullorðinsár og alveg frá unga aldri var hann í bara afbrotum og og í neyslu og alls konar rugli og ég kynnist honum í svona hugleiðsluhóp og þá er hann að segja mér þessa sögu þegar hann er 30 ára þá er hann settur á sjúkrahús og því hann pissar undir og á meðan hann liggur á sjúkrahúsinu þá kveiknar í húsi fjölskyldunar og þau brenna öll inni, foreldrar hans og systkini og hann lendir á svona eins konar vargangi fyrir til afa síns og er alinn upp þar sem sagt í einhverju algjöru rugli og er, þú veist það er engin sjans að hann finni öryggi og kærleika í þeim aðstæðum sem hann er stuð. Þannig að hann finnur sína leið sem til að halda lífi, að finna einhverja sem eru til í að bjarga sér með afbrotum og náttúrulega forðast sig með neyslu. En svo kemur Tolli Mortens inn á Litlahraun og er að leiða núvitundar hugleiðslur. Og ég sé þetta alltaf fyrir mér svona, ég sé fyrir mér einhverja svona durga sem eru bara reiðir og harðir kannski og hafa verið meir og minna bara með þykkan varnarskjöld í kringum sig til þess að lifa af koma bara og eru að bráðnar utan að þeim
þú veist, klaka brynjan og allt í hennu finna þér bara hlýjar tilfinningar. Já. Og þannig lýsti þessi maður því, allt í hennu fann hann bara hlýju og kærleika. Og það var kannski bara í fyrsta skipti frá því að hann ungabarn. Já. Þetta svo magnað, þetta djúp og góð saga og þetta meina svo þakkláttur fyrir svona manneskjur eins og Tolla sem að mæti bara, hann kemur Bjarga mannslífum, sko. Já, og hann kemur og bara ég sé þig. Bara ég sé þig. Já, hugsaðir, já. Þú ert ekki fangi, ég sé þig. Og þú mátt vera með. Þú mátt vera með. Já. Sem ég held að sé líka svolítið stórt, sko, að vera bara, þú veist, einhver sem að lætur þig varða, eins og í þessu. Já. Þannig að það er von fyrir alla. Það vitum við. Það er von fyrir alla, já. En segðu mér nú, ef að þú ætla nú að kenna mér núna, hvað væri besta spurning sem ég geti komið með sem góður spyrill? Nei, býtu nú við, er ekki núna að fara að kenna hænunni eða? Nei. Var ég ekki að segja þér að ég er alveg í mólum? Nei, tjók. Nei, Þú kannski vilt það ekki. Jú, ég er alveg til. Það var eitthvað smá sprell í mér. Já, en ég er alveg til í nefnilega. Kannski segja hvað dreguru út úr þessu með staðin sem þú ert á í dag. Við erum búin að tala um hvað gerðist, hvar þú ert stattur svona í dag og hvað þið langar að vera. Og eitt sem ég tók eftir, þegar ég spurði hvað viltu vera eftir 1 ár, þá er það ekki í einhverjum kastala á Ítalíu með fullta pening. Heldur bara mér líði vel í eigin skinni. Er það ekki það sem að ég heyrði? Þú verður bara frábær hlustun hér. Og var alveg rétt hér. Sko, einfalt líf fyrir mig er svo dýrmætt að ég er búin að lifa lífi þar sem ég er búin að þurfa að hugsa marga og veist, marga krakka og veist, þetta og svona alls konar, ég bara svona upp í einni Garðabænu núna bara í lítilli þægilegri sko íbúð, 2 herbergja íbúð og ég bara á heiminn sko. Fyrst veistu það, þetta er svo yfirdrifið nóg og bara koma og geta verið einn heima og fundi bara friðinn og bara, þú veist, þetta fyrir mig þetta bara rosalega gott og að vera ekki með óþarfa svona prjál, þú veist, einhverja 2 bíla eða bústað þarna, þú veist, ég er alls ekki mótur, þú veist, ég er bara að segja, fyrir mig Núna, þá þarf ég ekki. Hafa þetta einfalt. Já, alveg rétt. Og Og þú kannt vel við þinn félagskap. Það er nóg að vera bara einn. Já. Og sko líka annað sem að ég, kannski góðu punktur, ég viðbót. Ég heyri að við erum að draga þetta saman, við erum að fara að huga lendi hvað við erum að heyra rétt. Það er að þegar maður gengur ekki svona erfiðleika, að þá eru vinir manns. Þú veist að hafa valið sér vini og ég heyri í einhverjum af vinum mínu bara yfirleitt á hverjum degi sko. Þetta er rosalega gæfa þegar maður þarf kannski líka aðeins space jafnvel frá þeim sem maður elskar mest börnunum sínum og stundum bara kjarnan fjölskyldunni þú veist að maður þarf bara að ná að anda sig gegnum þú veist þessar vinnustundum að þá er svo gott að hafa annars konar sambönd eins og vinasambönd. Já, það er öðruvísi einhvern veginn staða sem maður tekur sig gagnvart vini sínum heldur en börnunum. Já. Það er einhvern veginn bara ætli það sé ekki bara meira jafningi hlutverk. Það er svo gott að vera jafningi bara. Já. Að hlusta á mann. Og það er ekki þannig að ekki eins og gagnvart krökkunum mínum og svona að það sé eitthvað þetta er miklu meira ég sem fer í að þú veist eitthvað skona hlutar sem að þau er ekki dáska eftir. Já, ég skilji, já. Við viljum tryggja og helst að komum veg fyrir að þau upplifu alla þjáningu. En segðu mér frá því þegar þú gefst upp, getur aðeins lýst þeim aðstæðum sem verða til þess að þú gefst upp og hvað er fyrsta símtali sem þú tekur þegar þú tekur það ákvörðun eða fyrsta sem þú gerir? Vá, þið gefst alveg upp. Þetta er eiginlega bara svona, þetta er tvíþætt, en ég ætla
mér finnst bara svona erfitt að tala þetta sko. En í janúar sko, byrjum á byrjunni. Ég gafst upp í fyrra sumar og var farin að drekka bara óbærilega mikið og deyfa mig þannig ég símtalið upp á Vog, dvölin þar og Vík var ómetaleg. Ég kem út og meðfara fyrir félagskapinn sem að margir fara í og fer í gegnum 12 reynsluspor og gerir þetta allt saman að krafti. Fórstu strax að fyrstu sponsor og vannst þetta allt? Fór að vinna og bara í lok nóvember þá var 9. sporið, þá var ég klárað svona síðasta alveg 9. sporið fór norður til Akureyrar, ferð til þess að gera það og þetta var svona 9. sporið segðu það já, fyrirgefið það er ekki allir sem vita nei, auðvitað ekki, hvernig lætur maður þegar reynsluspori byggja á því að maður fer í innri vinnu, byrjar á því að maður gefst upp og segir hjálp og þá leita maður til æðri máttar, hann getur byrst í sem sjúkrahúsi Vogur eða eitthvað 12 samtök síðan fer maður í þessa uppgjöf eins og þú ert að spyrja mig út í að bara ekki bara segja ég trúi því það hægt að fá hjálp svo læra maður að sleppa og það þýðir að bara ég ætla ekki að stjórna þessu partíi sko það er bara ég ætla bara að sjá bara taka þetta í einu og leyfa þessu að gerast og vera umvefjandi svo er uppgjörið innri vinnan allt sem það er ekki nóg hægt að drekka eða hægt í neyslu það verður að vinna taka til innan í sér og 9. sporið þá ertu búin að gera það og ferð og í rauninni bætir fyrir misgjörðinnar að þú mögulega geta það og 9. sporið að fara og biðja fólk afsökunar já og bæta ef þú getur bara þetta er ekki bara að segja fyrirgefðu afsakið þetta er bara meira að setjast niður og þetta er alveg rosa stórt og fallegt skref að gera og þarna ertu að reyna að bæta sambönd eins og hægt er málið með mig að því þú spyr hvað gerðist skilur síðan ger ég þetta og það er frelsinu fegin og svo rasa ég í byrjun desember og hrundi bara taugakerfið mitt eins og gerist oft það bara hrundi alveg ég bara fór og bara einn dagur upp á geðdeild sko það þolir ekkert við sko þannig að drags fékkstu bara áfengi eða veit ekki eins og nút okkur eftir alla þessa vinnu skilur og það er og þetta er náttúrulega alkoholismi sko þetta er sjúkdómur alveg fáránlegur sko maður bara gerir heimskulegustu hluti ever en þarna sem sagt upp frá þessu að þá brotnaði eitthvað inni mér sko og þá fór ég líka að skoða þetta meikar ekki sens að ég geri allt þetta og það er eitthvað meira þarna og þá fór ég að grafa dýpra og finna litla Arnór og fá aðstoð sálfræðingsins að fara að snerta og ná utan hann betur og í þessa sjálfsvinnu sem ég er í dag Vá, takk fyrir að deila þessu ég vissi ekki að þetta hefði verið svona stór uppgjöf Þetta var algjör uppgjöf Þannig að þegar þú fellur þá ferðu svona djúpt Já, þá bara í rauninni hrynur eitthvað inn í mér bara brestur eitthvað í hjartan mínu Hvernig er það? Ferðu eins og taugaáfall eða eitthvað þannig? Já, eiginlega bara Ég myndi segja það ég vildi bara allt í einu fer þessi lífsglaði allsgáði drengur bara kemur eitthvað að vera bara eitthvað myrkur sem ég bara er ekki búin að ná mér almennilega ég ætla ekki að segja myrkur það var bara eitthvað sásauki þjóning dýpra heldur en alkoholismin getur útskýrt og það er náttúrulega það þróa ég með mér síðustu árin til þess að maður er náttúrulega þetta er fyrst og fremst sjúkdómur en maður líka bara er að reyna að koma sér frá einhverjum sásauka og ég ætla ekki að gera það lengur ég ætla bara allavega í dag ætla ég að læra að leyfa mér að vera þungur ef ég verð þungur leyfa mér að vera illt ef maður verður illt Hætt að sitja bara grímun á þig Hvernig væri það?
En það sem hefur gerst þannig getur að verið svona eins og að varnirna bara bresta og það allt í hennu bara ert að finna sársaukann sem hefur búin að vera að halda niðri. Já, ég held að það sé alveg rétt heyrt hjá þér. Það sé bara það í raun og veru sem að gerðist, sko. Hvernig var þetta svona, hvernig er það? Er það sár, er það svona, veist, hvað, getur þú lýst í? Sko, þetta bara stundum verið svona eins og bara út þaninn allur, sko. Þetta eru missetni dagar og það svona bærilegra, þannig, en stundum bara svona eins og nístandi sársauki bara í sálinni, bara óbúslega djúp sorg. Efi, þú veist. Og alls konar. Gaman að koma í viðtal til því. Besta fresta tímanum hjá sálfræðinum. Þetta bara komið gott. Já. En við erum líka örugglega að einhverju leita að sýna að þetta má tala um þetta og mér finnst það, kannski fyrir mig það alltaf svolítið mikilvægt. Við erum bara að fara að viðurkenna að við erum mennsk og breysk og erum að upplifa alls konar og það í lagi. Já, ég get ekki komið hérna til þín í viðtal og fara bara að tala um og bara blístra hérna og segja bara það allt í lagi hjá mér. Nei. Það var ekki heiðalegt. En heldum við ekki samt að við værum að fara að tala um markþjálfun? Við gætum það, ég ekki á þeim stað að því markþjálfun og þetta er bara partur af mér. Skilur. Þú veist, ég get ekki bara mætt hérna svona ópenbarlega frammi fyrir manni og öðrum, skilur. Og þóst vera með þetta bara. Já, bara hvað segir kærlinn? Þú veist, ég get alveg kannarlega að setja upp þessa grími, ég get ekki gert sjálfum mér að leikur. Nei, þú vilt vera sannur. Ég vil vera sannur, fyrst að ég loksins að læra það. Já. Má ég spyrja þig út af því ég er nú svolítið svona hrifin að tólsporakerfinu og það er nú bjargað mörgum í minni fjölskyldu. Já. Hvernig finnst þér það vera að gagnast þér? Þetta er bara stórkostlegur félagskapur. Þú veist, þetta er bara enn eitt undrið, myndi ég segja, en þess að það er engin forseti, það er engin formaður, framkvæmdastjóri, skilur þannig. Þetta er bara jafningja vinna. Allt saman, jafningja vinna, já. Engin er æðri öðrum. Nei, og bara bræður og systur það sem að, þú veist, og það er skilningur. Það er rosalega náttúrulega bara umlegt að vera einhver fyllimita, skiluru, eða vera alkoholisti. Svo ennþá erfitt að vera útskýrað fyrir fólki sem hefur, þú veist, mjög erfitt að útskýra sig fyrir fólki sem skilur ekki þetta, sem betur fer og það er bara guðs lofi ef einhver bara veit ekki hvað þetta þýðir í raun og veru. En svona félagskapur mæta bara, þetta er bara hellingur af fólki og það er bara kaffi og knús og þjónusta og spjall og endalaust hlustun. Og að bara vera að hjálpa á jafningi hvort þeir, að fólki er í alvörinu að hjálpa hvort þeir. Og það sem maður gefur kannski góða raun, það er að hjálpa. Já. Sem er svo merkilegt líka og við fáum að upplifa þarna, sko. Já. Og þannig maður meiri segja, þú veist, að hjálpa sér sjálfu með því, sko, þú veist, til að byrja með, því að maður festir svo í sjálfu sér og svo mikið sjálfhverfa í raun og veru, og byrtingamind sjálfhverfunar í alkoholismu getur verið svo, hún getur alveg verið svolítið krútileg út af við, sko, hún getur alveg litið alveg, þú veist, vel út alveg, þú veist, bara, þú veist, og sjálfhverfan er þessi innri heimumanns meðal annars að halda því fram að maður geti haft eitthvað þetta líf og þessa tilveru að segja, skilur. Maður sé að stjórna þessu allir sjálfur, sko. Já, bara, nei, þetta er ekki svona og maður er allt vel mynd, sko, en svo bara stoltra maður við og átt að segja, þetta er ekki fallið dörnur, þetta er bara hroki. Já, akkurat. Og skiptir maður honum út bara fyrir auðmýkt og með Guðs hjálp. Finnst þér þetta ekki magnað, sko? Fyrst er það kannski eins og sérstaklega hjá alkoholistum, það er hroki, átt að segja á honum. Já. Og svo óheiðarleikanum sem við erum öll með slatta af óheiðarleika á þess að vita það að vera meðvituð það. Þetta er alltaf bara mega, sko, magna af óheiðarleika. Þú veist, þú getur, sko, plata svo mikið sjálfa þig. Já. Þú getur verið svo óheiðarlega við sjálfa þig að þú fer í afneitun á eitthvað að þú ert að kála þig úr þessu sama. Já. Maður veit þetta en maður bara
bara já. Þetta svo merkilegt. En þetta svolítið, þetta hérna í hug út af því ég átti svona smá piffani momentinn daginn sem svona svolítið basic, sko. En út af ég er svona svolítið næf og ég, þú veist, kann ekki einhvern veginn að vera, kann ekki einhvern veginn að sjá alveg fyrir eða hugsa eitthvað leiki fyrir mig tíman og eitthvað svona. En ég bara sagt, ég verð bara að vera, þú veist, alla leið. Þú veist, og þá, það kallar á svo mikil heiðarleika út af því að annars myndi ég alltaf vera að reka mig á ef að, þú veist, út af því að það bladrast allt út úr mér og ef ég væri með fullt af einhverju sem að, þú veist, stangast á, þá væri það svo fljótt að komast upp um mig. Þannig að, ég var að velta því fyrir mér. Og það er það sem prógrammi gerir eiginlega fyrir mann að það þarf bara að segja satt og gera rétt. Og þá er allt í lagi, þá hefur maður ekki neitt að skamma sín fyrir. Og ég ofta hugsa mér út þegar allir einhvern veginn að hafa ágjörð að einhver kæmist í tölvurnar eða símanum hans og ég hef aldrei almennilega skilið að hverju, sko. En það er bara þú veist. Þannig að þetta tekur burtu svo mikið af svona einhverjum ótta að hafa bara hreint borð. Akkurat. Óttin er nefnilega líka svo stór þáttur þess. Já. Og birtingarmynd óttas er ekki alltaf hérna, þú veist, þessi, sko. Ótti getur bara verið bara hnútur inn í fólki sem að bara sem er óbærilegur, sko. Já. Hann er nú bak við allt þetta meir og minna rugl sem að verður til í líf okkar. Já, allan daginn, sko. Skítrættur að höfnunaróttin, eins og þú komst hérna inn á í byrjun, sko. Já, algjörlega, sko. Að hérna verður hrættur við höfnun og út af því að verður einhvers konar tengsla rugl hérna í byrjun. Já, einmitt. Sem að er engum að kenna, sem að bara verður. Já, allir að gera sitt besta. Allir að gera sitt besta. Oh my god, þetta er bara eitt enn viðtali hérna sem ég bara, þú veist, held að akkurat úti við fórum nú hérna með eina hugleyslu áður en við byrjuðum. Já. Og við sögum bara, bara leiðbindi okkur með hvert þetta viðtali á að fara. Já. Og það fór þessa leið. Já, og þú glemdir skriflega handritinu heima. Já. Þú er búin að vera einhverjum vandræðum með síma, sko. Ég var eitthvað svona, ég var búin að punta fullt hjá mér. Já. Og það er ekkert búið að koma við sögu í þessu viðtali. Þetta er örugglega samtalið geggja handrit. Ég gef það út tíma. Ég hef sögunni. En við erum kannski að fá að upplifa hvernig við erum leita áfram og ég vona að þú hafir, þetta hafi haft gagn fyrir þig og þá sem hlustuðu að fá að þú skilti deila með mjög mikil áskorun, sko, og berskjöldun en mikið ofsalega hefur gott að þessu og hjartast þakkir bara fyrir þig að hafa eitthvað svona engil svífandum í sinni einlægni og blessa fólk, mann og annan. Takk fyrir það. Ekki rosalega væntum að sem átt að gera og þetta er samtal okkar. Sömuleiðis, takk fyrir það. Já. Og góður hlustundur, við erum þakklátt fyrir ykkur líka. Já, takk fyrir núna. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Við vorum hér við rauðaborðið síðast í gær að ræða að heilinn væri vöðvi sem þyrfti að þjálfa og upp úr því spannst umræðum það hvort gervigreindin myndi gera okkur heimskari. Nú, ég veit ekki að hvað miklu leyti þessi umræða tengist næsta viðmælanda okkar en hún er komin hingað, hún Valgerður Árnadóttir, formaður Hvalavinna og nemi
umhverfis- og auðlindafræði við Háskóla Íslands og ég ætla að biðja hana að segja mér sögu. Vertu velkomin, Valgerður. Takk fyrir. Sko, þannig mál með vexti að ég rak augun í svona hreinskilnislega yfirlýsingu þína á félagsmiðlum og mig langar að biðja þig að fara með mér aftur í tíman og segja okkur hvað kom fyrir þig. Að byrja þar. Já, ég lendi í því sumarið 2021 að vera á ferðalagi og ég var nú bara stödd hérna í lok hringferðar Ísland í Kirkjubæjarklaustri og við ætlum að gista þarna síðustu nóttina áður við færum í bæinn áður en að vinna myndi hefjast á mánudegi. Ég stend þarna og að leita tjaldsvæði og ég á hund sem border collie og þeir eru þekktir fyrir að vera mjög orkumiklir. Og ég held svona í hana og hún sér fyrir aftan með einhvern henda frisbídisk og hún stekkur af stað, kippir mér aftur fyrir mig og ég lendi svona illa á höfðinu og fæ þarna á hnakkanum, já, fæ svona það sem kallað whiplash, svona sveiflu á hnakkan og líka heilarhristing. Þannig að það sem átti að vera ánægileg svona á ringferðum landið endar bara heima. Ég ringi á bráðavaktina og ákveða að fara heim en má ekki mæta á bráðavaktina út í að þetta í COVID og það bara verið að reyna að halda fólki frá þannig að þetta ég á bara þarna einhver símtöl við lækna og hjúkrunarfræðinga næstu daga en sef svo bara í 2 sólarhringa. Í dag má sem sagt sofa eftir heilarhristing. Okkur að kennt það sem börnum að við mættum ekki fara að sofa eitt að halda fólki vakandi. En þarna ljóst að það eitthvað mikið að. Ég sef bara alveg í 2 sólarhringa og get ekki mætt hann í vinnu á mánudegi, heldur fresta því fram á þriðjudag. Og svo held ég nú á þriðjudeginum að ég sé nú búin að ná mér. Mæti bara í vinnu eins og annað fólk og eins og við gerum og eins og oft þegar maður mætir í vinnu eftir frí þá maður bara voða mikið að spjalla við sína samstarfsfélaga og svona þau að segja manni hvað hefur gerst og svona áður maður sest við tölvuna og fer að svara tölvupóstum. En ég sest að eftir kannski klukkutíma af kaffi í spjalli og svona þá sest ég við tölvuna og reyna að lesa tölvupóstana og ég bara skil það ekki. Ég bara, það ekki samhengi, ég næ ekki samhengi tölvupóstana, ég næ ekki að einbeita mér að þeim, stafirni bara einhvern veginn hoppa út allt á skjánum og ég fæ alveg gríðalan höfuðverk. Má ég spyrja, veltur því fyrir þér að þú værir að missa vitið? Sko ekki akkurat þarna, út í að þarna var svo stutt síðan að ég hefði fengið þetta höfuðhögg. Þannig að ég hugsa bara, já, ok, þú veist, ég greinilega ekki búin að jafna mig. Ég bara skil ekki það sem ég að horfa á, ég get ekki lesið þetta og ég svona reyni eitthvað að klóra mig fram úr einhverju verkefnum en tekst ekki að klára þau, þannig að ég bara segi mínum samstagskonum bara ég held ég verði bara að fara heim. Þú veist, var líka með alveg gríðarlegan höfuverk, sko. Já, og ertu að prófa að taka verkjalyf og já, en bara venjuleg verkjalyf, sko. Ég átti bara Panodil, þú veist, eins og maður á heima hjá sér og það virkaði náttúrulega ekki neitt. Þannig að ég ringi lækni og það nú erfitt, þú veist, það bæði sumar og erfitt að hitta á einhvern og það enda með því að ég hitta á einhvern í símatíma sem að vil senda mig í sem sagt MRI skanna, svona heilaskanna og ég fæ það þarna 5 dögum eftir falli þá ég sendið þennan heilaskanna og það ljóst að ég sé með mikið mar á heila að ég sé mjög bólgin og hann skrifar upp á fyrir mig hvíld í viku og við tekur þessi hvíld í viku og mér bara sagt að vera upp í rúmi sem mest og vera ekki að horfa á tölvuskjái og enda ég mjög byrtu fælin þarna. Var það aldrei óglatt á þessum tíma? Jú. Aðalega í fyrstu 2 dagana en ég einhvern veginn svaf það mest frá mér, sko. En jú, ég var óglatt og það var einmitt eitt af því sem að mér var sagt að ég ringdi upp á bráðamóttöku
þá var ég spurð hvort ég hefði gubbað og ég sagði nei og þá svona, já, þá er þetta ekkert svo alvarlegt, svona eins og það væri aðal viðmiðið á heilarhristing, hvort þú gubbir eða ekki. Þannig að, já, til að gera langa sögu stutta þá var alltaf bara verið að framlengja hvíldina mína viku í senn, þangað til að sú hvíld var komin upp í 2 mánuði. Og það var bara mjög erfitt tímabil og ég upplifði einhvern veginn engan bata heldur að ég fór bara versnandi. Hvar varstu að vinna? Ég var að vinna í Eflingu. Varstu mættur skilningi á vinnuveitendum? Já, svona akkurát á þeim tíma sko, svona til að byrja með. En ég sem sagt misti líka föður minn, hann var bráðkvæddur mánuð eftir að þetta gerðist. Þannig að fyrir utan að vera að díla við afleiðingar þessa slyss þá þurfti ég líka að jarða, ég einkabarn og ég þurfti að jarða föður minn og ganga frá því öllu. Hann var bráðkvæddur, já. Fyrir aldur fram? Nei, reyndar, hann var, eða þú veist, hann var 79 ára og hann var veikur fyrir hjarta. En hann var bara nýfluttur inn á Grund, hafði búið þar í 5 daga þegar hann deyr úr hjartaáfalli. Þannig að 2 rosa áföll þarna. Já, bara sömu mánuðunum. Og eftir það þá hefði ég kannski mátt þola meiri skilning en þetta var akkurat þegar að allt hafaríð var í Eflingu. Þegar að 8 konur höfðu sakað framkvæmdastjóran að beita sig kynbundnu ofbeldi og einelti. Það er eiginlega 3. áfallið. Já, eiginlega og ég þekkti náttúrulega allar þær konur vel. Við höfum verið þarna saman í verkalýðsbaráttunni og staðið við baki á Sólveigu Önnu sem að ákvað að trúa ekki þessum konum. Sem að ég auðvitað trúði vegna þess að ég hefði unnið hann og vissi hvernig þessi maður var og sem að var framkvæmdastjóri. Þannig að einmitt stutt eftir að faðir minn deyr, þá er ég kölluð á fund þó ég sé nú í veikindaleyfi og mér sagt að deildin mín sem að var sérstætt félagsmála deild, við sáum sérstætt all samskipti við félagsmenn, við sáum trúnaðamanna námskeiðin og fræðsluna og að fara inn á vinnustæði til þess að upplýsa fólk réttindi sín, halda trúnaðamanna kosningar og annað. Og mér var tilkynnt að hún yrði lögð niður. Já. Og mér boðið að vera kjaramálafulltrúi í staðinn. Og ég sagði bara að mér þætti þetta mjög leiðilegar fréttir og þetta væri nú mikilvæg deild og hún hefði nú verið stofnuð af þessu fólki vegna þess að við þurftum að vera í betri samskiptum við félagsmenn og að ég væri veikindaleyfi og ekki í neinni aðstöðu til þess að ákveða það hvort að ég ætla að vera kjaramálafulltrúi. Nei, og það ætti náttúrulega ekki að koma svo staða að þetta sé lagt fyrir þig. Nei, ekki í veikindaleyfi, sko. Þannig að, já, þetta kemur allt þarna á sama tíma og er auðvitað erfitt vegna þess að ég var í starfi sem að ég bara hafði mikinn metnað fyrir og leið vel í starfi og fannst við hafa náð góðum árangri einmitt í að efla okkar félagsmenn og verkafólk og ég er nú sjálfa verkafólki komin og þetta er mér hjartans mál. En já, öll þessi sorg kemur inn í þetta. Sorg þess að missa föður minn og sorgin yfir því hvernig ástatt er á mínum vinnustað. Og heilsufarið. En ég kenni því svo sem ekki sko að heilsufarinu mínu hrakaði. Það er líka vegna þess að taka 2 mánaða hvíld á þess að fara til sjúkraþjálfara og svona eftir að maður fær whiplash á hnakkan og er með heilarhristing. Það er bara ekki góð hugmynd. Þannig ég fekk líka bara rangar, hvað heitir það? Leiðbenningar. Hvernig hefur best varið tímanum? Sko þegar ég loksins kom til sjúkraþjálfara þá sagði hún mér, þú hefur þetta að koma strax. Þú veist vegna þess að þegar að maður fær svona högg á hnakkan út þegar ég var alltaf með svo mikla verki sko aftan á hnakka og upp í höfuð að það eru svona djúpvöðvar sem að verða óvirkir ef maður er mikil hvíld og stóru vöðvarnir taka við og það hefði gerst hjá mér þannig að ég átti bara erfitt með að halda höfði vegna þess að ég hefði verið í svo mikil hvíld og einmitt þegar ég kom til hennar
þá sagði ég bara ég svo þreytt og ég svo böguð, get ég ekki bara fengið svona kraga til að halda höfðin á mér uppi og hún sagði nei, það náttúrulega versta sem ég geti gert. Það sem þú þarft að gera er að æfa þessa vöðvi upp aftur og ná bata. Þannig að það ferli byrjaði ekki fyrir 2 mánuðum seinna og það varði, og ég enn hjá sjúkraþjálfara í dag. Þannig að það varði bara næstu 2 árin, þá var ég vikulega, fyrst 2 í viku og svo vikulega hjá sjúkraþjálfara og ég var í endurhæfingaferli þarna í 18 mánuði eftir slysið og þá ekki síst vegna heila skaða að það tók mér langa tíma að ná að einbeita mér aftur, að ná að lesa, að ná skilning þess sem að ég var að lesa. Hvað leið langur tími þangað til þú skildir tölvupóstinn sem þú last? Sko, það voru margir mánuður. Ég náttúrulega var í veikindaleyfi þannig ég var ekki að lesa tölvupóst úr vinnunni, en auðvitað aðra og ég náttúrulega móðir og fæ aðskóla pósta úr skólanum og svona, þannig að þú veist, ég náði svona samhengi þeirra og en kannski að skrifa og svona var ekki. Varstu ekki skelfingu lostin?Jú, ég var það. Það hlýtur að gerast hjá manni. Já. Af því þú veist ekkert hvort þér mun batna aftur. Nei, það er rétt. Ég, sko, þegar að hálft ár var liðið frá þessu, þá var ég hrædd. Þá hugsa ég, verður þetta bara líf mitt? Verð ég alltaf með þessa verki? Þetta voru líka svo miklu verkir. Mun ég aldrei ná að einbeita mér almennilega, mun ég aldrei fá orkuna og það var líka það, ég var svo þreytt, ég hafði enga orku, þú veist, svona lítil heimilisverkefni, bara eins og að setja í uppþvottavél og þurrka borðum, það var erfitt og sem betur fer fór ég út á hverjum degi að því ég á ennþá hennan hund sem olli þessu slysi og ég þurfti að fara út með hann á hverjum einsta degi og 2 á dag, þannig ég fór alltaf út að labba og þannig ég var ekki bara heima alla daga sko. En eftir hálft ár það var erfiðu tími vegna þess að ég sá að mér var ekki batnað og mér fannst batinn koma mjög hægt og jafnvel staðna. Og ég var mjög verkuð og mér fannst líka bara mjög fá úrræði á Íslandi. Það var, ég fór á biðlista þannig á bak- og hálsdeild á Stykkishólmi og var sagt að biðlistin væri 1,5 til 2 ár. Það var ekkert annað sem ég gat farið, þannig að ég til dæmis og notaði bara mína eigin peninga, ég fekk eitthvað á tryggingum og eitthvað til þess að fara til Tenerife og endurhæfingarstöð. Og það gerði mig gott. Þar var ég á hverjum degi í 3 vikur í sjúkraþjálfun og í vatnsleikfimi og þar voru notu, þú veist, alls konar önnur úrræði sem ég hef kynst hér eins og til dæmis infrarauður hiti og laser og annað. Og leiðir kannski betur í hita en kulda? Mér leið miklu betur í hitanum, já. Eins og, þú veist, út af því að þú veist, þegar maður er líka með svona meðsli í baki og hálsi þá bara stífnar allt upp og það liðkast það í hita. Þannig ég skil vel fólk sem það er náttúrulega bara mjög algengt að Íslendingar sem eiga við gikt vandamál og önnu vandamál stríða flytji bara til Spánar sko. Og ég var þarna í rúman mánuð á Tenerife og fann alveg hvað það gerði mig gott sko. Og já, en svo eftir einhverja mánuð þá var mér sagt frá úrræði sem heitir heilaheilsa. Heilaheilsa? Já, og það er stofnað af sjúkraþjálfurum og taugasálfræðingi sem heitir Ólafía sem hafa reynslu af heilarhristing og mörg þeirra höfðu einmitt verið að stúdera sérstaklega heilarhristing kvenna vegna þess að íþróttakonur sérstaklega sem að verða fyrir heilarhristing í íþróttum þær eru með allt öðruvísi einkenni heldur en karlarnir eins og með svo margt annað. Já. Að það var mér til haps að heyra loksis að þeim og komast til þeirra og líka bara, þú veist, ekki bara það að vera komin þarna undir hendur fólks sem var með hæfni í þessu sérstaklega eins og sjúkraþjálfararnir þar. Það er alls konar æfingar sem maður settur í sem mjög fyndna, maður fær svona eins og kórunu og höfuðið með alls konar nemum
og svo maður að horfa svona skjá og það eru svona punktar sem maður á að fylgja og maður skilur ekkert á meðan á því stendur af hverju maður að þessu en þá maður að virkja þessa djúp vöðva í hálsinum og styrkja þá en að sama skapi þá loksins komst ég þarna til sálfræðings, taugasálfræðings sem að gat útskýrt fyrir mér hvað að gerast sko í heilanum á mér, hvernig heilaboðin hafa breyst. Hvað var að gerast í heilanum? Sem sagt, þegar maður fær þennan heilarhristing þá heilin í svo kallu flight and fright mode og hann fastur þar þannig að þessi þreyta á þetta sem maður að upplifa það vegna þess að hérna, allt taugakerfið og heilin heldur að það standi að manni ógn þú veist, og þess vegna verður maður svo ofboðslega þreyttur af litlum hlutum vegna þess að líkamann einhvern veginn fastur í þessu flight and fright mode og sendir út boð að maður sé í hættu þó maður sé það ekki. Já, heilin fær röngskilaboð. Röngskilaboð, já. Hegða sér eins og þessi lífsáski. Já, og þess vegna á maður svona erfitt með að einbeita sér vegna þess að í þessu ástandi þá á maður bara að vera að hugsa það að lifa af en ekki ekki öðrum hugðarefnum sem maður hefur að svara tölvupóstum og lesa bækur. Spara þá pínulitlu orku sem mann gefin. Já, algjörlega. Þetta rosa áhugavert. En getur þú sagt mér, spurðurðu af hverju kynin eru ólík? Spurðurðu sérfræðingarna af hverju kallar, íþróttakonur eða íþróttakallar sem lenda í heilameðslum, af hverju það ekki saman hluturinn? Já, það út af hormónum okkar. Það vegna þess að konur með aðra hormóna og öll heilastarfsemi hefur auðvitað áhrif á hormónuna. Heiladingullinn stýrir hormónum og hormónar náttúrulega gefa frá sér serotonín, gleðiefni og öll þessi hormón sem ég kann ekki að nefna sem að veitur okkur framkvæmda gleði, sem fær okkur til að gera hluti og líka hefur áhrif á líkamann og hvernig hann starfar. Ég lenti einmitt í því á sama tíma að þú veist, brennsla mín að hægðist mjög mikið á henni. Ég fitnaði og það mjög algengt að gera það vegna þess að það líka hluti af þessu flight and fright mode að brenna ekki kaloríum, heldur vill líkaminn halda í þær og því hún heldur bráðum fer þú að svelta. Safna forða sko. Og ég fann ekki fyrir gleði, ég fann ekki fyrir tillökun, allt það sem mér hafði áður fundið skemmtilegt, ég var algjörlega flöt og það sem mér hafði fundið skemmtilegt fannst mér núna erfitt. Ég náttúrulega alltaf verið ofboðslega virk, ég hef alltaf verið í fullu starfi, ég hef verið í félagsstarfi með því, þú veist, alltaf átt mjög mikið af vinum og rækta minn vinskap og verið svona rík í félagslífi og þarna var ekkert. Mér langaði ekki að hitta fólk, mér fannst það kvöð. Hverjum trúður fyrir þessu ástandi? Ég trúði sálfræðingnum mínum fyrst fyrir þessu. Auðvitað manninu mínum, já. Maðurinn minn... Þannig að hann fekk að vita allt. Já, þú veist, ég náttúrulega hlífði honum samt svolítið, eins og maður gerur oft við maka sinn. En auðvitað sá hann hvernig hann þekki mig. Kannski maður ekki bara hræddur að missa. Já. Kannski maður ekki að segja makanu sínum að það sé allt í skrúinu hjá manni. Já. Kannski hugsa maður bara, ég bara var á markaði hérna og ef ég að segja manninu mínum eða koninu minni að ég sé bara það sé bara allt að hrynja hjá mér. Já. Hvað verður þá? Það alveg rétt hjá þér. Þú fyrirgefur. Nei, ég hugsaði þannig, sko. Ég minna, hann kynntist mér, þá var ég rosalega hress og skemmtileg og opinn og þú veist, ég var ekki í þessum veikindum sú kona sem hann hefði kynnst. Nei, það svo mikil skömm og það eru svo mörg leyndarmál í kringum svona veikindi. Já. Það veit ég á mínu eigin skinni. Já. Vinkona þína, sagðirðu þeim þetta? Hvernig er liðið? Já, ég á mjög góða vinkonur og það var sérstaklega 2 vinkonur sem ég sagði frá því hvernig mér liði, sko, vegna þess að þær hafa sjálfar gengið í gegnum erfiðleika og þær skildu mig og ég vissi að þær myndu skilja mig og sem betur fer átti ég þær að og er lánsum fyrir það en svo ég samt, sko, ég held ég hafi alltaf gert minna úr því
við alla, þú veist, vegna þess að ég svona týpa sem að, þú veist, finnst að ég hafa allt á hreinu, sko, og á erfitt, og átti sérstaklega erfitt með að viðurkenna að ég væri ekki með allt á hreinu. En þetta hefur verið alveg skelfilegu tími. Já, þetta ár, við getum sagt að það var mjög erfitt og... Af því að sko bæði líkamlega og andlega heilsa hrunin. Já, hún það. Og svo dauðsfallið pabbiðin farinn og vinnan eins og það Já, og við okkur var sagt upp þarna náttúrulega öllum í Eflingu. Já, svo gerist það. Þegar ég var búin að vera veikindaleyfi í 9 mánuði og fekk bara bréf, bara tölvupóst að mér væri sagt upp og okkur öllum. Og þetta var rosalega erfið tími vegna þess að það var mjög mikið í fjölmiðlum og það var mikið verið að ljúga upp á fólk í fjölmiðlum að þau hefðu verið með eitthvað plott í gangi eða eitthvað sem var alls ekki, heldur var þetta einfallega bara vera kvart undan manni sem hagaði sér illa. Og þetta var ekkert plott að koma neinum frá og sérstaklega ekki gagnvart Sólveigu Önnu sem að ég hefði alltaf stutt í gegnum allt sko og unni fyrir og haft mikla trú á. Það var bara líka mjög persónuleg sorg fyrir mig að hún skulle hafa tekið þátt í þessu og að auki þá erum við frængur. Þannig að þetta hefði líka áhrif á okkar fjölskyldu. Þannig að þetta var ekki skemmtilegu tími og þetta tók allt saman á. Og það upp úr þessari Jóbsbók sem að margir aðrir hefðu bara hugsað með sér, þetta bara búið, ég reynir bara að komast á örorkustyrk og ég hef bara sagt mig við það að ég verði aldrei annað en skugginn að sjálfa mér fram að þessu, eða eftir þetta menn ég. Er það þá sem að þér dettur í huga að fara bara reyna á heilan og fara í nám eða? Já, eiginlega sko. Það var þarna, það var liðið tæplega 1,5 ár frá slysinu og ég sit þarna hjá taugasálfræðingnum mínum og segi henni bara, þú veist, mér langar svo að fara að vinna og mér langar svo að fara að gera eitthvað og ég get ekki hugsað mér að vera lengur bara í einhverju endurhæfingu. Ég er bara inn á einhverjum, bara endalist hjá sjúkraþjálfara í jóga, þú veist, alltaf einhverju jóga nýtra til þess að hugleiða, svaf alltaf bara þar. Varstu hún brjáluð á þessum jóga? Já, ég var hún brjáluð á þessu, þú veist, ég get ekki meira af þessu sjálfsvinnu og mér langar bara að fara að hugsa eitthvað annað. Hvað ég tengi þér saman? Já, og hún sagði mér bara, heiliðin vöðvi og þú þarft að þjálfa hann. Hún sagði það? Já. Að heilin væri vöðvi? Og hún sagði mér að heilin væri vöðvi og ég þurfti að þjálfa hann. Og hún sagði, ég bara ráðleika þér annarkvort bara skráði í nám, bara mér er alveg sama hvað skráði í, fyndi eitthvað sem þú eru áhuga á og skráði í það og farði í það. Eða ef að þú getur hugsað að fara í eitthvað hlutastarf, eitthvað sem að vekur áhuga þinn. Og ég fór náttúrulega að skoða nám, af því að ég hafði alltaf haft þann draum að fara í umhverfis- og auðlindafræði. En það mastersnám, þannig ég var ekki búið með BA-próf. Ég hefði klárað diplóma á sínum tíma en ekki farið BA. Þannig að ég skráði mér í stjórnmálafræði, en þess að ég hef áhuga á því og ég var í stjórnmálum líka og ég var akkurat á þessum tíma Ég var ekki, það ekki? Nei, ég var pírati. Varstu pírati? Og ég var að þingmaður, þannig að ég datt nú inn á þing nokkru sinnum, þarna 21 til 24, þá lendi ég held ég inni 4 sinnum á þingi og bara mikið áhuga á samfélagsmálum yfir höfu og stjórnmálum. Þannig ég fer í stjórnmálafræði og byrja bara, þú veist, hægt, var ekki alveg í fullu námi fyrstu önnina, en þess að þetta var strempið eins og ég kannski lýsti þarna í færslunum minni að ég gat ekki setið mikið við að lesa. En þá setti ég mér það bara að ég mætti í alla tíma. Ég glósaði mjög mikið og út af því að þetta var svo stuttu frá COVID þá var enn verið að taka upp kennsluna og þannig að maður gat nálgast úr flestum tímum upptöku. Þannig að ég hlusta á upptökur alltaf þegar ég fór út með hundinn, þá bara fór ég í síman og kveikt á upptökur tímum til þess að ná betur námsefninu. Það eins og þú sért með þroskaskerðingu, það ekki? Jú, þetta eiginlega bara, eða bara lesblindu. Þú veist, ég get ímynda mér að lesblindu fólki líði svona að það er að finna sér aðra leiðir til að læra vegna þess að ég gat ekki lengur lesið, sko. Já, einmitt, þú ert að þjarka þar alveg rosalega í gegnum bara eitt efnisatriði. Já. Hvað eftir annað? Já, hvað eftir annað, sko. Og tönglast á því sem að nokkrum árum áður hefði bara komið búm. Í algjörlega, sko.
þú veist, ég hef alltaf verið mjög fljót að læra og haft lítið fyrir því og þetta algjörlega breyting á mínu lífi. En sem betur fer, þú veist, líka í háskólanum, ég fekk svona úrræði að ég fekk að vera aðeins lengur í prófum. Já. Ég held ég að fengið 25% lengri tími en aðrir. Já. Af því að ég var líka svo hæg að vinna. Þú veist, ég var svo lengi að skrifa og svara spurningum. Og ég ennþá ekki búin að ná upp þeim hraða sem ég hafði áður. Ég ennþá síðust úr prófum. Ég nota allan próftíma. En ég sem betur fer búin að ná öllu efninu og get svarað öllu. Og svo þetta kannski líka því ég kannski mér sérlega fullkomna áróttu að því að mér finnst ég þurfa að sanna mig og En ég finn ekki fyrir því þessu viðtali að þú sért ekki algjörlega kvikk og spontant í viðbröðum. Nei, það komið sem betur fyrir eftir. Já, ég hefði ekki komið í viðtaltíðin, þú veist, og verið svona fyrir 4 árum. Það sem að gerðist líka, þú veist, að ég gleymdi orðum, ég til dæmis hafði mjög mikið starfað bara á ensku, ég var með í mínu teymi þá voru starfskonur sem töluðu ekki íslensku, við töluðum ensku allan daginn í vinnu, mikið félagsmönnum Eflingar eru ekki íslensku mælandi þannig að við töluðum ensku allstar sem við fórum og bara eftir nokkra mánuði í veikindaleyfi þegar ég hitti fólk sem ég þurfti að tala ensku við þá var ég með algjört málstól, ég hafði gleymt, ég bara gat ekki munað orðin og mér finnst það líka mjög hræðilegt en þess að ég alltaf, mér mjög góð í tungumálum, ég alin upp í Svíþjóð alin upp við að læra 2 tungumál á sama tíma, alltaf bara haft svona vissa, eins og ég segi svæði í heilanum fyrir hvert tungumál og einhvern veginn náði alltaf að tappa inn í það en allt einu var það farið sko, ég þurfti alltaf að vera að hugsa býtu hvað þetta á ensku sem ég að reyna að segja og svona var þetta náttúrulega líka ég var hægari að tala á íslensku og glemdi fullt af orðum þannig að það augljóslega gríðarlega þraut segja í þér það að þú finnur þarna æðruleysi, þolinmæði, styrk og það sem þarf hvaðan kom það, ertu trúuð? Nei, ég ekki trúuð ég á opuslega foreldrar mín rosalega duglegt fólk þau hafa alltaf bara þau eru mjög góða fyrirmyndir að því leiti að þau hafa alltaf bara gert sitt besta í öllu mér kennt að gera mitt besta í öllu því sem ég tek mig fyrir hendur og alltaf þau bæði rosalega hart dugleg og ekkert væl, það svolítið, ég svolítið alveg fyrir það að maður ekkert að væla sko, maður gerir hlutina bara og þannig það bara. Og alls ekki búið að gefast upp? Nei, ekki búið að gefast upp sko, þannig ég held ég hafi bara einhvers konar innri drifkraft, kannski því að það frá þeim, að maður gefst ekki upp sko og ég sá það, ég einhvern tímann eftir á þessu tímabili þá sá ég viðtal við Jane Fonda og ég veit ekki hvort þú þekki mikið til Jane Fonda en hún hún átti mjög erfiða barnæsku foreldrar hennar ég held að móðurinnar hafi átt við geðrannavandastýri og pappinnar var ofbeldismaður og drykkjumaður Henry Fonda, var það ekki pappinar? Jú, það ekki? Jú. Var hann ofbeldismaður og drykkjumaður? Já, og hún varð fyrir misnotkun sem barn og heimilisofbeldi. Þannig ég vissi ekkert að þessu. Nei, og hún að segja frá því í viðtali og bróðir hennar, hann varð mjög veikur alkoholist og fíkill og átti erfitt og það var spyrillin spyr hana hvernig stendur á því að þú blómstraðir svona og þér tókst að komast yfir þessi áföll og verða svo sem þú ert í dag og hún sagði já, ég held að við fæðumst bara með vissan styrk og karaktereinkenni ég fættist bara með þessa þrautsegju og þessa seglu og ég let ekki áföllin mín stöðva mig í því sem ég ætlaði að gera en það eru bara ekkert allir það heppnir og bróður minn var ekki svo heppin og þess vegna hef ég fullan skilning og öllu sem að hann hefur gengið í gegnum og svona þó að ég hafi náð að komast áfram í lífinu og hún einmitt sagði líka það hefur samt ekkert verið auðvelt og þú veist þið sjáu það kannski ekki utan á mér en mér hefur oft liðið illa en ég hef bara falið það þú veist og ég hugsaði bara já þú veist kannski erum við bara út af því að sérstaklega maður sér systkini þau ganga oft í gegnum sömu erfileika en þau taka á því að mismunandi hátt kannski erum við bara fædd með vissa eiginleika
og kannski var ég bara heppin að vera fædd með einhverja seglu sem að fekk mig til þess að Þetta finnst mér rosalega góði punktar hjá þér og sko það er svo gott ef við reynum að hafa til hliðsjónar því að það kemur þá svo oft í veg fyrir dómhörku og fordóma. Ég mikið velt fyrir mér fíkn sjúkdómum. Ég fylgst með alls konar fólki reyna að hætta að drekka. Sumir geta það, aðrir geta það ekki. Nei. Hver eru við að dæma þá sem ekki geta það? Eru þeir bara einhverju aumingjar, fíbl, astnar, óæðra fólk, eða kann að vera að þeirra efnabúskapur, innviðir, áfallasagan eða hvað það er sem að gerir okkur því sem við erum, sé bara reynilega þannig að við getum ekki sko notað okkar yfirfært okkur sjálf til samanburðar og þannig að mér finnst þetta gott viðhorf hjá þér að bara svara spurningunni þannig að mögulega ertu bara nánast fædd með þennan styrk sem reyndi á þarna sko. Já, ég trúi því að einmitt þetta, við erum bara með viss gen og persónueinkunni þegar við fæðumst og ég einmitt á marga bæði í fjölskyldunni og vini sem að hafa verið að díla bæði við andleg veikindi og við fíkn og þú veist, já, þetta finnst fyrir mér mikil ráðgáta að sumt fólk það bara næri ekki að koma sér út úr því sko og ég hef vonandi alltaf verið fordómalaus gagnvart því og reyndi bara að styðja þau sem að gangi í gegnum það sko. Þú sagðir sko ég komst í gegnum fyrstu önnina með því að mæta í alla tíma og glósa allt sem fram fór og hlusta endur tekið á upptökur úr tímunum eins og varst að nefna á hann en samt þegar kom að vorprófum og ég fór yfir glósur þá leið mér eins og ég hefði aldrei heyrt neitt af efninu áður. Þetta er líka áhugavert. Já, þetta var algjörlega, það var áfall. Þannig að fyrir vorprófin fyrstu, ég byrjaði í náminu bara í janúar sko, þú veist, ég myndi ekkert. Ég horfði bara á þetta eins og þetta væri mér algjörlega framandi sko. Öllu vinna fyrir gík hefur hugsað já, ég hugsaði það ég mun ekki ná þessu og bara það ná prófunum sko. Mér fannst þetta bara eins og ég hefði klifið Mount Everest eftir þetta, mér leið svo vel með sjálfa mig að hafa komist í gegnum þetta en ég fann mér ýmis bjargráð, ég til dæmis las bara að ég átti erfitt með að lesa og gæti tekið svona lotur þar sem ég las bara hljóðskilaboð með glósunum og þá hlustaði ég á það, ég laðist kannski bara upp í rúm af því að ég var ennþá mjög verkjuð og svona og hef aldrei verið hrifin af því að taka verkjalyf. Ég var að taka verkjalyf sem er ekki ávanabindandi og það er ekki rosalega sterkt út af því að fyrst fékk ég verkjalyf sem að einmitt gerði sko þessa heilaþóku verri og ég hugsa að ég get þetta ekki, ég á nógu erfitt með að einbytta mér, ég get ekki tekið verkjalyf sem að gerir það verkum að ég á ennþá erfiðara með það. Þannig að ég lifði svolítið bara með sársaukanum og þurfti oft bara að hvíla mig og þá var fínt að ég var búin að gera upptökur þar sem ég var búin að lesa upp glósur og ég var bara strókaður út núna og því ég var að klára hana stjórnmálafræðina áramótin og síminn minn var fullur, allt í einu var bara no more storage og þá var ég bara, guð, ég er hérna með marga klukkutíma af hljóðupptökum að mér að lesa upp glósur, ég get hendi út núna þannig að Þetta er rosalega áhugavert en sko þér fer hægt og rólega fram og þú þakkar það svona þjálfun heila vöðvans algjörlega, er ekki að skilja þér rétt? Jú, sko það eru aðstæðurnar, það er það sem þú ert að gera sem að á mestan þátt í framförunum heldur betur kannski tímina einhverju leyti en ekki síður hvernig þú ert að verja tímana já, ég bara tók þetta mjög alvarlega að heilin væri vöðvi og ég hélt bara áfram í náminu og það voru fyrstu 3 annirnar sem voru svona strembnar og meðan ég var bæði að koma mér inn í þetta akademíska umhverfi og hvernig maður þú veist, skrifar fræðilegan texta og allt það og bara að reyna að ná sem mestu af efninu þrátt fyrir þessa erfileika og ég var þessa 3 fyrstu annir af 6 með þennan lengri tíma á prófum og svona
svo ákvað ég bara á 4. önninni að sækja ekki það að því að mér fannst ég bara komin á þann stað ég þyrfti það ekki að ég þyrfti núna bara að þú veist, taka á hann stóra mínum og bara gera þetta án neinna undantekninga sko. Og Burt með beltið og afslapandi. Já, algjörlega. Og ég náttúrulega alltaf í þessari baráttu fyrir umhverfinu og kvölunum. Ég formaður hvalavinna og var alltaf í því svona til hliðar þó að þannig að fyrstu 2 árin hafi það ekki verið jafn mikið og áður þá kom það líka inn með krafti þú veist og líka það að geta umgengist fólk sko. En ég til dæmis fór ekki, ég mikið fyrir tónlist ég var plötusnúður áður en þetta gerðist var ofta að spila á hérna skemmtistöðum og beðnum að spila í veislum og svona en ég gat ekki farið á tónleika eða tónlistaviðburði af því ég fekk svo mikinn höfuðverk ég var svo ofbúslega kvalinn eftir það og fekk suð fyrir eyrun og svona. Finnur enn merki þessa? Ég finn enn merki en ég þolið það betur. Ég fór til dæmis á Guskus síðan daginn og það var rosa gaman og ég var ekkert svona algjörlega buguð á því eftir það og því að mér er mjög gaman að dansa líka og það líka þegar það er eitthvað svoleiðis svona áhugamál sem maður hafði svo mikla ánægju af þú veist, ég alveg viss það að hlusta á tónlist og að dansa bara veitir manni gleði og serotonín að þegar það tekið af manni þá, þú veist, það mikið sem vantar í lífmanns, en núna þá þetta að koma aftur þó að ég sé ekki aftur byrjuð og ég veit ekki hvort ég gera það að spila sem plötusnúður að hérna, þá allavegna ég fann að sækja tónlistaviðburði aftur. Og svona til að hérna, setja kirsuberið ofan á rjóman á þessari köku þá ertu sem sagt þessi seinfæri nemandi það ekki margir sem að þurfa að hafa eins mikið fyrir því að komast í gegnum þessa kursa eins og þú þegar þú leggur upp í þetta ferðalag en þér fer svo mikið fram að þegar þú nærð að hérna, skila loka ritgerðinni þinni þá hún besta ritgerðin sem var skrifuð 2025 var Já, ég allavega fekk velun fyrir það. Velun fyrir það? Já, það rosa, hérna, frá félagi stjórnmálafræðinga. Þetta svaka ferðalag alveg bara frá lággróðrunum og upp á Everest. Já, ég ákvað bara að vera ánægð og stolt af því. Ég fyrst þegar það var hringt í mig þá hugsaði ég, býtu, það þarna miklu yngri krakkar sem hefðu kannski gott á smá peppi og þú veist, ekki betra að gefa þeim þessi velun heldur mér hérna miðaldra konunni sem þú veist, mér fannst ég hafa forgjöf vegna þess að ég bara lifa lengur og þekki stjórnmálum betur. Ekki bara forgjöf, þú varst líka með fötlun. Já, en maður mjög fljótur að gleyma því, sko. Þegar maður svona... byrjaði að ganga vel. Já, en það kannski einmitt líka út af því hvað ég þurfti að hafa fyrir þessi byrjun að ég lagði mikið á mig svo eftir það. Þú veist, hefði ég farið aftur í nám algjörlega heilbrigð og ekki þurfti að hafa svona mikið fyrir þessu þá hefði ég örugglega ekki haft jafn mikið metnað en af því að ég þurfti að hafa svo mikið fyrir þessu þá jókst metnaðurinn minn og ég ætlaði sko að sýna sjálfri mér að ég gæti þetta og ég ætlaði að gera það með trompi en svo hef ég líka bara mjög mikið áhuga á því og ég held að maður gera allt vel sem maður hefur áhuga á og þú veist, ég skrifaði þarna lokaritgerðina mína loftslagsaðgerða áætlun Íslands og hvernig hún var innleidd í ráðuneytunum og tók viðtöl við þá aðila sem voru að starfa að því að innleiða þetta í ráðuneytunum og svoleiðis og gerði greining á því, það mín lokaritgerð og ég hafði bara mjög mikið áhuga á því og mér mjög annt að við förum eftir þeim stefnum sem við höfum tekið okkur í umhverfis- og loftslagsmálum. Þannig að ég var bara mjög glöð að heyra að þú veist, bæði var ritgerðin mín tekin fyrir og fundi innan umhverfis, loftslags- og orkumálaráðuneytisins og að ég svo fæ þessa viðurkenningu fyrir hana. Þú komið fullan styrk á til að rífa kjaft. Já, algjörlega. Nú ég sérfræðingur í þessu. Þannig að... Það mjög gott. Já. En ég held líka, þú veist, út af því ég lenti í þessu og ég upplifiði að ég væri með fötlun í fyrsta sinn á ævinni að
skilningu minn fyrir fólki með fötlun jógst og það sannarlega mikið fólki í Háskóla Íslands með fatlanir, bæði líkamlegar og andlega fatlanir. Og það eru ekki tímabundnar. Nei. Og þess vegna verð ég glöð bæði að sjá að þarna eru úrræði og þarna eru fólk með skilning fyrir því að mann hafi fatlanir. En mér fannst líka erfitt til dæmis þegar ákveðið var út af persónuverndarsjónarmiðum að hætta að taka upp tímana. En þess að ég veit að það mikið af fólki sem bæði lesblind eða með fötlun eins og ég að hafa lendi í þessu með heilarhristingin og eitthvað sambærilegt sem að eiga erfiðara með að lesa efni og horfa á tölvuskjái sem að núna geta ekki þá fengið tímana á upptöku. Þannig að þú veist, það líka eitthvað sem að ef einhver úr háskólanum að horfa og ég get kannski líka komið á framfæri að þú veist, að það vist aðgengi sem felst í því að taka upp tímana og ef að þau sem að eru í tímum kannski bara skrifa þá undir þessa persónuverndar yfirlýsingu að þeim leyfi það að tíminn sé tekin upp. Þetta eitthvað, þetta var tekið af út af persónuverndarsjónarmiðum að taka upp tímana. En alla tölvur háskólans eru með þennan búnað að geta tekið upp tímana. Og fyrir mér þá bara, ég hefði ekki komist í gegnum þessar fyrstu 3 rannir, hefði ekki haft þessar upptökur. Einmitt. Stórmerkileg saga, Valgerður, ég vissum að hún hefur gert þig að betri konu. Það þannig með allar svona lífsreynslur, ef við komumst frá þeim, þá þær tækifæri fyrir þroska og styrk og einmitt að leggja niður fordómana. Maður verður síður dómharður og það mjög mikilvægt held ég að heyra þessar sögur. Og það líka bara þetta með heppnina. Að sko sum okkar eru heppin, við erum heppin sko. Stundum þetta bara spurning um heppni eða óheppni. Maður þarf kannski að leggja mjög mikið á sig til þess að maður sé svo heppin að geta náð í skottið á heppninni. Þannig að þetta vinnur náttúrulega einhver leiti saman. En þú hefur oft hugsað að vá hvað ég var heppin. Algjörlega sko, og ég mjög heppin, þú veist, ég líka heppin að því leita eiga gott fólk að. Þú veist, já, mann sem stutti mig í gegnum þetta allt saman og hefur verið minn klettur. Hann heitir Karl Fannar Sævarsson. Hvað gerir hann? Hann að vinna í utanríkisráðuneytinu og við erum mitt að fara að flytja til Sierra Leone í Vestur-Afríku, þar sem hann mun starfa fyrir Íslenska sendiráði að þróunarsamvinnuverkefnum. Til margra ára? 2, 3, 4 ár, við sjáum það. Spennandi. Það kemur í ljós, en hann mannfræðingur og hefur alltaf haft mikinn áhuga á svona mannlega þættinum í samfélagi okkar og sérstaklega í Afríku, þar sem hann hefur reynslu á að starfa. Þetta verður enn eitt tækifæri fyrir ykkur bæði til aukins þroska. Heldur betur. Ég held nú að heilin muni þjálfast vel þar, bara í algjörlega nýjum aðstæðum. Ég held að sé mjög lærdómsríkt að læra að þekkja aðra menningu og líka, þú veist, maður verður auðmjúkur á því og þakkar fyrir hvað maður lánsamur í lífinu að vera fæddur hér á Íslandi og með öll þau tækifæri sem við höfum þegar maður sér fólk sem býr við þá sára fátækt og erfileika sem eru í Sierra Leone. Það satt, en við hegðum okkur samt eins og astnar Íslendingar í svo mörgum málum. Og við erum ekki góð við gamalt fólk og við einangrum það og þú veist, það alls konar syndir sem við berum á herðunum. Og ég ætla svona í lokin að segja að einu sinni tók ég viðtal við mannfræðing sem hafði alið allan sinn starfsferil í Afríku einmitt. Og hún var eiginlega nýkomin aftur til Íslands og ég bað hana að því þá var ég sjálfur að stúdera mannfræði og ég var að stúdera öll þessi hugtök og ég bað hana að lýsa fyrir okkur. Ég var að vinna fyrir sjónvarpsstöðina Hringbraut minni mig á þessum tíma og ég bað hana að lýsa fyrir sjónvarpsáhorfendum mesta menningarsjokkinu í Afríku. Og hún svaraði að bragði, sko, mitt langmesta menningarsjokk í lífinu þegar ég kom aftur til Íslands frá Afríku. Og þá var hún að tala sko, hvernig menning okkar, hvað við værum orðin
fjarlæga hvert öðru sko. Já. Og það Afríka náttúrulega með annan kúltúr, það sem fjölskyldunar halda svona mikið saman og allt það. Þannig að þú fyrirgefur, þetta kemur náttúrulega því ekkert við sem að við höfum verið að ræða. Nei, en ég held að margir séu sama sinnis. Ég hef hitt, þú veist, og núna kannski sérstaklega hef ég verið að sækjast eftir að tala við fólk sem hefur reynslu frá því að búa í öðru menningarheimi og þau segja svipaða sögu, sko. Það svo erfitt að koma heim og sjá hvað við skeytum lítið náunga okkar. Við þekkjum ekki nágrann okkar. Þú veist, að það gamalt fólk sem býr við einsemd og óafskipt. Það búið að mann á augnsambandi við ungt fólk á gangstétt þegar maður lappar. Einhver hefur sagt þeim að það sé varasamt að horfast í augun á ókunnugu fólki. Þetta ekki það Ísland sem ég vil að sé, sko. Nei. En kannski þetta nauðsynlegt. Nei, það? Ég held ekki. Ég held ekki, sko. Ég held að við megum öll taka til okkar að sýna hvort öðru náungakærleik og skilning og einmitt. Eitt bros og góðan daginn getur lýst upp dag einhver sem kannski átti slæman morgun og þú veist, ég allavega einmitt reyni þegar ég ekki bara að hlusta á hvað hlaðvarp í eigin heimi að einmitt segja góðan daginn þegar ég á göngu með mínum hundi sem að gerist nú ofta því að það þarf að hreyfa hana. Og eftir þínar ófærir aftur komið bullandi glampi í augum. Já, sem betur fer. Það aftur gaman að lifa og ég einmitt lánsum að hafa náð mér upp úr þessu. Ég þekki, við erum alveg félagskapur kvenna sem að tölum saman sem allar höfum lent í heilarhristing. Það einmitt bók sem að koma út í fyrra, hvað heitir bókin? Nú vill ég ekki fara með rangt mál. Heimsins besti dagur í helvíti. Mæli með henni ef þið hafi lent í heilarhristing. Hún kemur inn á marga þætti sem að við þekkjum og við erum allar á mismunandi stað, sumar búin að ná okkur vel og aðrar ekki sem að erum í hóp og tölum saman okkar reynslu. Ég fikk einu sinni sjálf svo þungt höfuðhögg eftir bílslys að ég vissi ekki hver ég var. Nei, einmitt. Það var ekkert minni. Nei. Það var bara hljóð og augun urðu vitnað einhverjum fuglum og eitthvað slags. Ég hafði kastast út framrúð á bíl og vaknað sem sagt bara við vatnsbakka. Og það var rosalega tilfinning að vita ekkert hver ég var. Ekkert minni, ekkert aftur í tíman. Held að það hafi verið það næsta sem hægt að komast himnaríki. Og leiðir vel, sem sagt. Já, bara þú varst bara í núinu. Þangað til að heilinn sagði mér að ég væri með 4 brotna hryggjarliði. Já, þangað til sársaukinn tók yfir. Já, þangað til sársaukinn kom yfir. En já, þetta eru miklar furður. Já. Þessir heilar. Já, þeir eru það og sem betur fer vitum við alltaf meir og meir heilan en eins og með svo margt annað þá hefur kvenheilin ekki verið jafn mikið rannsakaður og karlheilin. Það finnst mér mjög spennandi. Og einmitt vegna þess að við erum með mismunandi hormónu og svona þá hefur það mismunandi áhrif. Þetta eiginlega það sem að mér finnst aláhugaverðast af því sem að við höfum verið að fjalla sko. Þarna var ég algjörlega klúlaus, ég hafði ekki hugmyndum að heilarnir væri ólíkir eftir kynjum og einmitt eins og þú ert að segja núna að karlheilin hefur fengið langmestu athygline að það make a sense. Já, einmitt. En sem maður segir á vondri íslensku því að það hefur ekki verið mikið jafnrétti náttúrulega fyrir en þá allra síðustu ár. Einmitt. Og þetta ekki að fullu náð. Já. Einmitt. En Valgerður Árnadóttir, kæra þakkir fyrir að koma og segja okkur þína sögu. Takk fyrir að bjóða mér. Og við höldum áfram, kæru hlustendur, ekki frá langt. Göngum göttuna hér aðeins lengur, nýtt efni eftir andartak. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is
Já, það kemur reglulega fyrir hjá okkur á Samstöðinni að halda úti umræðu áfengismál, oft tengt forvörnum. Við erum iðulega að beina spjótum okkar að þeim sem halda vöru sinni að börnum og ungmennum. Okkur finnst samfélagið á skrýtnum stað. Okkur finnst markaðsetningin beinast of að hópum sem eru viðkvæmir fyrir. Og við höfum ítrekað og síendurtekið staðið fyrir alls konar umræðu þar sem við reynum að vera einhvers konar vogarafl í þessum efnum. Okkur sýnist að hinir fjölmiðlarnir á Íslandi hafi engar áhyggjur af mörgu sem að gerast hér í heimi áfengis og fíkniefnamála hreinlega. Já. En í dag þá ætlum við að beina spjótum okkar að þrennu. Fyrsta lagi þá ætlum við að reyna að fá úr því skorið hvort foreldrar eiga að láta undan vilja barna sinna, segjum 17, 18, 19 ára gömlum, þegar krakkarnir segja við mann, pabbi, ert þú til í að fara út í ríki og kaupa eina kippu af bjór? Hvað á þá ég að segja? Á ég að segja nei, kemur ekki til greina, þú verður að bíða þangað til þú verður 20 vinur minn, þá fyrst rennur upp þinn áfengiskaupaaldur, eða á ég að fara út í ríki og kaupa kippuna af bjórnum handa segjum 18, 19 ára gömlum syni mínum, vegna þess að ef ég gera það ekki þá líkur á því að hann muni samt verða sér út áfengi, kannski frá einhverjum vafasumum aðilum, kannski verra efni. Þetta spurning sem kynslóðirnar hafa glímt við hérna á Íslandi í áratugarás, þannig að ég ætla að varpa upp þessari spurningu. Svo ætlum við líka að fara í eitthvað sem að kallast lýðheilsuhvatning til stjórnvalda og heilbrigðisráðherra, sem tengist því sem við höfum oft verið að ræða hérna. Og að lokum þá ætlum við að kíkja á markaðssetningu þeirra sem selja nikótínvörur og hvernig sú markaðssetning beinist að einmitt oft ungum notendum. Og við ætlum að kynna okkur sjónarmið Íslendinga sem að vilja bara banna nikótínvörur á Íslandi. Hvernig færi nú fyrir okkur þá? En til að koma með eitthvað að svörum við þessum spurningum komin hingað Árni Guðmundsson. Velkomin, Árni. Takk fyrir, kærlega, takk fyrir. Ef að byrja á þessu með foreldrahlutverkið. Já. Ég rak augun í grein á internetinu þar sem að hún Dagbjört Harðardóttir segir að þegar sumarið gengur í garð þá breytist neysluvenjur. Krakkarnir sem að voru í skólanum nú fá þeir tekjur. Þeir eru farin að vinna í sumarvinnunni og sum börnin segja við okkur foreldrenni fyrsta skipti, jæja, nú ég orðin þetta gamall og ekki allt í lagi að ég fá að drekka eina kippu af bjór helgina, ég að fara að hitta vini mína og þú ekki til að kaupa þessa kippu fyrir mig? Og ég verð að viðurkenna það að ég hef nú verið í samböndum þar sem til dæmis ég og sambýliskona mín hafa verið með mjög ólíkar skoðanir gagnvart þessu og ég hef heyrt það á vinafólki í kringum mig að fólk í rauninni veit ekkert alveg hvað það á að gera. Eins og kemur fram í þessari grein Dagbjartar þá ekkert endilega góð reynsla af því að láta alltaf undan börnunum sínum. En þú þekkir þetta mál vel. Já, Dagbjört, þetta frábær grein hjá Dagbjört. Hún starfsmaður heimilis og skóla. Einmitt. Og þetta frábær hvatning til foreldra vegna þess að allt sem hún segir í þessari greini þetta bara mjög kjarnist og kjarni málsins. Það oft, þetta svona dálítið miskilu umbyrralindi. Miskiluð umbyrralindi. Já, vegna þess að því ég nú búin að fara víða og ég myndi að einu sinni þegar vorum að vinna með útivistatíma fyrir mörgum árum. Já. Þá vorum í skóla í Hafnarfirði, vorum í foreldrafund og fullans alveg vorum að tala þá voru börn mjög lengi fram eftir úti. Já. Og þá var einn faðir eins og stóðan upp og sagði ég rosalega harður og dóttir mín hún fær ekki að fara, hún má ekki vera lengur úti heldur til 2. Eitthvað svona, mjög harður á því. Hvað var hann gömul? Og þetta var þá 13-14 ára stúlka. Já. Og það verður svona dálítið kurr í salnum
og þá var það þannig að hann hélt að hann væri strangasti faðirinn. Þá kom ljós að hann var eiginlega eini sem hafði sko engin tök útistutímunum af því hann var að miskilja einhverjum svona dóttirinn sagði auðvitað það með allir vera lengur og allir þetta strik sem unga fólki notar auðvitað í sjálfstæðisbaráttu sinni sko. En það kom ljós að þessi mörk sem hann hafi sett voru sko langt fyrir utan allt saman. Þessna held ég átt með foreldrar sem eru sko auðvitað kemur það í einhverjum uppeldi kemur því að í einhverju tilfellum að ungt fólk fyrir að umgangast áfengi. Og þá þarf við að vinna með það út frá því sem foreldri eða forráðmaður uppeldsmaður og auðvitað allar rannsóknir sína það því seinna sem að ungmenni byrja að drekka áfengi því betra það í öllum skilningi. Þess vegna þetta kaupa fyrir. Sko, ef ég kaupi ekki fyrir barnið þá reddar það sér áfengi annars þar. Raunin verður það að þeir krakkar sem eru í þessar aðstöðu að fá sem sagt áfengi með mjög einföldum hætti. Fyrstalega þá viðbót og aðra neyslu. Öðrulega kemur það þannig út að þessi krakkar eru þau krakkar sem drekka mest. Þú ert að segja að þau reddi sér hvert sem svarforeldrann verður? Já, ég held að sé engi greiði gerðu með að bjarga unglingum með eitthvað áfengi þar á satt ég annars kaupi barni landa og annars líkt og lalala. Sko, ég held að ef fólk í uppbyldsuttinginu þá það ekki fólkið í því að koma með svona inngrip sem eru sko fjarri því fyrirbyggjandi. Og Dabir segir líka að það séu til rannsóknir sem sýnir fram á Já, sko, það bara, það alveg vita, sko, það líka eitt sem að Dagbjörn nefnir með réttu greininu sem mjög athyglisvert, að það getur verið að mjög svona frjálslynd viðhorf til áfengis hjá fjölskyldum leiðir bara til aukinna neyslu. Já. Og ekki það sem við viljum. Við erum öll í því að reyna að hafa unglingsárin eða fram á fullorðinsárin svona þokkalega góð. Þess vegna þetta mjög tímabært að fara inn í þessa umræðuna í sumrinu því að sumar líka áhættu tími. En við erum báðir félagsfræðingar, Árni. Já. Og hvenær algengast að þessi rödd heyrist innan heimilana? Hvað eru krakkarnir gamlir svona að jafnaði þegar þeim finnst að þeir hafi öðlast nægilegan þroska og séu orðnir nægilega sjálfstæðir og ef að segja valdeldir af árum til þess að bera upp þessar spurningar við foreldrana? Ég hugsaði mörgu tilfelli. Ég hef sjálfur gert kannanir með starfsmanna félagsmiðstöðva og þar hefur komið fram að það mjög algengt að foreldrar kaupa fyrir börnin sín og það líka algengt að sískinni, eldri sískinni bjargi yngri sískinum og annars lit. Þannig ég held að sé sko svona... Hvað eru þau gömul svona yfirleitt? Það eru aldurinn 13 til 15 ára félagsmiðstöðum. 13? Já, sko það sko mest hætta núna sko áður var bara almenn, við getum farið að fyrir mjög langt aftur í tíman, þá var sko vandamál á unglingadagslíkjum í skólum þegar að skólastjórar lokuðu hérna allar hljómsveitir fyrir margt löngu, þá var það því að það var almenn drykkjuskapur í efstu bekkjum grunnskóla sem var þá sko 13 og 14 ára krakkar. Svo voru krakkar í gagg og sko í það sem var 9. bekkur eða 10. bekkur. Manni finnst eins og manni finnst eins og sérst að tala fornöld í einhverju allt öðru sólkerfi. Já, sko þetta kannski bara 40-50 ára fyrir tíman, eitthvað, þetta ekki lengra síðan. En það breytist alltaf og það sem hefur tekist hjá okkur í þessu að við höfum haft sko þetta svona svipað eins og með tóbaki í gamla dag, sko. Það var mjög almenna reykingar meðal unglinga fyrir margt löngu. Nú eru reykingar til dæmis í grunnskóla eða voru svona ábendingum einhvers konar áhættuhegðun. Og þá er þannig þegar þú sérði einhvers konar áhættuhegðun að þá fylgir oft annað með. En núna þetta, sko, ef við erum alveg á bara deginum í dag, þá það þannig að skilin milli grunnskóla og menntaskóla eru mjög hættuleg. Þar eru, eða ekki hættuleg, þau eru bara vandasum. Þar kemur að krakkar eru í raun og veru kannski að afla sér fyrstu launa og þar kemur svona aukin skemmtanamenning og þar kemur eins og öll börn og ungmenni glíma við það. Það alveg brjálæðislegt áreiti frá öllum þessum öflum. Já. Þannig að ég held að sko, ef maður að pæli því að í staði fyrir ef barn að pæli eða fer fram á það við foreldrar sinna að kaupa fyrir áfengi, þá myndi ég sem foreldri taka samtalið áfengisneyslu og allt í kringu það. Að því það allar þær bókmenntir og vísindi sem ég les segja manni bara það er bara ávísun á meiri áfengisneyslu en verið væri. Þannig að þú gefur því bara fall einhvern að foreldri fari út í búð og kaupi áfengi fyrir barnið. Jafnvel þú þessi 19 ára gamalt?
Já, ég sem foreldri myndi ég aldrei gera það og ekki einu sinni þó að fólk var orðið 19 ára og en þá líka fólk alltaf að segja þá verður þetta svona hins eginn, þá þetta fólk segja sem er þessu lögum og við vitum það að það ekkert mál að ringi næsta netsöluverslun og fá áfengi til korter. En þá veit barnið líka að það að gera eitthvað sem að er ólöglegt. Leiðu við viðurkennum þetta sem eitthvað eðlilegt, þá breytist allt saman og það viltustu draumar áfengisiðnaðarins eru þeir. Já, þetta eins og þegar ég var í eftirballpartíunum sem ungum maður og einhver dró upp hass, fór að reykja hass, þá fór ég alltaf. Já. Vegna þess að það var ekki það ég hefði rosalega fordóma gagnvart þeim sem var að reykja hass. Ég bara vissi að þetta var ólöglegt. Ég vildi ekki vera gaur í hasspartí og svo kemur löggan og hún böstar alla og ég bara einhver gaur í einhver blaðamaður, ungur blaðamaður og það verður ekki hass. Það skiptir máli upp á hegðun manns hvort eitthvað er löglegt eða ólöglegt. Já, algjörlega og líka bara, þetta snýst líka bara hvernig samfélag við viljum byggja upp, nú orðið þannig að það alltaf að vera hipp og cool og alltaf að vera partí og það orðið öllum hugsanlegum vettföngum áfengi alltaf á kantinum. Við verðum að hafa, það getur vel verið að við viljum hafa eitthvað svona áfengismenningu ef það er menning á annar borð. Þá þurfum við að hafa þetta dálítið svona þannig að unglingar og börn hafi einhvers raunhæft skjól, einhvers svæði þar sem þau geta verið friði fyrir þessu öllu saman. Skýtt með það þá einhverju 55-60 ára fólk vilji vera einhverju áfengistengdu alltaf reynd þá voru fólk bara að finna sér vettfangur það verður að byrja að blanda þessu vettfangum saman og skilin eru farin fyrir utan það áfengisínar nýtir alveg með öllum sínum peningum og áhrifum sem þeir á hóttum alla trissur eru í því alla daga normalisir áfengisnýsluna. Já, það er ógeðslegt. Það er áfengisómenning, þótt þessi kannski líka til eitthvað sem við getum kallað áfengismenningu, það var þetta ekki áfengismenning. Þú sér bara, nú er Samgöngustofa að auglýsa sérstaklega að það sé ekki gott að drekka ekki gott að keyra bíl ef maður fengið sér að drekka eftir gólfring. Það semst að vera eðlilegt að fólk sem fari í golf, það tengist áfengi. Já, golf, þú farið þér bjór. Samgöngustofa segir að það er ólöglegt að keyra bíl eftir golfringin ef maður fengið sér einn. En normaliseringin á áfengi og íþróttum. Að þetta tventa í samlega. Algjörlega Þetta er mjög umhugsunarvert. Þessin held ég líka, eins og við erum að tala um þetta með foreldrar, þau þurfa ekki að kaupa fyrir, ég hugsa að myndi foreldrar kaupa sígarettur fyrir börnin sín. Ef barnið segir ég bara hefur rosalega áhuga að byrja að reykja, gertu til að fara til búfyrir og kaupa sígarettur, myndu foreldrar að gera það? Ekki það sem við kallum góða foreldra. Já, ég held að sé, það vilja allir foreldrar vera góðir og einilegir, en þarna held ég að fólk sé dálítið að miskilja þetta. Vegna að greiðin er engin. Greiðin er fyrst og fremst bara þessi að það er verið að segja áfengi, auðvitað áttu að fá áfengi og allt þetta og hérna fara sixpack og eitthvað svona og svo drekkur fólk og svo er það þá orðið bara svona liður í því að þetta sé bara hefði eðlilega dæmi sem það er auðvitað ekki. Það er ekkit eðlilegt það 14-15 ára krakka séu drekkið áfengi. Nei. Og eins og hún segir hérna, hún Dagbjört í greininni sem við vorum að vitna til, að það eru til svo margar leiðir til þess að draga úr líkum á áhættuhegðun og hérna, hún nefnir góð tengsl náttúrulega, reglulega samveru fjölskyldunum þáttöku í íþróttum, án bjórsins og skipulögðu tómstundastarfi skýr mörkureglur, jákvæða jafningjahópa, tilfinningu fyrir því að tilheyra samfélagi. Þetta eru góði punktar. Þetta er íslenska módelið í nótskóla. Þetta er íslenska módelið. Og það er í módelinu sem er að reiða til falls. Já, eða semst mörgar rembast við að halda einhverju þáttum gangandi, en svo hreyfst fólk undan merkjum alveg hægri vinstri, því miður. Og þar með tala íþróttarhreyfingin eða þar að segja boltaíþróttarnas. Áfengiskaup eru ekki verndandi þáttur. Nei, bara, þetta er alveg, þetta er bara svipað, sitjum þetta bara í samhengi, myndur þú kaupa sígarettur í barnið? Það var áhuga að byrja að reykja, það var allir byrja að reykja í kringu. Akkurat. Og er það þá uppeldislutverk manns að kaupa sígarettur í barnið, svona ef maður situr þetta í svona eitthvað annað samhengi. En þó sambarlegt. Akkurat. Nú ætla ég að vinda aðeins hvað er minikross. Ég ætla að fara hérna til hennar Kristínar Helgu Gunnarsdóttur, vinkonu minnar, sem er nú í stjórn samstöðurinnar. Hún er náttúrulega höfundur Fíasólar. Já, alveg rétt. Frábær barnabókar höfundur, eða bara rétt höfundur og hérna lætur sig haga unga fólksins miklu varða.
Hún skrifaði færslu hérna fyrir nokkrum dögum sem að mér finnst umhugsunarverð. Ég ætla bara að lesa hana upphátt fyrir þig og ykkur hlustendur áhorfendur. Jæja, ég ætla að segja það. Skítalummur eða nikotínpúðar eru bannaðir hjá fjölmörgum siðmenntuðum þjóðum. Frakkar hafa gengið lengst í banninu, púðarnir eru nú kolólöglegir í Frans og það sem meira það er harðbannað að hafa þá í fórum sínum og háar fjársektir í boði fyrir þá sem eru gómaðir með skítalummur í vasanum. Þannig kemur broskall með sólgleruga. Svíar segja að franska bannið sé bein árás á sænskan lífstíl. En ég til í þetta. Mér finnst allt í lagi að banna þennan skít, segir Kristín Helga Gunnarsdóttir rithöfundur. Sérstaklega þegar markhópurinn ungmenni og jafnvel börn og íþróttafólk í fremstu röð sem ítægandi neysluna. Svo liggur þetta út öll tún og stéttar 3-4 börn á Íslandi leita til bráðamóttöku í hverri viku vegna eitrunar af völdum nikotínpúða. Það ætti að vera nóg og ég ætla að láta lesturinn lokið. Hér á landi Árni hefur verið litið þannig á held ég að sá sem hættir að reykja, hann hafi bara unnið mikinn sigur á sjálfum sér og hann megi gera allt það sem hún sýnist eftir það. En kannski eru málin flóknari en svo. Miklu flóknari. Og þetta líka, ég alveg innilega sammála þessar færslu Helgu. Mér finnst þetta alveg orðið í tímatöluð. Það? Sko, ég held hún sé nú að setja þetta svolítið fram sem ögrun, sko. Það voru einhverju broskallar þarna sem ég var ekkert að þylja upp, en hérna hún svona að reyna að vekja okkur. Já, sko, það alveg fullt þörf á því. Sko, vegna þess að það var hér danskur sérfræðingur, hérna í lungna sérfræðingur sem kom hérna og var að halda erindi á lungnaþingi lækna félagsins held ég hafi verið. Krabbameinsfélag í Reykjavík, eða Krabbameinsfélag Íslands held smá örráðstefnu síðastliðinn föstudag. Þá kom þessi kona, ég man bara því miður ekki nafnið á henni. Og hún var náttúrulega bara að flagga nýjustu rannsóknum í þessu og við þekkjum það unglingabransan og sko, við sjáum unglinga sem áneytast þessu bara á 10-2 og verða nikotínistar og þetta náttúrulega bara tóbak þó að sé íslensku löggjöf þetta ekki undir tóbakslöggjöfin sem mjög undarlegt heldur fjallar þetta fyrst og svo sölu fyrirkomulag og allt tóbak var einstað en það annar mál. Það sem kemur í ljós að þessar vörur eru náttúrulega sko tóbaksbransi verður að gera eitthvað allt þetta tóbak og þá breytir hann bara umbreytir það í svona salgetusumbúður og allt þetta situr nikotínið sem er skortir eitur í hérna einhvers konar umbúður og þetta verður leið sem sagt fólks inn í reykingabransan. Þetta er ekki leið út úr bransunum eins og sagt er. Það er til dæmis engar rannsóknir sem sýna það að þeir sem hættar ekki að sígarettur fara í veipið að flestir fara út í svona blandaða neyslu. Veipi verður bara viðbót við sígarettudótið og þetta verður bara þannig að nikotínum verður almennt verða eitt mengi. Og svo þetta að koma fullt af alls konar rannsóknum heilsufarsleg áhrif af bæði púðunum og veipinu og öllu þessu dóti og þetta þetta bara umbreyting á vöru í eitthvað annað. Svo þetta sorglegt hvernig þessu haldið að börnum og ungmennum og þetta svo sterkar þó að sé einhverja reglur í Íslandum það hvað maður ekki styrkur í veipi að þá þetta svo mikið styrkur með minni það ég ekki með þess að tölur fram en það svona dæmi bara krakka sem eru svona þokkalega venjulegri neyslu af púðunum að þau eru að fá inn sko á einu degi svona svipað eins og maður fær út svona 120-30 sígarettum. Þannig að þú getur ímyndað sko hvað fólk verður brjálega háð. Nikotín ávanabindandi efni. Viltu að þessar vörur verði bara bannaðar, allar? Ég myndi bara sitja það sem við gerðum hérna voru mikil mistök og allir eru að vakna fyrir þetta menn heldur fyrst að veipi væri sko það var allt í lagi, nikotínu búið væri allt í lagi og það var einhvern veginn allt væri þetta tengt við reykinn í sígarettum sem væri upp af alls og endir. Rannsóknin sýna bara einfaldlega að það er alls konar heilsufarslegt tjón sem kemur af bara að innbyrða mikið nikotín bara hættulegt. Og eins og nefndir hérna á þegar lítil börn hafa fundið einhverju púð á leikvöllum og fara að gleypa þetta og lítil börn komist í eitthvað svona, þá verður nikótín eitrun. Viltu þetta verði allt bannað? Ég myndi setja þetta bara undir sama hatt og tóbasjör. Þetta sé til fyrsta lagi sko engar auglýsingar og ekki neitt og þetta sé bara bak við luktadyr og auðvitað á að banna svona grjótarða og svæsna markas sko sóka hver börnum og ungmennum.
Þetta svensdótari, allt þetta system, sko, allir þessir áhrifavaldar sem eru að flagga, sko, nikotínvörum, þeir gera sér því miður ekki grein fyrir ábyrgðinni sem slíkir, sko. Þannig ég held að við þurfum að sita þetta undir, ég held að skynsamasta leiðin í þess að sita allt sem nikotín tengt undir eina löggjöf, tóbakslöggjöfina, og hún er einhver leiti svona fyrirbyggjandi í þessu löggjöf sem slík. Mér þetta líka í huga, sko, varandi ungmenni að það geti bara verið skynsamlegt að banna þessa vörur innan 25 ára eða eitthvað svoleiðis. Eitthvað svona, bara banna. Að færa aldursmörkin, sko, býtu börn undir 18 geta ekki keypt nikótínvörur, er það ekki rétt hjá mér? Jú, og þetta var sko bara til þessi tóbaki á sín tíma, sko, þegar tóbaki var, það voru tóbasjölusingur öllu blöðum og allt þetta og þetta var alltaf rosalega mikla reykingar, sko, almennar sem tókst að taka og nú eru reykingar komna dálítið mikið niður en magn nikótín neyslu er eiginlega orðið að sama vegna þess að nú er þetta og þessi danski sérfræðingur þarna sem var frábær fyrirlestur, það er þeir sem á að hlusta á fyrirlesturinn, hann er inn á Facebook-síðu foreldrasamtakana. Hún bendi bara það og hún segir bara að þetta er bara faraldur. Þetta er ekki neitt svona tilfallandi og hún sýndi þarna mikið af gögnum sem sýna fram á það en allt þetta, alla þessa nikótínvörur eru leið inn í nikótín heiminn, ekki útrúnum, ekki vendandi, heldur þetta bara leið tóbaksbransan til að fá nýja neytendur. Þetta er svo mikill faraldur að hér var við hliðina á mér við Rauðaborðið í gær í kynningu 22-23 ára gömul stúlka, cirka. Og hún sagði bara að það eru allir á nikotíni í kringum. Hún var að tala um jafnaldra sína. Já. Ég hef lent í kreðsum, ég hef lent á vinnustöðum eins og á fréttablaðinu. Þá fór ég að þetta var svona tvískiptur heimur. Þetta var annars vegar svona fólk á mínum aldri, miðjum aldri og svo voru krakkar sem voru svona 35 ára og yngri. Og ég held að á einhverjum tímapunkti það var hvert einasta ungmenni sem manni fannst vera þarna á vinnustæðanum, 35 ára og yngri. Ég held að hvert einasta þeirra hafi verið með þessar lumur. Já, ég þekki hann sjálfur, ég lærði í Svíþjóð á þessum tíma og þá voru menn alltaf með í vörinni, sko. Og það var þannig að þeir sem voru, sko, fólk var alveg brjálega á þessu. Já. Þetta náttúrulega hefur mikil áhrif á taugakerfið, einbyttingu, meldingu, það er allir fjandi. Heilastarfsemi og þetta var virkilega þessi læknir þarna sem sérfræðingur, mjög fróðlegt erindi. En það er líka þetta, sko, að sko, það nikotín er svo brjálega vanabindandi pródukt. Og það var eitt sem hún kom inn á og ég gerði það nú sjálf, ég reykti nú í eldgamla daga og það var þannig að það verða svo margir pirraðir á því að vera svona háður þessu. Að þurfa að eiga sígarettubakka eða þurfa að komast í nikotín og þessi vanlíðan, sko, sem er við að vera nikotínlaus. Og hún jafnaði því bara reyndar við, sko, þegar að fólk er að venja sig af reykingum og nikotínótkun er bara svipaferðlega eins og að fólk er á sterkum efnum eins og heroín og morfíni. Mér ekki fundist eins erfitt að losna undan einu eins og tóbakinu og nikotíninu, sko. Bara alkohól, bara létt djóp, sko, með að við helvítis nikotín. Já, þetta er náttúrulega alveg brjálagslega vanabindandi dæmi. Og þú getur ímyndar ef þú er búin að koma ungu fólki inn á þennan vagn, kannski 13, 14, 15 ára, þá ertu með viðskiptavin inn að gæsalappa, út lífið, vonandi ekki, en þá komið með, sko. Þannig að þetta er dálítið svona, þess vegna þarf líka að taka sérstaklega á þessu hvað þetta er brjálagslega, hvað þetta er ágengur bransi í okkar börnum og ungmennum. Já, og siðlaus. Algjörlega. Sko, hérna í lokinátni er ég með í höndunum hérna glóðvolga lýðheilsu hvatningu til stjórnvalda sem að þú ætlar að segja okkur eitthvað um. Já, við erum, sko, það núna eru 6 ár síðan að kærumál fór í gangi út á ólöglegri netsölu og við höfum alltaf gert eitthvað, fjöldi forvarnasamtaka, við höfum alltaf gert eitthvað, við höldum upp á ammælið innan gæsalappa og við höfum haft 2 ráðstefnur meðal annars í fyrra og hitt fyrra þar sem voru mjög fjölsóttar ráðstefnur forvarnamál almennt og nú ætlum við að senda hvatningu, ætlum að hitta Ölmu Möller heilbrigðisráðherra á morgun og afhendinni hvatningu og þetta er ekki bara við, þetta eru sko hjúkrunarfræðingar, lýðheilsufræðingar, læknafélagið og allir helstu aðilar sem eru að vinna á forvörnum og þetta er raun og veru bara hvatning til sko bæði þings og ráðherra að standa sig vel í þessu vegna þess
að það ýmislegt gott í gangi, sko. Það til dæmis verið að vinna drög að stefnu í vímuvörnum og forvörnum sem mjög metnaðarfull og flott, þannig að við bindum bara vonir við það að stjórnvöld haldi kúrsi og við höfum svona bæði að brýna fólk bara til góðra verka og við höfum líka minna á það, sko, við höfum staðið okkur ágætlega í. Þeir fóru nú dálítið hratt yfir eins og oft þarna áfengissalar og framleiðendur og seljendur hérna daginn þegar þeir fóru að kvarta í ES eða Evrópusambandi það væri ólöglegt að vera ekki með þess að frelsi allra til þess að selja hérna á Ísland og bla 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 og þar svaraði íslenska ríki bara ríkisstjórnin mjög skynsamlega og segi bara það eru lýðheilsu reglur, toppa bara viðskiptareglur í svona málum og öðru slíku. Þannig að þetta svona góðlátleg brýning bara til þessara samtaka allra, eða frá öllum þessu samtökum og það oft þannig sko í umræðina þá eru við sem erum að stærfi forvörnum, við erum ekki með sko fjármagn upp úr öllum vössum. Þannig að rödd okkar verður kannski ekki eins sterk eins og þeirra sem hafa mest fjármagni og það æra óstöðan elda upp allt það sem áfengisbransin segir í eigin þágu og þannig að þetta bara svona brýning til ráðherra, heilbrigðisráðherra sem fyrirverandi landlæknir og stóð sér vel í því embætti. Þetta bara brýning að standa vörðum lýðhelsu markmið. Og það bara númer 1, 2 og 3. Viðskipta sjónarmið eru bara númer 3, 4, 5 í lýðhelsumálum. Einhver sérhagsmunir að selja áfengi og greiða og því peninga persónulega. Það vegur ekki neitt á móti þeirri velferð sem búin til þegar við höfum alvöru lýðhelsu stefnu í landinu og virðum til dæmis réttindi til barna og ungmenna til þess að vera í fríði fyrir þessum öllum. Það þarf einhver að tala þeirra máli. Þetta semst á morgun sem að hugsanlega á morgun ætlum við að afhenda ráðan og svo munum við senda út á bara góða fréttatilkynningu í kjölfarið og þannig að þetta svona og þetta sýnir bara þetta náttúrulega öll helstu fag og fagsamtök og félagsamtök á þessu sviði og við höfum auðvitað fundið það í baráttinu, við erum ekki ein. Það er þannig að einstaklingar út í bæ, þeir hugsa sitt, fyrirtæki vinnur bara hvernig geti grætti mest og einstaklingur í Efra-Breiðholti eða einhvers staðar eða í Fossvoginum eða Hafnarfirðinum, hann ekkert að rjúka upp til hand og fóta þó hann sé ósáttur við einhverja þróun. Hann hins vegar, við finnum það við sem erum í forhóðnum, við finnum það hvað algjör meðbyr með okkar sem sagt málstað og málefnum og enda erum við ekki einu persónulegum hagsmunum af því að starfa í forhóðnum. Það er sem sagt sá sísti vettvangur sem maður myndi velja sér að fara að hugsa einhvers konar peninga. Ef peningar eru þá raunveruleg verðmæti sem eru náttúrulega ekki. Já. Það er ennþá til fólk sem heldur að það sé ekkert annað sem keyrir okkur áfram heldur en efnisleg ágerind. Það er mikil miskilningur. Ég skrifaði færslu þá á Facebook í gær. Já, það er sko, þú sér það bara þegar viðskiptin, gróðin er orðin nummer 1, 2, 3, 4, 5 og alveg sem við komum að fara, þá er þetta orðið einhvers konar fíkn. Sett lítið. Kæra þakkir Árni Guðmundsson. Sömuleiðis, takk fyrir mikið. Fyrir að koma hingað. Enn eina ferðina á Rauðaborðinu. Hvað heldur þú sett búin að koma hérna oft til mín á síðustu 1,5 árinu? Það er bara oft, en það er alltaf gaman að hitta þig. Alltaf fróðlegt að heyra þér. Og líka sérstaklega gott að hafa miðil sem að ræðir þetta þennan máta sem við erum að ræða þetta á dýftinni og það er full vanþrói, skora á aðra miðla að fylgja í fótspor eitthvað hvað þetta var. Já, mæltum manna heilastur. Kæra þakkir fyrir komuna og kæra þakkir til ykkar hlustendur áhorfendur fyrir að fylgjast með þessari umræðu okkar. Við erum ekki hætt. Nýr kafli eftir andartak, ekki fara langt. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir. En þeir verða að vera sjálfstæðir, alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Ódýr og öflugur miðill
40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverju viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Já, hérna við ætlum núna að ræða vísindi. Ég byrjaði á því fyrir einhverjum 2 vikum að kalla það hingað inn vísindamenn og fólk sem að starfa í vísindum. Bæði til þess að segja mér frá hvað að fólk að bardúsa. En líka svona leikum við forvitna og vita hvað við getum dregið inn í gegnum spjall hérna við rauðaborði, hvort að sé hægt að útskýra þannig að ég skilji og þar nefndi munu þeir líklega öll vera búin að skilja kannski hluti sem að við fyrirfram teljum vera of flókna og erfiða útskýringar. Og nú erum við eiginlega komin alveg í botnin að þessu. Hingað komin Lárus Thorlacius, prófessor í eðlisfræði, og ég ætla að byrja að útskýra fyrir mig strengjafræði sem að ég held að svona almennt sé áleitin að vera mjög illskiljanleg fræði, eða ekki? Það fyrir svona eftir í hvernig á það er litið. Þetta er ekki eitthvað sem þú ræðir í fermingaverslum? Já, það fyrir svolítið eftir hverju gestirnir eru. En jú, hún er flókin að því leiti að hún byggir á svona í rauninni allri þeirri starffræði sem að við eðlisfræðingandi kunnum skila og getum lært. En hún er að vissu leiti auðskiljanlegri heldur en allar hina kenningarna sem hafa verið setta fram til að fást við sömu hluti, því þær er bókstaflega leiða til mótsagna og eru þarlegandi óskiljanlegar. Já. Þannig að því leitinu til er strengjafræðin kannski ekki óskiljanlega, en sem komið þá hefur það ekki... Það er ekki ennþá búið að rekast á vegg? Nei, það er búið að rekast á svona fyrirstöður ýmsar en það er ekki alveg. En hvaða kenningar eru það sem eru þá auðskiljanlegri en... Nei, maður myndi halda að vera auðskiljanlega en reyndi svo bara að vera illskiljanlegar. Hverjar eru þær? Við þurfum kannski aðeins að stíga tilbaka og velta fyrir okkur hvaða verkefni það er sem að strengjafræðin er ætlað að leysa. Og það má segja, strengjafræðin hún er viðleitni til þess að henda reiður á minnstu byggingareiningum efnisins og reynda líka þá tíma og rúms og hvernig það er, hver eru grunneiningarnar, hvernig hafa þær áhrif hver á aðra, og þetta er svona þróun sem átti sér stað, ég er alltaf öldum saman í rauninni en svona jógst mjög hraðin í þeirri þróun á 20. öldinu og fram á 21. öldina. Í upphafi 20. aldar þá var orðið nokkur ljóst að það vantaði heilmikið upp á skilning okkar á efni. Það var búið að uppgöta svona fyrirbæri eins og geislavirkni sem var mjög illskiljanleg út frá hefðbundnum eðlisfræðikenningum. Fram að því þá voru kenningarnar svona aflfræði Newtons annars vegar og svo rafsögufræði Maxwell sem eru afskaplega góða kenningar og enn þann dag í dag standa fyrir sínu. Það lýsa mjög mörgu í heimi okkar. En ekki innum smæstu einingum? Nei, það ráð ekki við þessar smæstu einingar. Á hverju er annar veruleiki meðal hins smæsta og hins svona, þetta er ekkert svo stórt til þess að eðlisfræði Newton farið að gilda? Já, það er í rauninni svona liggur í eðli skammtafræðinar að það eru og reyndar það er annars vegar að skammtafræðin sem lýsir hennu örsmáa, síðan það er svona önnur höfuðkenning 20. aldarinnar og hinn eru afstæðiskenningar Einsteins og þar erum við að fást við efni sem er að nálgast ljóshraða. Í svona hefðbundin eðlisfræði þá er ekkit engin efri mörk á því hvað ljós fer hratt eða nokkur hlutu fer hratt, en það er alveg skýr hámarkshraði í afstæðiskenningunni. Og svo er náttúrulega almenn afstæðiskenningin, hún snýr að þyngdaraflinu og var framför frá þyngdarfræði Newtons. En það sem allar þessar kenningar eiga sameiginlegt að það eru svona mælanlegar stærðir sem einkenna þær. Ég nefndi ljóshraðan, hann er ákveðin hraði, hann er mælanlegur og hann hefur ákveði gildi. Síðan höfum við í skammtafræðinni, þá er það ekki alveg jafn augljós stærð en það er svo kallar Plancks fasti
og hann hefur mælanlegt gildi. Hvað séu plank? Hann er fasti planks. Plank var einn af frumkvöðlum skammtafræðinar og ef að þessi planksfasti hefði ekki þetta mælanlega gildi, ef hann væri miklu minni en hann þá myndu skammtaáhrifin ekki sjást fyrir en við ennþá minni kerfi. Að það er í rauninni þessar stærðir sem að einkenna kenningarnar þær segja okkur hvenar gildissviðir og hvenar þurfum við að taka til og það varðandi skammtaáhrif eins og í frumefnum og slíku, þá þetta gerast svona þegar við erum komin niður á kvarða sem leyndakvarða sem kallað angström, það er svona 1/10 úr nanometra sem svo aftur 1 milliardasti úr metra. Þetta er eitthvað sem mér algjörlega ómögulegt að skynja. Og auðvitað þetta það vegna þess að þetta ekki hluti sem við sjáum. Og sígilda eldsupptök. Og bara mjög langt frá því. Þetta frekar langt frá því, já. En við höfum vel samt leiðir til þess að skoða þetta, óbeint. Það sem við sjáum, það byggir náttúrulega á ljósinu sem að berst inn í augu okkar og ljósið hefur ákveðna bylgjulengd og hún mjög stutt en hún samt nokkur 100 nanometrar. Og ef maður ætlar að reyna að nota bylgju eins og ljós til þess að skoða eitthvað sem miklu minna heldur en það, þá náttúrulega gengur það bara ekki vegna þess að það greinir ekki. Í rauninni það frumskilyrðið fyrir því að venjulega ljósfræði virki að hlutinni sem þú sett að skoða séu stórir miðað við bylgjulengd ljóssins. En það er til aðra leiðir til þess að komast niður á stuttar bylgjulengdir og það með því að stytta bylgjulengdina ljós eru bylgjur sem við kallum rafsegulsvið og það til bylgjur sem hafa styttri bylgjulengd, við kallum það röntgengeisla og svo og gammageislar ennþá styttri. Þannig það þá ef maður gæti búið til smásjá sem maður notar slíkt í staðin fyrir hefðbundna smásjá, að þá getum við fara að skoða hluti sem eru minni. Og framþróunin í þessari leið mannsins inn á við að skoða minni og minni hluti, hún vörðuð af tækniframförum sem hafa orðið, sem á hverjum tíma hafa leyft okkur að búa til smásjár, sem að hafa betri og betri greinigæði og fyrst voru þetta náttúrulega bara venjulega smásjár, síðan hægt að nota röntgengeisla. Við keppni verkfræðinga ekki tíður heldur en vísindamanna. Algjörlega. Og síðan var hægt að fara að nota rafeindir. Það annar eiginleiki sem kom upp úr skammtafræðinni að það í rauninni minni munur á bylgjum annars vegar og svo aftur ögnum. Það í skammtafræði ekki alveg skýr greinamunur á þessu. Það að segja, það fyrir svona svolítið eftir í hvað þú ert að skoða, hvort að rafeind hegðar sem meira eins og ögn eða meira eins og bylgja. Sama reynda með ljós og þegar að þú ert komin með og það sem við kallum rafeindasmásjá nú algengt tæki og notuð í alls konar rannsóknum í dag að það byggja á því að nota í rauninni rafeindir sem bylgjur til þess að skoða alveg á sama hátt eins og maður nota ljós í venjulegri smásjá. En síðan til þess að skoða ennþá minna, þú vilt komast þarna fyrst voru við til skammtafræðin, hana þurfum við til þess að skoða einstaka frumeindir og svona strúktúrin í þeim og þá kom nú fljótt í ljós að þær voru annars vegar innihélduðar rafeindir sem voru svona einhvern skilningi á sveimi í kringum kjarna. Það svona ekki alveg hægt maður þarf að þarna þá hegða þær svolítið meira eins og bylgjur heldur en agnir, þannig að það ekki þannig þetta sé eins og líkur litla plánetur og brautum heldur. Ekki eins og var í bóku frá Almenna bókafélaginu sem ég las í bókasafninu í Sólheimum svona 1969. Já, ég hef verið þar svona nokkrum árum á eftir þér. Og þá var þetta væri minnstu einingar heimsins og úr þessu væri heiminn allir byggður. En það reyndist þurra algjörlega rátt. Já, en þann dag þetta nú rafeindir eins litlar eins og nokkuð sem við höfum séð. Það að segja, við höfum, þegar það hegðar sér eins og agnir, í tilraunin það sem það koma fram sem agnir, þá hefur okkur aldrei tekist að sjá neitt strúktúr inn í þeim. Það hegðar sér eins og 7-punktlaga agnir í öllum tilraunin sem hafa fram. En þá hins vegar ekki við kjarnana. Kjarnarnir, þeir eru reyndar miklu minni heldur en frumeindirnar. Frumeindir eru eiginlega svo til tómar. Það örlítill kjarni í miðinu og svo svona þetta ský af rafeindabylgjum í kring. En inn í kjarnanum eru svo agnir sem við vitum í dag að heita róteindir, annars vegar og nifteindir. Og þeim haldið þar inni af
kröftum sem eru mjög frábrugðnir þessum kröftum sem við þekkjum í rauninni aðalega áhrif tveggja krafta í svona okkar daglega lífi. Það er þyngdaraflið náttúrulega og síðan svo það raf- og segulkraftar sem eru svona tvær birtingamyndir á sama hlut. En þarna inn í kjarnanum eru svo aftur tvennskonar áhrif og það eru það sem við kallum sterka kjarnakraftin og veika kjarnakraftin og sterki kjarnakraftin hann heldur þessu öllu saman. Meðan veiki hann kemur svona framöðru sem kemur fram í svo kallari beta geislavirkni og mjög mikilvægur líka og hefur svona ýmsar afleiðingar sem að maður kannski ekki augljósar en spilar inn í til dæmis hver svona sólin svona langlíf, kannski hún brennur svona hægt með að það hefur að gera með það er ákveðnar í ferli þar í gangi sem að krefjast þess að það fari þessi veika víxlurkun eða veiki kraftu komið þar að og einmitt því að við köllum að veika hann hægir á og þar að leiðandi verður sólin mun hún verða einhverja milljarða ára gömul en frekar heldur en miklu styttri þannig að þetta skiptir okkur máli þó að þetta sé kannski ekki hluti sem við erum að velta fyrir okkur í daglegu lífi en þarna erum við sem sagt búin að í rauninni þessi mynd af kjörnunum, hún var að þróast svona þegar leið á öldina og hún byggði á því að það var hægt að fara að skoða betur og betur þar sem að voru svona mjög mikilvægar til það voru svo kallar agnarhraðlar sem voru tæki sem voru notið til að koma ögnum og mjög háan hraða og síðan var þeim skotið á skotmörk og í kring raðað í kring mæltækjum, kallum agnanema og þar var að skoða hvað kemur út. Og svipa og taka bara hamar og berja eitthvað til að sjá hvað inn í því. Já. Það er svona í grunninn tilraunin er svo og í rauninni eftir því sem við viljum skoða innar og það hefur að gera með svona grunn eiginleika í skammtafræðinni að í rauninni til þess að skoða hlutina komast inn að við kallaði að greina kjarnan frá hisminu þá þarf maður alltaf að í rauninni að beita stærri og stærri hamri í rauninni. Og þessi þróun hún hélt áfram og það var hins vegar í þessum tilraunum öllum að þá skipti þyngdamáli voða litlu máli. Þess að þegar maður er að skjóta ögnum hver á aðra þá hefur maður ekki miklar áhyggjur af því. Þannig að það var svona samhliða þróun að auðvitað vill fólk skilja hvernig þyngdarafli virkar og afstæðiskenning Einsteins, hún skýrir það mjög vel og hefur staðist mjög mörg próf og samaskapið þá hefur skammtafræðin og svona aðeins flóknari afkomendur hennar sem við kallum skammtasviðsfræði það er þegar við þurfum að það er í rauninni það er áfram skammtafræði en þegar við erum að tala um kerfi þar sem eru agnir að hafa áhrif hver á aðra þá í rauninni verðum við líka að tala rafsegulsviði sem að verkar á millið þeirra og reyndar síðan fleiri svið og þetta þarf alltaf að vera í samræmið þessar agnir alltaf farin að hreyfast mjög nálægt ljósraða og þar alveg endi verður við að taka tillit til takmörku afstæðiskenningarinnar og það setur kröfur á svona, það eykur flækjustigið á útreikningunni sem að þarf að framkvæma og það kemur í skammtafræðinni þá kemur tvennt til sem að hefur afgerandi áhrif á þetta allt saman og það er annars vegar svo kallar óvissulögmál sem segir að ef þú vilt vita staðsetningu agnar mjög vel eða þú vilt skoða mjög nákvæmlega þá veistu mjög lítið hraðan á agninni sem þú ert að vinna með sem þýðir hefur þær afleiðingar að eina leiðin til að komast inn í að hafa óheimji háan hraða og síðan fara hlutinni bara út í buskan mjög fljótlega og þá þarfst að raða agnanemunum og síðan sérðu hvað kemur út og reynir síðan að svona rekja þið tilbaka og leiða nota fræðin til þess að átta þig á hvaða var sem gerðist í alveg innst. Þannig að það er óvissulögmálið annars vegar og reyndar að þá tengist líkin í takmörku afstæðiskenninguna að það er svona afleiðing af kannski frægasta jafna Einstein sem er E-jafnt og MC í öðru. Hún er reyndar sértilfelli af aðeins flóknari jöfnu, hún gildir þegar agnir eru kyrrstæðar. En það sem hún segir okkur er það að í rauninni efnið það er birtingaform orku og það er hægt að ummynda efni yfir í orku og það er hægt að ummynda orku yfir í efni. Þannig að það sem gerist í þessum nútíma öreindatilraunum, þar sem að smásjáin er orðin
ringhraðall í landamærum Frakklands og Sviss í Cern sem 27 km langur og hérna þar þeytast agnirnar í ringi og svo þeim beint saman að þá bera þær óhemmi mikla orku. Það eru farnar að bera orku sem 1000 sinnum meiri heldur en orkan sem var fólkin bara í kyrrstæðri. Þetta eru róteindir sem eru hlutfallslegri orku miðað við stærð sína. Já, miðað við runnið, það er þetta massi róteindar, hann mælanlegur og hún hefur ákveðna orku sem m sinnu c í öðru. Svo getur bætt við hreyfi orku og þá verður heildarorkan, þá ferðu aðeins flóknari jöfnu en þegar þú komir þannig í þennan hraðal þá heildarorkan orðin sko mörg þúsund sinnum kyrrstöðu orkan. Þetta eiginlega allt saman hreyfi orka. Og síðan rekast tvær róteindir saman, hvor á móti annari og þá segir varðveislu orkunar að þá áttu orku til þess að búa til ókjörun alla vögnum. Og það sem gerist í þessum hröðlum að það myndast mörg hundruð agnir sem þeytast í allar áttir. Og þá orkan að umbreyta sér í agnir? Hún að breytast í efni, já. Og þetta þýðir, við getum skilið þetta með því að nota reikni aðferðir skammtafræðinnar. Þetta hins vegar svona mjög illskiljanlegt út frá sígildri eðlisfræði. Það ekkit. En það sem að þið að dunduku við í þessum hraðal, þetta ekkert sem að gerast í veröldinni eða heiminum eða alheiminum. Þetta tilbúið ástand í dag, sem bara til þess að kíkja inn. Já, þetta gerist vissulega í alheiminum í dag vegna þess að þetta gerist til dæmis þegar ferli mjög svipuð gerast þegar að sprengistjörnur springa. Þetta gerist nokkuð örugglega mjög snemma í sögu alheimsins og þessar tilraunir, það eitt af því sem þessar tilraunum ætlað að reyna að hjálpa okkur að skilja hvernig byrjaði þetta allt saman. Og rauninni höfum við komist ótrúlega langt með það. Við þekkjum sögu alheimsins mjög vel svona fram á við og það ekki síst út frá vegna þekkingar sem hefur í kjarneðlisfræði og öryndafræði sem að þurfti þessar tilraunir með hröðlum. Þekkjum við þetta eða eru þær kenningar sem hafa verið búnar til þetta að þær eru mjög trúverðugar? Þær eru trúverðugar. Það gætu verið að þegar þetta svona eins og landkönnun, það alltaf verið að fara dýpra og dýpra. Mætti ekki vera að einhvern daginn þá förum við inn á eitthvað svið þar sem að við sjáum eitthvað allt annað gerast. Þegar ég bara velta fyrir hvernig þú upplifir hversu traust þekkingin er. Já, sko hún svona mistraust, sumt þekkjum við mjög vel, sumt og í vísindum, í raunvísindum sérstaklega, að þá þegar við treystum, það vegna þess að það hafa staðist mörg próf og prófin eru þessar tilraunir sem við framkvæmum. Þannig að við setjum fram kenningar og þær eru svona og svo höfum við aðferðir til þess að meta út frá þessum kenningum. Við getum sagt fyrir hvað á að gerast þegar við framkvæmum tilraunir. Og ef það sem við fáum út, svo framkvæmum við tilraunin og við fáum út það sem í samræmi við yfirleitt í skammtafræði, þá segjar kenningin til að það ákveðna líkur á að eitt gerist og ákveðna líkur á annað gerist og þetta hægt að meta með því að taka síendurtekna tilraunir. Og ef þetta gengur upp allt saman, þetta í góðu samræmi, þá leggjum við trú á kenninguna og treystum á hana. Þangað til annað kemur í ljós. Þangað til annað kemur í ljós. Og það mjög mikilvægt í vísindum. Að það aldrei, ef ykkur reynir að selja þér endanlega sannleik í vísindum, þá veistu að viðkomandi er loddari. Og þetta svona smá saman þá, og þegar við rekjum söguna svona eftir á, þá virðist þetta allt saman hafa verið bara svona, gengið allt svona hvað á eftir öðru. En það rauninni langt í frá því að á hverjum tíma þá eru yfirleitt samkeppni milli mismunandi kenninga og mismunandi hugmyndir, sumar síðan reynast betur en aðrar og þeir sem að vinna svona í fremstu röð hverjum tíma í vísindu, þeir eru langt í frá að vera vissir í sinni sög. Þeir eru vissir margt en spurningarna sem þeir hafa mestan áhuga á einmitt spurningarna sem þeir eru ekki vissir. Annars verður ekki að spyrja líklega. Já, annars getum við bara farið heim og sagt þetta gott. En varðandi þetta þá var okkur við þegar við horfum aftur í söguna, hún skrifuð af þeim hugmyndum sem að unnu og við sjáum kannski ekki þær átök eða deilur eða möguleika sem að þekkingin hefði getað þróast með öðrum hætti. Já, og strengjafræðin enda mjög gott dæmi kenningu sem var búin að tapa. Já. En svo kom hún aftur í annari birtingamynd. Og svo Rocky bara. Já, þannig að
það sem ég er að fikra mig áttin aðinni með þessari sögu er að við smá saman náðu eðlisfræðingar betri tökum á að smíða mælitækin. Má ég aðeins spyrja það? Sko, sömuleitt þetta eins og landkönnun sem að við notið ný og ný mælitæki til þess að fara dýpra inn í myrkrið. En síðan eru aðrir sem að skoða himingeiminn og þeir eru líka alltaf að smíða stærri og stærri tæki og koma þeim bara sem lengra til þess að geta síða sem lengra. Er sá sem að horfa á minnstu agnirnar og sá sem að horfa á alheiminn, bara stæðstu, bara það stæðsta. Já. Er eitthvað munur á þessu eða? Þetta er nátengt. Já, en hver er munurinn? Munurinn er náttúrulega sá sem að er að vinna með tilraunin, hann getur stýrt tilrauninni. Þú byggir þinn hraðar, þú ákveður hverju þú ætlar að skjóta saman og svo framvegis. Við bara fáum merki utan úr ræmi. Kannski að þeir geta ekki leikið sér að því að skjóta inn sólum inn í aðra sólir og svona. Og jafnvel það myndi vera frábrugð því að ætla að skoða upphaf alheimsins. Þá fáum við rauninni bara einn. Og það er ákveðið vandamál vegna þess að einmitt skammtafræðin sem við notum til að lýsa hinu smáa. Og ástæðan fyrir þetta tengist allt saman er svo að okkar besta heimsmynd í dag gerir ráð fyrir því að alheimurinn hafi í rauninni áður verið miklu þéttari og fyrirbæri sem eru mjög aðskilin, kannski vetrarbrautir sem eru langt frá hver annar í dag, þær voru á fyrri í sögu alheimsins þá var þetta efni í rauninni mjög samþjappað. Allt efni í alheiminum? Allt efni í alheiminum, já. Var svona okkar besta kenning og aftur, þetta er náttúrulega kenning, en hún er hins vegar mjög vel undirbyggð af niðurstöðum mælinga. Nú er það ekki tilraunir, heldur mælingar sem eru framkvæmdar. Hún gerir ráð fyrir að alheimurinn hafi í rauninni komið, alheimurinn eins og við þekkjum hann í dag, hann var ekki til fyrir, nú man ég ekki töluna nákvæmlega, en það eru 13,7 miljardar eða eitthvað tímalengd sem við getum ekki skilið. Nei, en hins vegar, það sem ég finnst mjög merkilegt er að þegar ég til dæmis var í doktorsnámi, þá vissum við alheimurinn var ekstra á milli 10-20 miljardar ára gamall. Síðan hafa verið framkvæmdar athuganir, nákvæmnis athuganir á geislun sem kemur utan á geimnum. Og sérilagi svokallaðar örbylgjukliður sem er svona bara örbylgjur sem koma allstaðar að og er nokkurs konar endurómur frá þessu skeiði fyrr í sögu alheimsins þar sem alheimurinn var svo þéttur og heitur að efnið var allt saman jónað, þar að segja það var ekki neitt, það er eins og er inn í sólinni, það var sem sagt kjarnarnir og rafeindirnar þær voru aðskilin, þetta var rafgas og í rafgasi kemst Ekkert hafði myndast eins og við getum sagt miðað við hvernig við sjáum heiminn í dag. Já, nei, hann var bara svona súpa af þessu öll saman og í rauninni ef þú ferði ennþá lengra aftur þá var þetta súpa af kjarnefni en ef við skoðum bara þetta... Það er svo foryrt hugsun, efnið var ekki búið að taka á sig neitt af þeim formum sem við þekkjum í dag. Það er að segja kjarnarnir, á þess að ég er að tala um þarna, þetta er þannig nú alheimurinn reyndar orðin svona komið nokkuð við aldur, þetta er orðið venjulegt efni og það er ákveðið svona kallaða moment í sögu alheimsins þegar að efnið verður gagnsætt, hann verður gagnsær. Þegar að rafeindirnar ganga inn og bindast kjörnunum, þá allt í henni getur geislunin borist. Hvað séu gagnsætt? Já, sem venjulegt efni eins og þegar þú ert með gas af vetni segjum, þá getur þú séð í gegnum það er ljós besti gegnum það. En áður var það svo þétt og gast ekki? Já, ekki bara svo þétt, heldur að rafeindirnar og kjarnarnir voru aðskilin og þetta eru agnir sem að bera rafhleðslu og ljós er í rauninni uppspretta ljós, er hreyfing rafhleðslu, þannig að þegar rafhleðslunar eru frjálsar á hreyfingu þá eru þær í rauninni alltaf að stoppa allt ljós. Þannig að þetta er þétt efni og það sem meira er að það kemst í rauninni ekkert ljós í gegnum það. Síðan gerist þetta... Ég spyr alltaf eins og 12 ára. Er efnið þá ekki á hreyfingu þarna inni eins og það er... Það er mjög mikill hreyfingu. Þetta er efni sem er... Hvað snúast rafeindirnar ef ekki kjarnan? Þær eru bara þetta er ástand það sem eru rafeindir út um allt. Þetta er mjög þétt ástand.
Þetta eins og inn í sólinni. Þar eru rafeindir í sólinni ekki bundnar við tiltekna kjarna. Það bara þarna, það gas af rafeindum og það gas af kjörnum og svona heildar rafhleðslan jöfn. Það jafn mikið af plús- og mínusleðslum en þær eru mjög laus, þær hafa áhrif hver á aðra en þær eru ekki bundnar. Og þannig var þetta upphaf alheimsins og þegar hins vegar það ná að bindast þá verður hann skyndilega og þá hitastig alveg svona nokkur 1000 gráður allstaðar. Og síðan nær þetta bindast þá fer ljósið í svona heitu efni þá svokölluð varmageislun til staðar sem ljósgeislun þannig enda með mjög stutta bylgjulengd. Og verður ljós. Það verður ljós bókstæðlega því það sleppur, það fer þá að fara og ljósið að fara í alla mögulegar áttir allstaðar í alheiminum og alheimurinn hefur enga sérstaka miðju í það samkvæmt okkar bestu hugmyndum. Síðan ljósið að fara í allar áttir og síðan gerist það alheimurinn hann allan tíman hann að þenjast út. Það hluti af þessari heimsmynd okkar alheimurinn, hann ekki kyrrstar, hann í útþenslu. Og svo þenst hann út og ljósið sem þarna hafði ákveðna bylgjulengd sem var örsmá þegar að alheimurinn þenst út og þetta ekki þannig að efni sé að þenjast út í eitthvað tóm, heldur það tómið sjálft sem að vaksa. Þegar þú gerir svona, mynda kúlu, hvað á bakvið lófana þína? Já, hugsa þetta þannig að þá hugsa hann yfirborð kúlunar. Það endar hvergi, með blöðru, svo blæst hann út, þá yfirborðurinn að stækka ekki satt. En það engin miðja, það ekki þannig að norðurpóllinn sé í miðjunni. Það eitthvað handan yfirborðsins. Það vill svo til að við auðveldara með að sjá svoleiðis hluti fyrir okkur. Hins vegar eru lausnirnar á rauninni, þessar hugmyndir sem ég að lýsa hér, það fást með því að leysa jöfnur almenna afstæðiskenningarinnar, að gefnum ákveðnum forsendum. Og þessar lausnir, það lýsa rúmi sem í útþenslu. Og það ekki þenjast út í neitt, það bara þenjast í sjálfu sér og það bara stækka. Þannig að hugmyndin sem að getur verið óþreyjufull inn í okkur að vita hvað handan alheimsins ef hann þenst svona út. Þú ert að segja að það bara hugmynd sem hún á ekki við. Hún á ekki við í þessum alheimi. Og alveg eins á hún ekki við ef þú vilt vita hvað gerist áður en þetta byrjaði allt saman. Þess að tíminn byrjaði líka þannig eða hugsanlega var tíminn til áður en alheimurinn var. Það upphaf alheimsins eins og við þekkjum hann kemur úr þessu. Hvaðan kom þetta ef ég bara ekki spyrja tíma? Það kannski spurning tíma, hvaðan þetta kom? Þessi þétti... Þetta náttúrulega bara ein af stóru spurningunum í vísindagrein sem við kallum heimsfræði. Við getum, og það kannski það sem ég vildi reyna að koma á framfæri að við getum skilið sögu alheims með því að rekja okkur aftur á bak. Við sjáum hvað við fáum geislun. Nú geisluninn, hún með bylgjulengd sem svona nokkurn veginn svona, nokkri sentimetrar og það eru örbylgjur þannig að það ekki lengur sýnilegt ljós en þessi geislun þegar hún slapp þegar þetta þétta efni varð gagnsætt þá hafði hún örsmáa bylgjulengd bara og síðan það vegna þenslu alheimsins en hins vegar að þá var ýmislegt búið að gerast áður en þetta gerist það var búið að myndast kjarnarnir til dæmis léttir kjarnar, það að segja vetni og helín og svona allra léttustu kjarnar, þeir mynduðust í þessari frumsúpu þessi heimsmynd, þetta kallaði mikli kvellur, þessi mikla sprenging sem í rauninni enn í gangi, eða hvað? Já, ef hann ennþá þenjast út. Þetta alltaf þenjast út og það sem meira að svona samkvæmt mælingum frá því svona lok síðustu aldar þá virðist nú vera að sísta hægja útþenslinu, hún í rauninni að auka hraðan, það önnur saga sem en minnstu kosti, þetta efni, þetta allt saman. Það ekki betra heldur en að byrja að draga saman svo fyrir framtíð okkar. Ég held nú reynda hvað alheimurinn gerir, ég held að framtíð okkar aðeins nú meira að hvernig við höldum á okkar málum næstu áratugina. Núna erum við að tala hvort alheimurinn fellur saman í fjarlægri framtíð, það eru eða heldur hvort sem hann gerir, ef hann heldur áfram í þessari þenslu, hún sívaxandi, það frekar óspennandi heimur undir lokinni, þá rauninni allt bara búið að þenjast út svo langt að hann svona hjaðnar bara. Þannig að hvort en á tímakvarða sem svo fráleitur að við þurfum ekki að hafa neinar áhyggjur af því. Hvað meina hjaðnar með þynnist út, getur verið það? Já, ég meina hann að þenjast út og það verður þannig að eingöngu í rauninni allar vetrarbrautir sem eru mjög fjarlægar okkur, það virðast í svona heimi vera þenja fara hraðar og hraðar, fjarlægast okkur hraðar og hraðar og lokum þá
fara þeir að fjarlægast okkur svo hratt að ljósi sem best frá þeim, það mun aldrei ná að koma til okkar. Og það ekki vegna þess að við sem nær kjarnaalheimsins og það fjær? Nei. Það ekki þannig? Það ekki minni hraði á okkur? Það rauninni engin hraði á neinum. Við erum kyrr og allt hitt kyrrt, en það bara vegna þess að alheimurinn að þenjast svona út að þá þarftu að komast hraðar til að ná ef þú vilt komast til okkar. Þannig að alheimurinn og ég ætla nú ekki að halda þið fram að við vitum þetta fyrir víst, en við framkvæmum svo nákvæma mælingar á til dæmis þessum örbelgjuklið, við líka framkvæmum mælingar á hvar sjáum við vetrarbrautir til dæmis. Það náttúrulega sumstaðar eru vetrarbrautir og annars staðar ekki. Langmesti hluti alheimsins er tóm. Þannig að og síðan eru vetrarbrautirnar að þær hanga saman í hópum og sumar eru, það geta verið svona það sem kallað eru vetrarbrautahópar, það sem eru marga vetrarbrautir sem eru að ganga hverjum aðra í bundnar saman. Með þyngdarafli? Með þyngdarafli, já. Og svo aftur, ef við skoðum á ennþá stærri kvarða, þá virðist nú vera nokkurn veginn jafn dreift efnið og það er eina forsendunum sem við gefum okkur. Það er svona álíka mikið af vetrarbrautarhópum allstaðar í minnsta kosti hinu sýnilega alheimi. Annars þyrftu að útskýra að sprengingin hefði verið meira í eina áttina en aðra. Já, það sem virðist vera sprengingin, hún gerist allstaðar, hún gerist eins í allar áttir. En síðan eru smá frávik frá því. Það var allt sem í alheiminu var sprakk. Já. Það var ekki bara alheimurinn sprakk, heldur allt sem í honum er. Já, það sprakk úr þessu frumástand og reyndar sú kenning sem að flestir hallast að hún byggir á því að við förum lengra aftur í söguna áður en að frumefnið svona náða að kólna nógu mikið til að rafeindirnar voru til friðs og voru hjá kjörnunum. Þá getur líka veltið fyrir hvernig ef þú fer tilbaka og rekur söguna tilbaka, þá er svona eftir því sem alheimurinn þú ferð fyrr í sögu alheimsins, þá er alheimurinn þéttari og hann er heitari. Og það þýðir að ferlinn sem í gangi að eðlisfræðin sem hún þarf að lýsa þeim, hún fer frá því í dag notum við bara almenn afstæðiskenninguna, svona hún nánast dugir til að lýsa því hvað vetrarbrautir að gera. En síðan þurfum við, ykkur tímapunkti þurfum við að nota skammtafræði, síðan þurfum við að nota kjarneðlisfræði vegna þess að þá eru við ferlinn sem í gangi þannig að kjarnar að rekast hver á annan og sundrast og síðan ef þú ferð ennþá framar í söguna þá eru það í rauninni orðnir kjarneindirnar og síðan eru það öreindirnar sem að mynda kjarneindirnar og síðan ef þú ferð ennþá framar þá í rauninni við vitum ekki hvað eins og við höfum ekki séð það í tilraunum en það er svona sem þetta hangir saman annars vegar við erum búin að vera að framkvæma tilraunir á jörðinni með hröðlum, það eru þessar smásjár okkar, við skoðum inn í efnið, reynum að horfa inn á við og þá sjáum við struktúr og við höfum svona tiltölulega flóknar kenningar svona í sögulegu samhengi sem að lýsa því hvað að gerast þarna en hins vegar það lýsa því mjög vel og reynir í sögu vísindana það er engin kenning sem að hefur verið prófuð eins nákvæmlega eins og þegar við notar aðferðið skammtafræðina til að lýsa á rafsegulsviði sem eru að víxlverka við rafeindir. Þetta eru einfaldastu sem við höfum rafeindirnar og það eru ákveðinir eiginleikar rafeindar. Rafeindir þær hafa svona innri eiginleikar sem þær hafa náttúrulega massa, þær hafa rafhleðslu og þær hafa líka innri hverfiþunga sem kallað spuni. Og þetta allt saman því gerir það verkum að ef þú setur rafeind í segulsvið að þá hegður hann sér svona svolítið eins og skopparakringla. Þetta er kallað velta. Hún sendir frá sig geislun sem hægt að mæla tíðni á og fræðin segja að það er svona ákveðin kennistær hérna sem er kallað segulvægi rafeindarinnar sem segir fyrir fræðilegum það hver er tíðnin á þessari geislun sem hún sendir frá sér og þetta er hægt að mæla óheiminn nákvæmlega og í rauninni það er næstum fráleitt hvað er búið að mæla það nákvæmlega. Það eru, ég held að sé búið að mæla það með 10 aukastöðum eða eitthvað slíkt. Síðan getur við framkvæmt útreininga með þessum við köllum skammtarafsögufræði sem er kenningin sem að Feynman og fleiri settu fram með miðja síðustu öld og þú getur reiknað þetta segulvægi og þú getur líka reiknað það með mjög mikilli nákvæmni og hver einasti stafur stemmir. Þannig að þetta er kenning sem að ég... Þannig þessar agnir kunna starffræði? Það er kunna frekar flókna starffræði og heldur sig betri í starffræði heldur en við og það er svona þegar þú spyrir mig hvort
hvað ég vissum? Ég eiginlega alveg vissum að til þess að lýsa rafeindum og hegðun þeirra í segulsviði, þá erum við með mjög góða kenningu og við þurfum ekki mikið betri kenningu í það. En svo hins vegar að þú spyrir mig hvað gerist þegar efni þjappar sér saman og fellur inn í svarthol, það er miklu, þar hef ég ýmsar hugmyndir, engin skortur af því. Það hefur ekki getað mælt. En það er ekkert sem þetta er að mæla. Eða sannreynt með tilraunum. Já, en hins vegar, og strengjafræðin, hún var svona, ég vil nú ekki kalla hana endastöð, en hún og reyndar ennum svolítið misjant hvað fólk á við, hvernig þú spyrð, hvað strengjafræði. En hún kemur út úr svona þessari hefð sem öreindafræðin Þessi, hún byggir á öreindakenningum eins og skammtar rafsegulfræði sem hafa reynst mjög vel. Síðan eru systurkenningar við rafsegulfræðina sem eru svokölluð sem lýsir veiku víxlverkuninni og rafsegulfræðirendar, það er svona spyrðast saman. Það kenning sem líka virkar mjög vel, kannski ekki 10 aukastafir en 3-4 alveg. Síðan er erfiðar að eiga við sterka kjarnakraftin. Það er svona þessar reikni aðferðir sem hafa verið þróaðir í eldfræðinni, í öreindafræðinni. Það eiga erfiðara með að fást við slík kerfi, þannig að þó við teljum okkur að hafa nokkuð góða myndaði hvernig kjarnarnir hvernig þeir hanga saman og hvað er í gangi í þeim, og þá er það ekki eins nákvæmt. Og síðan er spurningin hvernig þetta fellur allt saman. Nú ljóst að virðist vera að efni það var mjög þétt áður og eiginlega öll sú kjarneðlisfræði og öreindafræði sem að við kunnum, og við náttúrulega á ég við samfélag eldfræðinga. Þegar við beitum okkar bestu kenningum, og þá fáum við mynd sem að virðist verið mjög góðu samræmi við það sem að sést út í alheiminum. Og það sem að, og það er svona tema sem að er svona gegnumgangandi hugmyndafræði í eðlisfræðinni annars vegar þetta að þegar við erum að skoða lítil kerfi þá þurfum við alltaf að beita aðferðina skammtafræðinnar og síðan þurfum við líka, þegar að kerfin verða mjög þétt og fara að hreyfast hratt, þá þurfum við takmarkuð afstæðiskenninguna líka og þetta ráðum við allt saman. Síðan eru þessar mismunandi áhrif sem agnir hafa hver á aðra. Ég hef búin að nefna þyngdaráhrifin og svo er það rafsegulfræðin. Síðan er það veiki og sterki kjarnakraftar. Þetta eru þau sem við höfum séð. Það er ekkert sem segir að það geti ekki verið fleiri kraftar í náttúrunni. En þetta er það sem við þekkjum. Og við erum með lögmál til að lýsa þessum sem eru nokkuð góð. En það sem er athyglisvert er að 3 af þessum víxlverkunum, það er að segja rafsegulvíxlverkunin, og ég segi víxlverkun, þetta er svona orðfæri sem við notum í skammta, við tölum ekki um krafta í öreindafræði, við tölum um víxlverkanir, það er að verka hver á aðra agnirnar, en látum það liggja milli hluta, það svo sem, en þar eru við með sem sagt þessar 3 víxlverkanir sem við notum öreindafræði til að lýsa, og þar notum við kenningu eða svona safn af kenningum sem mynda saman það sem kallað er hið viðtekna líkan öreindafræðinar. Og svo er aftur hið viðtekna líkan heimsfræðinar, það er þessi heimsmynd sem ég var að lýsa áðan, sem er, og þessar 2 viðteknu svona, þessi 2 viðteknu líkun, þau virðast verið nokkuð góðu samræmi við hvort annað, en þau hafa sérstaklega viðtekna líkan öreindafræðina segja náttúrulega voðalega lítið um þyngdaraflið. Og við getum skilið, ég byrjaði nú aðeins þannig í byrjun að tala um hvers vegna vitum við hvenær við þurfum að nota skammtafræði og hvernig ekki. Annars vegar náttúrulega var það að þegar í upphafi síðustu aldar að fólk voru að framkvæma ýmiss konar mælingar, að þá gat sígilda eðlisfræði eða þessi kenningar sem voru þekktar þá, þær einfaldlega réð ekki við. Þær gátu vissulega sagt fyrir niðurstöðu mælinga en það var bara alveg kolrangt. Og það voru alls konar þversagnir og vandamál þar sem að skammtafræðin leysti mjög farsællega.
Þannig að það var alveg ljóst að skammtafræði þarf að nota fyrir litla hluti. En við getum líka skilið það út frá þessum stærðum eins og þessum Plancksfasta, út frá ljóshraðanum, að þá vitum við svona hvenar getum við búist við til dæmis að við þurfum að fara að nota flóknari kenningar heldur en skammtafræði, hvenar þurfum við að fara að nota skammtasviðsfræði til dæmis. Og það er í mjög góðu samræfi við mælingar. Síðan ef við síðan bara leikum sama leik fyrir þyngdaraflið, að því þar notum við náttúrulega almenna afstæðiskenningu Einsteins, en hún er alhæfinga á þess að við kannski hugsum svona í daglegu tali þyngdartölum, þyngdarkraft. Það er í rauninni fræði Newtons frá því fyrir mörg 100 árum. Það eplið detti úr trénu. Já, og hann sagði okkur þetta byrjaði að sveigjast allt hjá Einstein og sveigja tíman. Já, og það er svona, það sem var kannski svo magnað við afstæðiskenningarnar var að þetta var svo allt önnur sýn á hvernig á heiminn. Og hafði mikil áhrif á hugmyndaheim okkar. Algjörlega. Þegar það kemur. Að það, ég held að 20. öldin væri ekki svo sama, og þá er ég bara að tala svona hugmyndir fólks. Allir frönsku heimspekingarnir, Derrida og Foucault var jóhugsandi án Einstein. Það sem að væri hugmyndir sveigðan, raunveruleika, enga miðju og alls konar svona hluti. En frekar kannski Newton hafði náttúrulega gríðanlega áhrif og uppgötvanir sem eru gerðar í stjarnfræði á svipuðum tíma að jörðin snúist í kringum sólina breytt náttúrulega öllu. En við vorum ekki miðji alheimsins. Það er tölvöld mikið, það næstu bara jafn mikið áfall og guðdegi eða eitthvað. Og það sem ég var að lýsa áðan, þessi heimsmynd, það er í rauninni frumforsenda heimsfræðinar er að við erum á engan hátt merkilegur hvorki á sérstökum staðin í öðrun og sérstökum tíma. Betur sem þú skoðar þetta því ljósara verður að þú ert á engan hátt merkilegur. Það sem ég að þið er að fara alltaf í landkönnun og alltaf nátti dýpri þekkingu. En er svo þekking sem að þið finnið, hefur hún áhrif á heimsmynd okkar? Eða er þetta orðið svo aðgreint frá þeim veruleika sem að við lifum í? Þeir eru komin í svo fáránlega litlar stærðir eða stórar stærðir eða langan tíma að raunverulega ætti ég ekkert að vera að velta þessu fyrir mér. Fyrstulega náttúrulega hefur leyfi til að velta fyrir þig hverju sem þú vilt. Þannig að það var enginn sem getur sagt hverju þú mátt velta fyrir þig. Ég þarf að gera það með til eitthvað skaks. Það er svona, kannski er það bara sem mamma sagði manni eða eitthvað. Það er eitthvað inn í manni sem segir að ég ætla að ná þessari þekkingu af því hún hefur raunveruleg, getur haft raunverulega áhrif á því hvernig ég upplifi heiminn. En ef þetta er bara eins og kannski þið þurfum stundum að heyra ef þetta er bara einhverjar vangaveltur í einhverju fílabeinsturni, þá nenni ég ekkert að tegja með eftir þessu. Nei. Og vangavelturnar í fílabeinsturnum á fyrirhluta síðustu aldar, þær eru heldur betur búin að bylta heiminum. Því að öll okkar nútímatækni, hún tölvutæknin og annað, hún byggir á hlutum sem að fólk á þekkingu sem fólk viðaði að sér af því það var forvitið það hvernig efni hegðaði sér og var ekkert að spá í. En þannig þú búin að velja úr sögunni eins og varst eiginlega að vara við áðan, því að ef við færum til 1920 þá voru hellinga fílabeinssturnum og langflestur af þeim eru bara tómt rugl. Algjörlega. Og það er algjörlega ef við skildum nú komast að strengjafræðinni fyrir ykkur tímanna þá er alveg fyrir hendi sá möguleikja er það sem að hún hefur bætt við heimsmyndina eigi eftir að reynast ránt í einhverjum skilningi. Vandamálið er kannski meira það er mjög erfitt að hún er að segja fyrir hluti sem verður og fyrirsjáanlega mjög erfitt að framkvæma tilraunir á. En hún er hins vegar svona eðlilegt framhald á hefð sem að byrjaði í rauninni með Newton og kannski langar til að aðeins að leggja niður fyrir okkur. Það er þessi svokölluð sameiningar hefð, það er að segja fá að sameina sýn á fyrirbæri sem að kannski voru talin vera mismunandi. Og dæmi sem maður er oft rækið varðandi Newton var að hann var rauninni sá sem að sannfærði vísindamenn og heiminn allan það að þyngdaraflið er í rauninni sama aflið hérna niður á jörðinni, þar sem að lætur eplin dett úr trénu, er sama aflið eins og
heldur jörðina og braut sólina og svo framvegis. Og passar að tunglið þetta ekki á okkur. Já, og þetta var í raunin alls ekkit augljóst. Já, að þetta væri sama fyrirbærið, en það hins vegar í þyngdarkenningu Newtons þá saminum var þessa svona himin og jörð í einni kenningu. Sama gerist á 19. öldinni varðandi segulmagnið og rafmagnið. Þetta voru talin vera aðskilin fyrirbæri og þau hegðuðu sér mjög mismunandi, en hins vegar var nú margt sem benti til þess að þetta væri nátengt, og í rafsegulfræði, og tekur eftir ég segi rafsegulfræði, það er búið að spyrða þau svo vel saman að í fræðunum að þá fjalla maður ekki annað án hins. Í rafsegulfræði Maxwells að þá er þetta bara algjörlega búið að spyrða þetta saman, og síðan í takmörkuðu afstæðiskenningunni þá er þetta algjörlega þannig að það sem að þá er það bókstaflega þannig að þú getur verið með segjum rafeind sem er kyrr, og hún, hendur í skammtafræði er erfitt að fá rafeinda til að vera kyrr, en í takmörkuðu afstæðiskenningur er það ekkit vandamál. Hún hefur sitt rafsvið en ekkit segulsvið. Síðan bókstaflega við það að skoðana í staðin fyrir að horfa á hana kyrra, ef athugandinn er á hreyfingu miða við hana, þá er þetta rafhleðsla sem er á hreyfingu miða við hann, þannig í hans viðmiðunarkerfi þá er þetta og þá erum við verið að tala um rafstraum, þessi rafhleðsla hreyfingu. Rafstraumur veldur segulsviði. Þannig að það sem er bara rafsvið miða fyrir einn athuganda, bara það að leggja á stað og fara, þá allt innu sjáum við þetta er líka segulsvið. Þannig þetta er þessi tvö fyrirbæri. Hvort ekki senn eða sitt hvort eftir í hvernig þú sér það, eða hvort ekki senn, það er svolítið munur. Það getur verið hvort ekki senn, en ef þú byrja bara með rafsvið, þá segir takmarka afstæðiskenningin nákvæmlega fyrir það ef þú hreyfist hérna á ákveðnum hraða hvað þú fær mikið segulsvið og hvað mikið rafsvið. Það er algjörlega, það er ekkert neinu háð, neinu tilviljunum háð, það er algjörlega. En þarna er búið að spyrða saman þetta tvennt í, og þegar við síðan förum að nota aðferði skammtafræðina þá er það á rafsegulfræðin en ekki á rafsvið og segulsvið hvort í sínu lagi. Og síðan heldur þetta áfram vegna þess að svona mesti sigur öryndafræðinar á 20. öldinni var náttúrulega fyrst þetta að geta skilið yfirleitt hvernig við á beita aðferðina skammtafræðinar á rafsegulsviðið til að geta lýst ljósi og hvernig ljós hefur áhrif á efni. Þetta var mjög erfitt stærðfræðilega. Það voru svona nýjar hindranir sem höfðu ekki sést áður í skammtafræði sem þurfti að komast fyrir, en það tókst. En ekkit svo löngu seinna þá var komin fram ný kenning sem að í rauninni sýndi að þessi veika víxlverkun eða veiki kjarnakraftur, hann var birtingamynd af sama fyrirbæri eins og raf og segulsvið. Og nú tölum við það sem kallaði rafveikakenningin. Hún lýsir þessu, þannig að það er þessi svona sameiningar. Þannig að eðlisfræðingar eru alveg ánægðir eða geta núna nota eina kenningu til að lýsa fyrirbæri sem áður þurfti margar kenningar. Kenningu allt er draumurinn að koma með eina kenningu. Og ég er svona nálgast hana. Og síðan var reyndar stóð nú sterki kjarnakrafturinn svolítið til hliðar, en honum er lýst með mjög svipuðum, svona sambærilega starffræðilega, það eru náskildar kenningar eins og við notum til að lýsa rafsegulfræðinni og veikuvíxlverkunni, og það þurfti ekki koma óvart að ekkit löngu seinna, þannig við erum að tala um að rafveikakenningin kemur fram á 7. áratugnum og svo svona var ekki langt liðið á þann 8. þegar kemur fram tilgátur um það sem voru kallaðar alsameinuðar kenningar eða Grand Unified Theory, og þá var búið að spyrða sterka kjarnakraftin við líka, en ekki þyngdarafl. En auðvitað fór fólk þá að velta því fyrir sig hvort að það væri eitthvað sem væri hægt að ímynda sér að það væri einhver kenning sem lýsti þessu öllu saman. Og önnur ástæða til þess... Má ég aðeins, því að ég er ekki alveg inn í þessu. Áttu þá við að þegar þyngdaraflið er fyrir utan þetta, kenninguna, að það sé hægt að laga einhvern veginn sýn okkar á rafsegulsviðin og allt þetta, þannig að það sé eiginlega útskýri þyngdaraflið, að það sé eiginlega bundið sama sömu kröftum, eða ertu bara að búa til, á ég að sjá fyrir mig bara lengri formúlu þar sem er búið að tjastla saman eins og skúr á leikvelli banna. Já, sko, eða á þetta enda í bara litlum fallegum kassa sem er bara útskýrir allt. Þú vilt komast þangað. Og heldur það að sé hægt að koma þangað? Ég
Heldur það sé bara svona einn líkill að heiminum? Nei, heimurinn náttúrulega flókin og það náttúrulega annað. Jafnvel þó þú findir þennan litla kassa sem allt væri og þá það náttúrulega augljóst að þegar þú síðan setur saman nógu mikið af efni að þegar þú ert ekki bara að tala einhverja eina ögn eða tvær að rekka saman heldur þá koma alls konar nýjir hluti til söguna þannig að þú verður ekkit búinn þó þú findir einhverja en þetta hefur meira að gera með... Það getur hægt inn eins og hvers vegna eða eitthvað sem þetta getur ekki svarað. Hvers vegna spurningar eru nú alltaf svolítið erfiðar í eldfræðinni og það meira við eiginlega leitust alltaf við að spyrja meira hvernig og hvað. En það sem guðfræðin hvers vegna og heimspekina. Já, en það sem hins vegar þannig sem ég er að stefna með þetta er það að þessar sameiningar, getum kallað hana áráttu þess vegna að þú vilt, að það var nokkuð ljóst að það yrði mjög erfitt að koma þyngdaraflinu þannig að, en það má hins vegar veltaði fyrir sig hvort að, og margir veltaði fyrir sig hvort að þeir vilja þurfi, hvort að þyngdarafli sé ekki bara eitthvað allt annað, því að almenn afstæðiskenningin, hún er allt öðruvísi kenning heldur en hinnar. Hinnar eru kenningar aðeins og kannski svolítið hefbundnar að því leitunni til að maður hugsa sér að maður er með eitthvað rúm og eitthvað tíma. Vissulega, jú, við þurfum að hugsa samspilið í þessu köllum tímarúm. En síðan erum við með efnið og svona þessi áhrif og ljósið og þetta allt saman er bara að ferðast í þessu rúmi. Þannig að rúmi er eitthvað svona leiksvið. En það sem var svo nýstárlegt í afstæðiskenningu Einsteins var það í rauninni að sjálft rúmið og sjálfu tíminn var hluti af kerfinu. Og þá getur maður spurt sig er hægt að ímynda sér einhverjar aðstæður þar sem að ég myndi þurfa að nota aðferði skammtafræðina líka á þyngdaraflið. Það er svo kannski ekki fyrirfram augljóst að svo geti verið en þó það er ýmislegt sem bendir til þess vegna þess að ef alheimurinn er að spretta fram úr svona óheimi þéttu ástandi þá mun hann hafa verið svo þéttur í upphafi eða mjög snemma í ferlinu. Það er erfitt að tala um upphafrendar þegar þú ert farin að tala um tímann og rúmið sem hluta af kerfinu að það er hægt að sjá fyrir sér aðstæður þar sem að þyngdaraflið þyrfti í rauninni líka að nota það fyrir skammtafræðinar á það. Og það er það í rauninni það sem að strengjafræðin er að leitast við að gera. En ástæðan fyrir því að maður getur sagt fyrir svo nokkurn veginn hvað þarf til er einmitt aftur að við leikum okkur með þessa fasta og þá er rauninni grunnfastar náttúrunar, það er ljóshraðin og það er þyngdarfasti Newtons og það er þessi Plancks-fasti og þetta eru mælanlega stærðir þannig að þeir hafa mæleiginleika sem þýðir að það er hægt að raða þeim saman á mismunandi veg og fá þannig út aðra stærðir og það er til dæmis hægt að búa til með því að raða saman á réttan hátt þessum 3 stærðum og taka eitthvað kvadratrætur og svona að þá fær maður lengd og það er þá einkennandi lengd fyrir kerfi þar sem að er fyrst að við notuðum Newtons fasta þá þýðir að þyngdarafli kemur fyrir við notuðum ljóshraðan sem þýðir að takmarka afstæðiskenningin er virk og síðan er Plancks-fastin inni. Og lengdin er það strengurinn? Þessi lengd er kölluð Plancks-lengd og hún er mjög stutt. Við töluðum áðan stærð sem var 10 eða þess að 0 og síðan þurftur að setja cirka 10, 0 og svo 1 þá ertu komin nýr á angströmm. Ég ætla að hann sé ekki í 10. sætinu. Ef þú fer niður síðan niður í 35 þá ertu komin nýr á Planck-lengdina. Þannig að það er óheimji stutt lengd. Til samanburðar þá eru þessu öflugustu afgnarhraðlar sem við erum að tala um í dag. Þeir eru að vinna með, þar eru við að tala um lengdir sem eru þá 10 - 17, 10 - 18 sem það síðan sem það er 0 og þá 17, 18. Og mótið sem varst með áðan? 10 - 35. 30, ég manna það nú ekki alveg nákvæmlega. En það er svo miklu minna. En það er samt, en það er ekki 0. Þið er ekki snert þetta ennþá? Það er ekki komið nálægt þess ennþá. En þetta er þarna. Og er þetta strengur? Þarna er, þegar út komið með eðlisfræði á þessum skala, og við getum leyft okkur að ímynda okkur að hugsa svoleiðis hluti. Við getum ímyndað okkur að alheimurinn hafi verið svo þéttur að fjarlæðin á milli agna hafi verið Planck-lengdin. En þá hefur það enga merkingu lengur að vera að tala um eitthvað styttri fjarlæðin það, því að þú getur eiginlega ekki ímyndaði mælistiku sem er minni heldur en þessi Planck-lengd. En eins og þú lýsir þessu, þá er það einhverjir sem að taka 3 eiginlega
reiknisaðferðir sem hafa verið búnar til þess að reikna raunverulegar stærðir. Þetta er ekki reikna, þetta er mældar stærðir. Ja, mældar, en hann tekur ekki mælinguna og raðar þeim saman. Þetta er reiknisaðferðina við að mæla og finnur þá út að þarna gæti verið til eitthvað sem heitir lengd. Ég hef aldrei séð það, ég veit ekkert hvað það er, ég veit ekki hvort það sé til. Það sem þetta í raunin er að segja okkur er að ef að við gætum hugsað okkur bara búið til stærri og stærri hraðal sem kemst lengra og lengra inn, kostar svolítið mikið. Þá myndum við stranda á því að ekkert yrði styttra en þessi lengd. Já, það er í rauninni það sem að held ég flestir eru sammála að það mun ekki hafa neina merking að tala um styttri lengd en þetta. Og jafnframt þá segir þetta okkur það að ef þú ætlar að lýsa eldsupptök á þessum lengdarkvarða þá þarftu kenningu sem að er í samræmi við eða felur í sér almenna afstæðiskenninguna því að þyngdaraflið og hún felur í sér skammtafræðina. Ég gerir svona eins og ég þykir skilja þetta. Ég er aðeins nær held ég. Þannig að þetta er ekki eitthvað fyrirbrigði. Nei. Þetta er eiginlega eins og takmörkun á smæð efna. Já, og þetta er náttúrulega svo og þetta er svona grundvallar alveg eins og ljóshraðin er hámarkshraði, algildur þá er þetta minnsta vegalengd. En hvað gætur þú verið betur settu með að vita hvað þetta er? Að hafa skilning á þessu. Þá myndi ég fá heilsteypta mynd hugsanlega af því hvað gerist mjög snemma í sögu alheimsins. Sumum finnst það skipta máli. Það er og síðan eru og það veit að skiptir máli ég hussaði eitthvað en það skiptir máli það er bara í öllum menningu sem við þekkjum eru vangaveltur það. Og þegar ég talaði í byrjun að strengjafræðin væri skiljanlegri heldur en aðra kenningar að þá það fyrsta sem mönnum datt í hug náttúrulega var að taka almenna afstæðiskenninguna og bara beita aðferðum skammtafræðinar á hana. Það er kölluð þyngdarskammtafræði að kalla það og fólk byrjaði að þróa það í rauninni bara leið og komin með skammtafræðin í hendurnar og þeir lentu í þessum sömu vandamálum eins og menn lentu í með rafsögufræðina sem að Feynman og fleiri listu á 5. áratugnum en það tókst engum að leysa tilsvarandi vandamál fyrir þyngdarfræðina það var í rauninni óleysanlegt það er að segja að þú tekur almenna afstæðiskenninguna notar sömu aðferðinni svo við notum með svo góðum árangri til að lýsa öreindafræðinni þá endar með tóma steypu. Þú endar með eitthvað sem er klárlega ekki, það segir fyrir að það séu ákveðna stærðir sem ætti að vera vel mælanlega séu einfallega óendanlegar eða 0 eða bæði og þannig að maður getur raunin ekki, þannig að hún er ekki nothæf sem kenning. Og þá, þetta pirrar náttúrulega þá sem er að vinna í þessum fræðum að það sé eitthvað sem sé í rauninni látum vera að við getum ekki framkvæmt tilrauninnar en ef við getum ekki einu svona ímyndað okkur hvernig hlutinni virka. Það er rauninni það sem rekur áfram þessa þróun að vinna með það er rauninni þessi viðleitni að reyna að skilja eða hafa safnakenningum og líkonum sem að við getum beitt til þess að spyrja spurninga og svo veit maður að ekki rauninni fyrir en á reynir hvort að hugsanlega verði ykkur útsjónasamur í framtíðin og geti séð hvernig væri hægt að nota ykkur sem kemur langt að utan á geimnum til þess að einmitt prófa ykkur kenningu sem við erum að setja fram hluti sem er svona maður veit aldrei fyrirfram hvort að kenning hvernig á að prófa kenninga hvað er það er En hingað til hefur þetta svolítið verið að því þú byrjaði svolítið á því að því stærri sem að smásjáin er að stjörnukíkirinn að sömuleyti hefur það kannski stjórna þekkingarleitinni líka geta okkar til þess að finna bara ný mælitæki Algjörlega, en nú erum við að tala um ef við ætlum að búa til hraðal sem að kæmist niður á væri svona góð smásjá og ef við myndum ekki fá neina tækniframfæri heldur bara geta aukið orkuna jafn mikið fyrir hvert kílómetra af hraðli þá þyrfti nú hraðallin að vera svolítið langur þannig þyrfti að ná hérna og inn í miðja vetrarbrautina og sem er náttúrulega kjörlega frálegt líka það mun ekki mun aldrei gerast náttúrulega því að við sem verur vinnum ekki á það tæki 20.000 ára að framkvæma eina tilraun en strengjafræðin sem sagt hún er viðleitni til þess að ná að sameina þetta fá sameinaða lýsingu á þyngdarfræði og skammtafræði og hún er
í rauninni skammtafræði strengja og það sem svona munurinn á strengjafræði og öðrum tilraunum í þessa veru að hún áreindar mjög sérstakar sögu svona íaði að í áðan og henni var upphaflega ætlað að lýsa því hvernig sterku víxlverkunin virkar, hvernig Það er svo flógaveikislyf sem reyndist vera gott við hjartasjúklinga. Það má segja það sko, því á 5. og 7. áratögnum þá voru að smíða alltaf betri og betri hraðla og eitt af því sem gerist náttúrulega það fóru að koma allar þessar agnir og þetta voru ekkit bara rafeindir og róteindir sem komu, það komu alls konar agnir og það var alveg ótrúleg súpa af ögnum sem kom og það var mjög erfitt að átta sig á því í rauninni hvað væri í gangi þarna og það var allt og mikið af ögnum og fólk var farið svona alveg alvarlega íhuga það að kannski þyrfti bara að búa til einhverja kenningu þar sem að allar agnir væri jafn réttháar og það væri ekki þannig að einu ögn væri samsett úr öðrum heldur það væri bara þyrfti einhvern veginn að taka á þessu öðruvísi. Á þessum tíma þá var ekki búið að þróa þessa skammtasviðskenningu sem í dag við vitum að virkar til að lýsa sterku víxlverkuninni þannig að það var algjörlega opið. Þetta við erum að tala núna í svona lok 7. áratugarins en það var svona ákveðið mynstur sem við sáu svona í tilraunum að það voru ákveðna líkur á að eitt gerðist og annað gerðist og það út frá því þá var búið að svona það voru svona formúlur sem að virkuðu sem voru notaðar og það var svo ekki fyrir svolítið setna sem að aðrir komu og benta á ég býttu nú við þessi formúla, það sem þú ert í raunin að gera að þú hættir að gera ráð fyrir því að agnirnar væru punktlaga þú varst farin að gera ráð fyrir að væru strengir og þá gat bara með því að gera ráð fyrir þessu skoða rauninni skammtafræði strengja sem strengurinn ekkit annað en bara þú ákveður að hluturinn sem þú ætlar að lýsa væntanlega svona einhver lítil lykkja eða jafnvel bara lítil spotti þá talaðum hvort það opin eða lokaði strengur að þetta gaf þessar formúlur sem að En úr hverju strengurinn? Hann málið náttúrulega að þegar að fyrir svolítið lengra í rauninni ég nú á því að sterka víxlverkuna það í einhverjum skilningi hægt að túlka sumt af því sem við sjáum í tilraunum út frá því að það séu strengir og strengir úr efni. Já, strengirnir eru þá í rauninu úr það eru í kjarneindirnar, þær eru samsettar og sem kallaði kvarkar og kvarkarnir þeir bera eiginleika sem að eðlisfræðingar kalla lit. Það hefur ekkert að gera með venlega lit, þetta bara stærðfræðileg lýsing. Litarhleðsla, þetta sambærilegt við það að agnir það bera rafhleðslu og þá hafa það rafsvið. Kvarkar þeir bera litarhleðslu og hafa litarsvið. En litarsviðið öðruvísi heldur en venilegt rafsvið. Það ekki bara plús og mínus, það 3 mismunandi litarhleðslur og ef maður leggur það saman á ákveðin hátt þá fær maður hvítt, það sé engan lit. Og kenningin segir í rauninni að kvarkarnir sjálfur þeir bera lit og þeir hafa, það kemur þetta litarsvið frá þeim en litarsvið það dýrt í rekstri, það kostar mikla orku þannig að það sem að efnið gerir í staðin að það bindur alltaf saman 3 kvarka sem hafa mismunandi lit og litarsvið bara á milli þeirra og þá ferður mjög samþjappaðan hlut sem þessi róteind en síðan ef þú reynir að toga það í sundur sem gerist til dæmis þegar þú skýtur ykkur fast á og þá endarum með að eitt kvarkin fer lengra frá hinum og litarsviðið á milli og það strengurinn þegar maður reyna að nota strengjafræði til að lýsa kjarnefni eða kjarneindum þá strengurinn úr þessu litarsvið en reyndar eru þær kenningar svona, það hægt að svona með því að hallundu flatt þá sér maður ákveðna strengja eiginleika en það ekki til neinn strengja kenning sem hefur skrifið niður sem að lýsir þessu vel. Það opið verkefni sem að margir að vinna í að reyna að bæta. En þetta var nú samt þessar formúlur og þessar tilgátur sem voru þarna fyrir 1970, þar voru ekkert verið en hvað annað þegar var verið að lýsa strengja. Og síðan áttuðum við að þetta verið strengir og það var heilmikið fólk fór þá að skoða í rauninni hvað gerist í svona sinni einföldustu mynd að þá strengjafræði ekkert annað en það. Þú segir ég ætla að skoða eitthvað streng, látum vera úr hverju hann bara eitthvað spotti, hann reyfist í tíma þannig að þegar að
venjulega þegar þú ert með ögn og hún hreyfist í tíma, þá í tímarúminu þá myndar hún línu sem segir hvar hún var á hverjum tíma og það kallað heimslína agnarinnar. Strengur, hann náttúrulega spotti og svo þegar hann hreyfist í tíma þá færðu flöt og það kallaður heimsflötur strengsins og síðan heldur þú bara áfram og rekur þig áfram og þá kemur ljós að ólíkt því sem að ef ég fer að reyna að nota skammtafræði á agnir þá skammtafræði fyrir strengi, hún er kresin. Það að segja strengirnir þeir hafa skoðun á því í hvernig tímarúmið þeir hreyfast. Og þar kemur tengingi við þyngdarfræðina vegna þess að þegar og það eru náttúrulega mörg skref hérna sem ég að hlaupa yfir, en þegar þú skoðar sem sagt hreyfingarjöfnurnar sem við fáum í strengjafræðinni, að þá fáum við að fyrsta lagi náttúrulega svona smá vesen að í einföldustu mynd þá segir þetta nokkur reyndar að strengurinn hann þarf að hreyfast í mjög mörgum vítum og það ímyndað að tímarúmið hafi ekki bara sem sagt tímavít og 3 vítir heldur tímavít og svo 25 aðrar. Síðan 25 aðra vítir annað en tíminn. Annað en tíminn, já. Það í sín einföldustu mynd og ekki náttúrulega, tekur engin þá kenningu alvarlega sem mynd af heiminum en síðan það sem meira að ef þú heldur áfram og leiðir hjá þér þetta smáatrið með allt og marga vítir að þá kemst að því að strengurinn hann getur bara hreyfst í tímarúmi sem uppfyllir sínar eigin jöfnur sem eru jöfnur afstæðiskenningarinnar pluss einhverja leiðréttingar reyndar en þannig að afstæðiskenningin þú byrjaði bara því að segja ég er bara með eitthvað streng, ég ætla að skammta hana þá finnur afstæðiskenninguna og það sem meira að þegar þú síðan heldur áfram að þá og þetta var reyndar þegar þú varst að reyna að lýsa kjarnefninu þar sem að þá var þetta vandamál en ekki kostur vegna þess að í afstæðiskenningunni að þá ef þú myndir reyna að beita þá vitum þó það ef við reynum að beita aðferðum skammtafræðinar á afstæðiskenninguna þá fáum við alltaf fram ögn sem að hún hefur ákveðna eiginleika, hún massalaus eins og ljóseindin og hún hefur reyndar spunatölu 2, þetta er mjög sérstök ögn, hún kölluð þyngdarögn, eða þyngdareind og hún náttúrulega bara ekki til staðar í kjarneðlisfræðinni. Þannig að þessi strengjafræði, hún var nú svona eins og mann leist vel á hana til að byrja með, þá var hún greinilega ekki að ná utanum kjarneðlisfræðina og síðan svona þegar kom fram á 8. áratuginn þá kom skammtasviðsfræði sem kölluð skammtalitfræði sem það sem ég var að segja frá með kvarkana og hún virkar mjög vel og þá náttúrulega afskrifuðu menn voru reiðubúnir að gefa strengjafræðinu på bátinn nema það voru nokkri sérfræðingar sérvitringar ætlaði nú að segja sem að voru mjög hrifnir af þessum hugmyndum og þeir héldu áfram og unnu áfram og það svona eftir því sem var bætt strúktúr við líkanið þá konu ljós að ef þú vilt eiga strengjafræði sem getur lýst venjulegu efni eins og rafeindum og öðru þá þarftu að bæta við það strúktúr sem kallaður ofursangkverfa sem tæknilegt atriði sem við þurfum ekki að fara út í hér en það hafði reynda þann kost að nú voru aukavítirnar færrið, nú varstu bara með tíma og 9 vítir en svo hélt fólk áfram og þannig nú erum við komin inn á 9. áratuginn og þá áttaðu með að segja á því að það væri rauninni hægt að ímynda sér að við værum auðvitað vitum við alveg að við búum í rúmi þar sem eru 3 vítir og tími en hvað ef að hinnar 6 væru einfallega þannig að þær væru svona lotubundnar í einhvern skilningi þannig að þær væru bara mjög við tölum í elsvæðinni þá tölum við með þeim sér þjappað saman þú getur hugsaðir að þú ert með ímyndum okkur bara við séum í 3 víðrúmi og síðan ákveður að skoða fyrirbæri sem þannig að þegar ég fer eftir hring. Ég held að dæmi sem ég tók í einhver tíma þegar ég var að skrifa svar á vísindavefin að þú hugsaði garðslöngu og horfir á hana nálagt, þá veistu náttúrulega að hún hefur þversnið og hún hefur síðan lengd. Ef þú skoðar á henni fjarlæg þá lítur hún út fyrir að vera bara lína. Og þá sér það ekkert að hún hvort þetta ekki bara spotti eða hvort þetta gaslanga. Og sama hugsunni með strengjafræðina nema þú þarft ekki að gera þetta bara með 1 vít heldur fyrir 2, 3, 4, 5, 6 og þá spurðu með sig hvaða ef ég tek núna
þessi lögmál strengjafræðina sem við þekkjum svona vissuleiti, við erum enda langt því frá að þekkja núna í kjölinn, en þú beitir þeim aðferðin sem við höfðum og spurðir hvað getum við sagt þessar auka 6 vítir, ef við bara gefum okkur að þær séu ekki til staðar, sjáanlegar, heldur einfallega að gera ráð fyrir því eins og með garðslönguna að þegar við séum búin að fara segjum í 5. áttina, taka hænuskref, þá eru komin aftur á upphafsreitin. Og ef þetta svo stutt að greinitækin okkar sjá það ekki, að þá gæti heimurinn eins verið bara 3 víður. Það er rauninni tilgáta strengjafræðinar að það séu vissulega fleiri vítir til staðar, en að einungis 3 af þeim séu vítir í þessum venjulega skilningi okkar. Eina sem við getum séð og hefur eiginlega áhrif á þann heim sem við lifum í. Já, þó svo að það séu aðra vítir þarna. Já, en það sem er svo magnað fléttaður inn í. Já, þeir eru fléttaður inn í og ef þú fléttar þær á réttan hátt, að þá færðu kenningu sem að inniheldur afstæðiskenninguna í þessu venjulega 4-víða tímarúm okkar og skammtasviðsfræði kenningar sem að lýsa ykkur sem líkist mjög mikið rafsegulsviði, litasviði og veikasviðinu, þannig að þú getur fundið í strengjafræðinni þá er rauninni rúmfræði þessara samþjöppuðu vita, hún stýrir því hvernig efnið hegðar sér. Þannig að það er mjög eðlilegan hátt sem að strengjafræðin er að sameina lýsingu efnisins annars vegar, sem við höfum náð svo góðum árangri með á 20. öldinni og svo hins vegar afstæðiskenningin, hvort tveggi er að koma út úr sömu kenningunni. Hins vegar er náttúrulega stóra vandamálið er að við fáum ótal aðra heima, við getum lýst heimi sem er ekki ósvipaður okkar, við getum líka lýst heimi sem er allt öðruvísi heldur en okkar. Og strengjafræðin enn sem komið hún segir okkur ekkert hvernig við, hvað er það sem var til þess að heimurinn varð eins og okkar. Þannig að það er alls... Ég var áðan að tala áhrif eðlisfræði á hugmyndaheim okkar og það er það að jörðin sé ekki miðpunktur alheimsins er náttúrulega stórkostlega byltingarkennd hugmynd. Það er ýmislegt í kenningum Einstein er það. Líka, það er ekki eðlisfræði en bara eins og uppkvötun á því að það er gerlar sem að hefa brauðið og gera búa til áfengið en ekki djöfullin eða illir andar og eitthvað slys, þannig það hefur haft gríðarlega áhrif. Hvað veistu hver er að stýra gerlunum? Þetta hefur haft áhrif á breytt úr sér hugmyndarheim, því að hugmyndarheimur okkar verður aldrei samur eftir að finnast eitthvað svona grundvallaratriði hvernig svo veröld sem við lifum inn í er samsett eða hvað orkar á hana. Maður hefur heyrt alls konar skammtafræði og strengjafræði að það eigi að sanna að heimur sé bara alls ekki eins og við höldum, að svo langt frá því að vera eins og heimur Newton, einhverju tilraun það sem er bankað í einhverja rafeind í London og hristist önnur í New York sem hafðu áður þekkst, svona hugsanaflutningur og endalaust sem að rennur einhvern veginn út í svona almenning. En ég held að sé nú mikilvægt að eitt af skilyrðunum fyrir því að við vilja tökum kenningar alvarlega er að þegar við högum aðstæðum þannig að það mætti búast við því að eðlisfræði Newtons virki, þá er eins gott að þessar kenningar segi það en ekki eitthvað annað. Það er að segja að við setjum sem skilyrði að þessar kenningar þær þurfa að ná yfir, það þurfi í rauninni að gefa okkur það sem að gömlu kenningarna gáfu áður en síðan fáum við þessi nýju fyrirbæri þegar við erum að skoða hluti sem að gamlu kenningarna rauninni náðu ekki yfir eða gátu ekki lýst. Þannig að það er svona frumskilyrði að ef þú notar skammtafræði til að lýsa rafeindum þá viltu að þú býr síðan til safna rafeindum, þannig að þú veist með Avogadro tölu af rafeindum og róteindum og býr til það sem heitir segjum málmklumpur. Þá viltu að sá málmklumpur að hann hegði sér eftir reglum Newtons þegar þú ert að tala hann sem málmklump. Hins vegar var eðlisfræði Newtons og Maxwell, hún gæti ekki sagt neitt það hversuna hluturinn var málmur og svo einhver annar hlutur var gler.
það getur skammtafræðin. Þannig að þetta er alltaf þannig að... Ég veit að þið eru í efnisheiminum, en það sem ég er að tala er áhrif uppgötuna þar á hugmyndaheimina, því að með allri virðingu fyrir eðlisfræðingum og vísindamönnum þá getið þið útskýrt voðalega lítið. Það er mannleg tilvera er svo margfalt flóknari heldur en... Og ég meina, þið vitið ekkert tilvist, þið vitið svo fátt hvernig, eða gæti orða þannig að hugmyndaheimur okkar miklu breiðari heldur en það næri yfir. Algjörlega. En sem ég að því að það hefur verið svona, ég veit ekki hvað þetta er mikið af þessu, en maður er alltaf að reka svona annað slegið á að eðlisfræðin sé að sýna fram á að heimurinn geti sannarlega verið eins ótrúlegur og við okkur grunaði, en fyrri vísindakenningar voru að segja okkur að væri ekki. Að hann væri eiginlega... Það gerist stökur sinnum, já, algjörlega. Eins og, og skammtafræðin, hún leyfir ýmislegt sem að sígilda eðlisfræðin myndi ekki leyfa. Það eru ákveðin kerfi sem að sígilda eðlisfræði segir að ættu bara að vera óbifanleg og ekki til dæmis geislavirkni. Geislavirkni kjarna er eitthvað sem þú getur skilið með skammtafræði og ferlið sem að við skiljum það er ferlið sem gerist ekki í kenningu Newtons, það er svo kallar smug í skammtafræði og það sem varst að tala áðan var skammtafræðileg flækja, hún er mjög áhugaverð og ég tek alveg heilsugur undir það að skammtaheimurinn hann er mjög lítt kannaður ennþá og það er svona á döfinni held ég dálítið bylting hversu mikil áhrif hún mun hafa okkar daglega líf er held bara ofsnefnt hreinlega að segja, en það er verið að þróa tækni núna og það er kannski ekkit skrítið að það sé núna og ekki fyrir, það er smá saman höfum við verið að fikra okkur niður ördtækni eða nanotæknin, hún var mjög ofarlega á baugi, og margt magnað sem hefur komið frá alls konar ný efni og annað. Næsta skref er að stíga niður á skala eða kvarða frummyndana og þá verður þetta skammtatækni og þá breytast leikreglurnar og þá getum við með útsjóna sem held ég skapað alveg ótrúlega hluti og eins og segir þetta hefur hagnýtingar fyrirsjáanlegar í því að ef okkur tekst að búa til dæmis það sem kallað eru skammtatölfur sem byggja þeirra svona yfirburðir yfir hefðbundna tölvur byggja dálítið mikið á þessum fyrirbærum að það er hægt að annars vegar að í skammtafræðinni þá eru samsett kerfi, þau hafa meiri áhrif hvert á annað og lúmsk áhrif hvert á annað sem er ekki kannski... Já, það er kannski það sem ég ætlaði að koma að en náði að orða þið svona klaufalega. Þetta hefur kannski mest áhrif svona á hugmyndaheim fólks er að við ólust upp í heimi það sem var svona orsök og afleiðing. Svo er eins og eðlisfræðin ykkar raski því. Nei, það er samt orsök og afleiðing. Það er eins og þetta með fólk, held ég, rángtúlka stundum eins og óvissulögmáli og vil meina og það að skammtafræðin gefi bara líkindi á því að eitthvað gerist. Það breytir því ekki að skammtafræðin er algjörlega, jafna Schrödingers er orsakalögmál. Það er bara hvernig við lýsum tilteknu kerfi er öðruvísi. Við getum ekki sagt að fyrir nákvæmlega hvar allar agnir eru og á hvaða hrað eins og Newton ímyndaði sér að væri hægt. Það hefur ekki merkingi skammtafræði en ef þú ferð eftir reglum skammtafræðinar, leikur eftir leiklum, þá hefur fullkomið orsakasamhengi. Þá er veröldin ennþá vélræn. Hún er vélræn á sinn hátt. Mörgu fyrst leiðilegt að heyra það. Já, nei, en síðan er nú, ef þú fer svolítið lengra og velti fyrir hvað gerist ef ég tek síðan rafeindina sem þú varst að tala um að önnur væri í hér og hérna í New York, hvað þú tekur aðra og hendur inn í svarthol. Þess að þú getur aldrei náði í hann aftur. Það er eitthvað sem að eðlisfræðingar velta fyrir sér og við til dæmis hérna út í Árvinnslustofnun erum með verkefni þar sem við erum með hugsunartilraunir sem byggja á svona hlutum. Og þetta er svo sem gott að blessa meðan að svartholið er til staðar en síðan sagði Hawking okkur fyrir 50 árum síðan og svarthol þau í rauninni eru ekki þó þau séu afskaplega þétt og að þá smá saman á mjög löngum tíma þá gufa þau upp. Þau smá saman senda frá sér svo kallar Hawking-geislun og
Hawking eyðast. Hraðar heldur þau soga að sér efni? Nei, hugsunartilraun getur ímyndaður að þú sért bara með svarthol og ekkert efni í kringu það. Þá mun það smá saman eyðast. Nei, ef þú verður með svarthol sem hefur til með svipaða massa eins og sólin, þá svo lágt hittastigið á geislunin sem fer frá því að það mun í rauninni vera í því að stækka en ekki minnka bara út af öllu umhverfi hérna í alheiminum okkar. En við leifum okkur að hugsa heima þar sem að við erum ekkert bundnir að akkurat bara því sem að við getum ímyndað okkur að framkvæma, heldur erum við ímyndum okkur svarthol sem hversu stórt sem og við gefum okkur eins langan tíma svo þar til að bíða eftir að hlutinni komi frá því. Þá setti Hawking fram tilgátu á mjög fljótlega eftir hann gerði þessu uppgötvun svartholin að þegar að svarthol inn í myndinni að þá munur tapa þessu orsakasamhengi. Þá munur ekki lengur, þá munur náttúrulögmálin ekki lengur vera ekki lengur vera leiða til fyrirsjánlegra niðurstaðna. Þetta náttúrulega hljómar ekki vel og auðvitað held ég nú Hawking sjálfur og flestir að lita á að þetta var í rauninni, hann var að benda á svona veikan punkt í kenningunum hjá okkur. Og það oft sem að hægt að verða framfærir í fræðunum, jafnvel þó að sé ekki hægt að prófa hlutina beint með tilraunum, einmitt þegar að henn átta sig á því að, til dæmis að þarna varum við að tala tvær kenningar, annars vegar þyngdarfræðina með almenna afstæðiskenningun og hins vegar svo skammtafræðin. Þarna með því að skoða hvernig svarthol hegða sér á löngum tíma, þá fann hann snertipunkt á milli þessara kenningar sem virtist leiða til mótsagnar. Og það var svona mikil hvati til að þróa þessi fræði áfram. Það árangur að finna takmarkanir. Það rauninni það sem við sem erum að vinna í svona höfum áhuga á þessum spurningum gangverk, reynum alltaf að gera. Það að sjá, það svona að finna einhverju leiði til þess að reyna á þann þól kenningana. Best náttúrulega ef að kollegar okkar framkvæma tilraunir og einfallega geta sagt okkur og svona virka hlutinir og svona ekki. En ef að það ekki boði, að þá reynum við, eins og í strengjafræði og í þyngdarfræði, þá reynum við að ímynda okkur tilraunir sem að við prófum kenningarna með. Auðvitað það ekki það sama, kemur aldrei í staðinn fyrir alvöru tilraunir. En það verður til þess að með þessu stundastrengjafræði, fólk sem stundastrengjafræði hefur svona ákveðis traust á því að bæði þetta kenning sem kemur, hún stendur svona nokkuð styrkum fótum í arfleið kenninga sem hafa virkað mjög vel og verið í mjög góðu samræmi við mælingar í hröðlum og á geislun utan og geimnum og svo framvegis. Þannig hún ekki gripin úr lausu lofti, það ekki eins og ykkur hafi bara sagt, já nú ætlum við að fara að gera eitthvað allt annað. Þetta En og með því að vinna síðan á svona vinnana áfram, að þá reynum við að annars vegar að leiða til mótsagna, ef það ekki hægt að sýna fram á að stærðfræðin gengur ekki upp sem hún byggir á, þá það náttúrulega komin nóg ástæða til þess að afskrifa hann og byrja upp á nýtt. Og ef hins vegar, og þannig að ég veit alveg að strengjafræði, það oft deilt á hana, hún sé ekki búin að segja fyrir neitt sem sé mælanlegt og það alveg rétt. En hún hefur hins vegar annars vegar, þetta sem ég var að lýsa núna að hún ekki gripin úr lausu lofti og annað sem var kannski óvæntara að það eru reikni aðferðir sem hafa komið frá strengjafræðinni sem voru mjög óvæntar, komið í lok síðustu aldar og sem að gefa okkur leiðir til þess að skoða kerfi sem að hafa ekkert með strengi að gera og ekkert með þyngdarafl að gera, kerfi sem ég mynda sér að væri hægt að setja upp á tilraunastofu við lágt hitastig og fólk hefur áhuga á að skoða. Þá kemur í ljós að í sumum tilfellum að þá besta leiðin til þess að framkvæma útreikninga til að segja fyrir niðurstöðu mælinga, þá skilvirkasta leiðin í rauninni að skoða kerfi sem að inniheld svarthol, skrítin svarthol í skrítnum þyngdarfræðikenningum og eftir ákveðnum reiknireglum og þetta eitthvað sem að enginn átti von á. Að strengjafræðin gæti rauninni átt eftir að geta af sér svona hagnýtingu. Vissulega þetta hagnýting í fræðilega elsu, þetta ekki hagnýting sem komin í
Þetta gefur okkur ekki betri farsíma en þá. Þetta er ekki bara, þetta er svona hlýðarpródúkt af strengjafræðinni. Og það er svona reiknisaðferði sem hún þurfti að búa til þess að ná þetta með sig, það reyndist hægt að nota það í annað. Og það er það sem gerist svo oft í vísindunum, að það er afurðirnar er eitthvað allt annað heldur en það sem þú hefur átt von á. Og þegar þú ert að tala varðandi hugmyndaheimin, auðvitað strengifræðin, hún hefur lagt fram hluti eins og til þess bara hugmyndir auka víddir. Þær eru ekki lengur eins, ef þú átt við það sem strengjafræðin er að tala og þá er það í rauninni ekki lengur neitt framandi hugtak. Og hún og þetta, hún hefur ekki enn sem komið Þannig að hún hefur örvað hugmyndir manna aðra víddir eins og að við getum verið til í öðru víddum. Án þess að þið hafi neitt sanna það, þá er þetta svona sem hítar undir eldri slíkar hugmyndir. Gefur þeim kannski, sleppir þeim lausum aftur, það má segja það. En þannig að hún svona, og líka þetta, þannig erum við með kenningu sem þó hún sé, og ég vil leggja áherslu á það, hún í rauninni mjög frumstæð að mörgu leyti, það mjög erfitt, hún stærðfræðilega þungi í vöfum, það mjög erfitt að gefnu forsendum að reikna sig að einhverju niðurstöðu, en fólk náttúrulega útsjónarsamt og mikið í gangi þar, að þá hún, leyfi ég mér að fullyrða eina kenningin sem við höfum ennþá sem ekki hægt að afsanna ennþá bara með út frá skammtafræði þyngdaraflsins. En þú sem vísindamaður, myndir þú segja að þannig að á endanum mun hún náttúrulega verða afsönnuð? Er það þín? Já, klárlega. Ekki alveg? Kenning Newtons hefur ekkert verið afsönnuð. Hún heldur sínu gildi. En það hefur ekki fram að hún gildir ekki alls það. Algjörlega, og það held ég að gildi mun alveg, og það klárlega á við strengjafræði að strengjafræði held ég ef ég ætla síðan að lýsa til dæmis því hver innri gerð sólar, að þá væri frálegt að byrjunarreitunum væri strengjafræði. Auðvitað byrja ég frekar með þá eðlisfræði sem hentar betur þar. En þú hefur á tilfinningunni, eða veist, eða ég veit ekki, að það verður ekki þannig að við förum einhvern veginn dýpra inn í efnið og þá opnast fyrir okkur einhver nýr raunveruleiki sem að strengjafræðin getur ekki útskýrt. Þú er svona tilfinningunum við séum eiginlega komin á endastöð. Já, ég held að förum ekki dýpra. Ef við förum dýpra, við getum vissulega ímyndað okkur að fara dýpra í tilraunum, en það sem bæði strengjafræðin og reyndar bara þessi almennu pælingar út frá þessum mældu föstum náttúrunnar, þá segir okkur að við getum í rauninni uppgötað ýmislegt, við getum uppgötað nýjar agnir, við munum uppgötað kannski hugsanlega nýja krafta sem að halda saman rafvindunum, rafvindin geti verið bundið kerfi hver veit, en þegar það sem skilur að strengjafræðin og svo aftur bara svona heldur flóknari öreindafræðikenningar, það ekki rauninni, gerist ekki fyrr en að öreindið þú komin niður á þann lengt kvarða þar sem þú ferð að sjá að í strengjafræði þá eru rafvindir, þær eru litli strengir og þú ert úr strengjum og ég líka og allt efni, en hins vegar þessi strengir svo litlir að þeir gætu eins verið agnir. Og það ekki fyrir þú ferð að skoða framkvæma tilraunir eða skoða kerfi þar sem að það skiptir máli að þar sem þú getur greint lengdir sem eru það sem við köllum strengjalengdina, og hún í strengjafræðikenningum, hún getur við alveg niður við planklengdina, hugsanlega hún eitthvað stærri, en hún í öllu falli, við vitum að allar þær tilraunir sem við framkvæmt hingað til, það náttúrulega sína ekki neina strengi. Og hvar þetta mætist eða hvort að við náum nokk tíman að komast, það þori ég ekki að segja Og það vandamáli vegna þess að ef að strengjafræðin hefði sagt að róteindir eða rafeindir þar eiga lítið út fyrir að vera strengir þegar við skjótum þeim þegar við framkvæmum tilrauninnar í CERN, þá hefðum við annarkvort fengið já eða nei út úr því. Lárus, ég ætlaði nú líka að ræða við hvað þú að skoða sérstaklega og hlera. Var sem við getum ráð, ég held að við aldrei verið jafn mikið undir í spjalli upp á alheimsins. Já, og svo sem kannski ekki mjög skipulega ferð í það. Ég byrði bara afsökunar á því. Nei, þetta er bara eins og ferðalag. Og en vissulega þá margt af því sem ég hef verið að nefna, það eru hlutir sem að snerta
Ég get kannski bara tekið stutt dæmi, bara í dag, í morgun áður en ég kom, þá var ég að leggja loka hönd á grein sem við ætlum að senda til birtingar í tímariti Dóttursnemi með mér. Það sem við erum að velta fyrir okkur hugmyndur sem hafa verið mjög á döfinni, sem eru vissuleiti eru þar komnar úr strengjafræði en þar eru raunin samt ekki strengjafræði. Og það eru hugmyndir, og þetta hefur svona legið í loftinu dálítið og mikið verið unnið í þessu sem segja að ástæðan fyrir því að það hefur reynst svona erfitt að beita aðferðum skammtafræðinar á þyngdaraflið sé hugsanlega það að þyngdaraflið hafi aðra stöðu heldur en hinnar víxlverkun og sé hugsanlega kannski bara ekki grundvallar víxlverkun. Og það í ákveðnum skilningi sem að við getum, og auðvitað þetta fræðileg eðlisfræði, við erum að skoða mjög sérstök kerfi og annað, en þá erum við að setja upp útreikninga þar sem við notum í rauninni við sýnum fram á að ef að þú ert með, hugsum okkur við byrjum bara með venjulegt tímarúm eins og jafnvel ekkert með eitt mikla sveigju, heldur bara svona eins og hér í kringum okkur, þá getur ímyndaðir að skoða hvernig, og svo hugsa ég mér einhverja skammtasviðsfræði sem lýsir efni þar á og þá erum við að skoða svona abstrakt hátt ákveðna eiginleika, grunn-eiginleika sem alla slíka kenningar eiga sameiginlegar. Og þá hefur að gera með að í tímarúmi að þá höfum við orsakasamhengi ekkert fyrir hraðar en ljósið og fleira. Og síðan erum við að nota að í skammtafræði þá erum við að nota, sem sagt, það ákveðin, það línuleg algebra sem við notum, það stærðfræði kenningar og við erum að vinna þar og þá erum við svona að loka niðurstaðan og greinin í rauninni svo að það að vera með efni í að við getum í rauninni rakið okkur frá skammtafræði efnisins og ályktað út frá því að tímarúmið sem þetta efni í að undir ákveðnum skilurum, ef þau eru uppfyllt, það hlýtur að uppfylla jöfnur afstæðiskenningarinnar. Það er í rauninni afleiðing af skammtafræði efnisins. Og þetta og þannig við hefum átt að segja að þyngdaraflið sé þá ekki svona grunneining, sé ekki eitt af því sem að veröldin flettu saman úr, heldur sé þyngdaraflið birtingamynd einhverja annar afla sem eru svona grunnþættir í heiminum. Já, og náttúrulega alveg frá dögum Einsteins að þá það búið að vera ljóst að í afstæðiskenningunni þá engin þyngdarkraftur. Það að segja þyngdaráhrifin þau koma fram í því að rúmið sveikt og síðan fara allar efni, það hreyfist eftir ferurunninni stystu leið í þessu rúmi, það fer eftir svokallaðum gagnvegum. Það í rauninni má segja að lögmáli Newtons að þá það fyrsta lögmáli sem segir að ef engin kraftur verkar á hlut þá hreyfist hann í beina línu eftir með jöfnum hraða og í sveigðu rúmi þá gagnvegur það sem svarar til beina línu og þannig að það var í rauninni alveg ljóst að lýsing afstæðiskenningar og það ástæðan fyrir það hefur verið svo erfitt að beita aðferðum skammtafræðinar á hana svo að þetta bara svona allt önnur nálgun á þannig að þyngdaraflið ekki til staðar, þetta í rauninni bara þú sveigir tímarúmið og svo hreyfist hitt og nú erum við sem sagt og ég legg nú áherslu á það við erum bara í langri röð við erum svona bæta við nokkrum tæknilegum skrefum, við erum alls ekki held að því fram að við séum að eins og þinn heimur virkar, þetta eru margir sem að vinna saman, þetta endalaust samtal. Já, og við erum að leggja fram í þetta samtal sem sagt að við getum með því að skoða skammtafræði efnis í tímarúmi að þá erum við að spyrja hvaða eiginleika þarf sú kenning að hafa til þess að sveikt tímarúm sé í rauninni óhjákvæmi sem í samræmi við jöfnur Einsteins sé í rauninni óhjákvæmilega afleiðing. Svo ég skil þetta að þið getið útskýrt það sem að við töldum að þyngdarafli gerir að þið getið skrifað að burtu að þeir eru kannski erfitt að flytja þig á svona almennt þyngdaraflið náttúrulega áfram til staðar og afstæðiskenningin heldur algjörlega gildi sín en það sem við erum kannski að segja að hún sé í rauninni miklu nátengdari skammtafræði heldur en maður hefði haldið. Og þá afleiðing frekar heldur en frumkraftur. Og þar af leiðandi
eða það, já, kannski ekki þar af leiðandi, en það liggur svona beint við þá að álykta að kannski sé svona erfitt að beita aðferðum skammtafræðinar á þetta á sem sagt þyngdarsviði vegna þess að það sé í rauninni ekki rétta spurningin. Við eigum að nota skammtafræðina og allt annað og síðan fá hérna þyngdarfræðina með sem bónus. Það er mjög spennandi hugmyndi finnst mér og þá myndi ég nú segja líka að því þú varst að tala um hvaða áhrif skammtafræðin hafi haft á hérna hugmyndaheim okkar. Þá er þetta náttúrulega mjög stórt skref sem við erum að fikra okkur. Við erum að taka hænuskref en stóra skrefið þannig í þessu samhengi er að þyngdaraflið sé þá hugsanlega bara bein afleiðing af skammtafræðinni þannig að jafnvel þessi stóru kerfi sem við höfum hugsað okkur að skammtafræðin skiptir engu máli þegar við hugsaum hreyfingu plánetana. Þetta sé nú bara skammtafræði samt. Þá kannski, þó að sé ekki þannig, að þá gætu við séð heiminn öðruvísi, ekki sem svona massa sem hefur áhrif hvernig annan heldur meira eins og bara kviku. Já, áhrifin sem þeir hafa í rauninni þau lúta í grunninn, ef þú kafar alveg ofan í grunninn og þá lítur allt lögmál á skammtafræðinar. Jú, Lárus, takk fyrir að hafa þolinmæði til þess að koma og reyna að berja þessu inn í hausinn á mér. Ég kannski náði einhverju, það er stundum sagt að maður náði alltaf bara einhverju þrennu. Ok. Þú hérna útskýrir miklu meira það. Kæra þakki fyrir að koma. Takk fyrir mig. Og við munum halda áfram að fá hingað vísindafólk til þess að breikka umræðun okkar og hérna breyta heimsmynd okkar. Já, við segjum stundum hérna við rauðaborðið að við sem alltaf reyna að skilja heiminn og samfélagið og okkur sjálf. Að til þess að skilja heiminn þá þurfum við náttúrulega að draga inn í skilning okkar, bestu þekkingu okkar tíma. En rauðaborðið heldur áfram, það er eitthvað allt annað hér á dagskrá eftir örskamastund. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti Samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Ég var á Facebook daginn eins og maður gerir stundum og þá sá ég hérna færslu frá Bjarna Óskarsinni veitingamanni að hann hefði stofnað, hann og Tommi Tommaborgunum hefði stofnað svo marga veitingastæði saman. Ég hafði samband við þig. Nei, ekki saman? Nei, í sikurlagi. Ég hafði samband við þig og ég var að hugsa, viltu koma og segja mig frá þessu veitingastöðum að því að það veri kannski svona leið til þess að segja kannski sögu Reykjavíkur. Að maður færi í gegnum veitingastæðina. Akkurat. En þú ert hættur með veitingastæði hérna í bænum og útfluttur norður í land? Nei, ég á ennþá Nings. Já, en býrðu norður í landi? Ég bý norður í landi hluta ársins, frá vori, fram á haust. En strákarnir mínir reka Ningsin í Reykjavík og Kópavogi. Herðu, en við skulum fara í hinn endan. Já. Þú kemur út úr lærir eitthvað, sjón eða kokk eða? Ég lærði þjóð. Og hvað lærður þau? Ég lærði Hótel Loftleiðum í Blómasalum og byrjaði að læra 1977 og ég... Það er ekki svo langt síðan. Nei, það er ekki svo langt síðan. Og hérna, og sko, þetta er náttúrulega eins og stundu, það er svona það klíkuskatt til að komast að, þannig að pabbi þekkti Hilmar B. Jónsson og mér langaði nefnilega að fara að læra kokkinn. Og Hilmar sagði, það er ekkert laust í kokkinum en ef hann kemur núna með vantar hérna einhvern í þjónin, ef hann kemur og byrjar í þjónum, þá getur hann farið fljótlega í kokkinn. Þannig ég byrjaði í þjónum og svo ílengdi sér bara í þjónum. En Hilmar var eins konar stjórnukokkur? Já. Alltaf eins og því svona háa húu, eða ekki? Er ekki rétt munað hefur? Hann var inspektor á Loftleiðum þegar ég byrjaði, sko. Já, mjög merkilegur maður, skemmtilegur. Gætirðu sagt mér svona hver væri hans svona matar Hilla? Hilmas? Já, hvað hann er of gamall til að
Já, hann var náttúrulega bara í þessu hefðbundna sem að var þá, þú veist, eins og sko eflaust hann tekið þátt í að móta matselina á loftlöðum og svoleiðis sko. Hann kom þarna með logandi lamb, ég man að hann var svona höfundur af því og hann kom með víkingaskipið þarna sem var hlaðborð undir í hádeginu og hann bjó til lavakaffið. Það voru svona bollar frá glid, heita ekki glid. Og það var sett í það, þeir voru hitaður og svo sett í það grannmann hér og kveikt í og svo heldi maður sko svona langri bönu af kaffi þangað til að það svona kraumað upp úr og svo var það toppað með rjóma. Svona útgáfa af æriskoffi nema með settu líkjör. Já, með grannmann hér og var bara mjög vinsælt og það voru flambyringar þarna, skilur. Ég var eiginlega bara á flambyrvagnum sem ég þótt svo gaman að elda. Að ég var alltaf kallar að það var pípastegg eða crème suzette að það var allt klárar þjónninn að elda það við borð. Já, það var eldað við borðið. En til hvers er það verið að flambera? Það er svona bara það er svona smá sjó, sé aðalega það. Þetta er bara svo tempaníaki, það er sjó sko. Það kemur gott bragð í sósuna. Já, það gerir það. Ég stundu þegar ég býð til svona franskt svona 7 tíma lamb að þá set ég smá, ég á alltaf, ég drekk ekki, en ég á alltaf smá konjak til þess að gera þetta. Akkurat. Af því mér finnst að það er ekki mikið, en það er eiginlega, ég gerir sósuna sko, nota bara rauðvín eða eitthvað. Já. Þannig eitthvað gerir þetta með bragð. Já, það gerir það. Spurning. Já, svo ég var reyndar áður en svo var ég verslunarstjóri í Slátufélaginu þarna á tíðanbili þegar ég var svona við það útskrifast í þjónum. Þetta ennþá að læra þjónin en orðið verslunarstjóri? Já, það var þannig að afi minn var verslunarstjóri á SÍS á Skólavörðustíg og ég tók við af honum og var yngstir verslunarstjóri þá var Jóhannes í Bónus og Guðjón í Glæsibæ og Jón í Mandadeildinni og þetta var þegar Slátufélagið var allan bæ, svona eins og Hagkaup eða... Og þetta er svolítið öðruvísi búðir heldur en við þekkjum í dag, það var kjötborð, það var búið til matur líka. Og þarna í þessari búð, hún var svona sérstök líka fyrirliti, þarna var afgreitt við borðið. Það var bara, maður hljóp niður og beðið sér eftir kaffibakka og svo var einhvað grænmeti upp á borði og svo var heitu matur í hádeginu alla daga sko. Sem er mjög sniðugt ef þú ert að reka kjötbúð. Algjörlega, bara ég myndi segja þá þarf aldrei að henda neinu. Nei, aldrei henda neinu og alltaf með ferst í kjötborðinu. Snýri þessu bara. Og enda, sko, ég þrefaldaði veltun okkur einast ári síðan var þarna. Og þetta var eina búðin sem var mig jákvæða í rýrnu, sko. Það var engin rýrnu. En hvað var hægt að fá hjá þér í hádeginu? Í hádeginu, það var alltaf... Ég bý núna síðan í hverfinu, ég er bara að það mér. Já, það voru alltaf kjötbólur, svona fastbólur. Það voru kótilettur og lærisneðar. Það var saltkjöt og það var soðislátur og það voru svið og það var alltaf byggsímatur. Já, sem er önnur nýting, það sem að notar kjötborðið til þess að búa til heita mat og svo afgangundur af því enda sem byggsímatur. Og svo byggsímaturinn var nefnilega góður til þetta að svo suðum við alltaf slög, lambaslög. Sem var þá blanda sama við afgangana frá deginum áður, selkjutunni og bollunum og þessu, þetta fór allt í byggsímatinn og svo var einhver hvítkalsöð sem var hann að línast upp á borðið, það var hann tekið með og einhverju gulrætur og eitthvað. En þetta er fallegt sko, það er ekki verið að svindla kúnunum, þetta er bara góð nýting. Og þetta var rauninni gert þannig að þetta var nú freka frumstætt vegna þess að þetta bara í svona dollum og svo var þetta afgreitt bara í svona jólaköku álformum. Og það var bara sett í formið, bollurnar og þetta og svo það var viktað, þú borgaðir ákveðið verð fyrir það og síðan fjastu kartöflur og sósu bara aukivitis. Þannig að þetta, og það var bara rauð út og gull alltaf sko. Bara mjög skemmtilegu tími Byggsímatur, ég hef aldrei verið sérlega hrifinn á hann. Hvaða sósur er þetta sem eru settar í hann sem gera svona, það þarf að vera með svona ákveðnu bragði, er þetta Worcester og eitthvað svoleiðis eða HB-sósa? Nei, sko, þarna í Slátufélaginu og mér fannst það bara mjög góður að það var bara feitt lambakjöt og það er eiginlega lykilatriði, það má ekki vera of magurt kjöt.
Þannig að já, ég myndi segja það að það er bara vel að... Segðu þeim sem ekki vita okkur þarf það að vera feitt? Það þarf að vera feitt þannig að það sé svona síðilega sósend. Maður gerir, ég ger ekki sósu á byggsímat. Það er bara svona, það er bara þetta sem að Þetta er líkar því sem að Svíarnir kalla pitti panna. Já, þetta er svolítið svolítið, sko. Já. Heldur byggsímatur sem að ég veit ekki er svona eitthvað stara milli Danmerkur og Englands einhvern veginn finnst manni. Já. Það getur verið, en það var líkilandriði bara vel að kartöflum, vel að lauk og feitu kjöti og svo kannstu verið að nota pulsur, saltkjötið, kjötbólurnar, kannski hvítkál og eitthvað svona, þú veist. Það var svona, og svo var þetta bara salt og pipar, sko. Lærðurðu af þessu sem þú nýttir í veitingareksturinn? Já. Ég byrjaði reyndar að leysa af, ég var 12 ára gamall þegar ég byrjaði að leysa af í Sláturfélaginu í Heitavatnum. Því að það matráðskona sem var, hún þurfti að fá sumafrí, en að ég var hérna með afa og ég eldaði sem sagt í 1 mánuð, sko. Ég lærði mikið af þessu og bara allt þetta, allan grunn, þú veist, úrbeiningar og bara stansetta kjötborðið og snúa þessu áfram. Já, það er mjög gaman. Ég vann í kjötbúð Suðurvers. Já, það hefur verið svona svipaði. Svona þetta leyti, ég held að það hefur verið svona 79. Já, það er akkurat þarna. Það er mjög gaman að hafa lært að búa allt saman til. Já, við erum að, og eins og núna fyrir norðan, við erum að framleiða alls, ég er að búti í kjötfass og ég er að gera bjúgu og bara, þú veist, við erum að reykja mikið osta og alls konar svona bara, úrbeina og gera. Og það er að vera að fýta í bjúgunum? Það er nauðsynlegt, já. En það er út af, má ekki vera minna en svona 30% fýta það ekki? Til þess að... Já, ég nota bara, sko, ég gerir kindabjúgu og ég nota bara feitt, bara kindahakk, slög og allt mögulegt, sko. Sumir segja bragðið sér í fýtunni? Já, það er sérstaklega í nautafýtunni, sko. Já. Hann er svona vinsælla bragði af henni, sko. Og svo Jónas Sálaugi segði, sko, bragðið væri í fýtunni. Já. Þú ferðir ekki lund þegar þú ferðir naut? Jú, þetta fer maður sér stundu lund. En ég skal bara segja það, ég tek eiginlega hestin fram með nauti, sko. Já. Bara gott hrossakjöt. Og ertu hestamaður? Nei, ég er ekki hestamaður, en ég borða hesta. og vinn þá, salta þá. Það er algengt að með þeirra sem eru hestamenn eða vilja ekki borða hesta. Já, ég hittir þetta einn í gær sem er hestamaður og mjög hrifinn af. Já, ég held að það sé alveg hestamenn að þeir éta það líka, sko. Já. En þetta er alveg príðið, þetta er eitt hollasta kjöt sem hún fær, því að fýtan hún harnar ekki æðunum að þau, sko. En mjög skrítin fýtan, hún er svona gul og hún er líka öðruvísi svona viðkomu. Já, hún er alveg... Mér finnst svona að ég forðast þessa gulu hrossafýtu. Já, hún er yfirleitt skorinni burtu þessi gula, sko, en hann er líka með, sko, hestu getur líka verið bara svona hvít fýtusprengdur, sko, bara eins og kópibíf, sko. Alveg eðal. En það flutti við út alla afturparta, það voru 3 lönd í heiminn sem keyptu afturparta hrossum, íslensku hrossum. Það voru Ítalir, Frakkar og Japanir. Frakkarnir borða hrossaðir á matseli. Ég hef heyrt að þessi búðir... Það er ekki mjög algengt. En það sé til búðir á Ítalíu sem selja engu hrossakjöt. Ég selja það ekki dýri, ég hef það. Herðu, en maður sem er að klára að nema þjóninn og er orðinn verslunarstjóri, þetta er ekki alveg venjulegt. Nei. Hvað er þetta, akkur ertu svona? Akkur er ég, hvernig? Bara, þetta er svo ákveðin framkvæmda sem ég er bara alltaf verið mjög aktífur bara maður og það er betra að vera ofvirkur heldur en vanvirkur, segi ég. En það er samt eitthvað við það, hún er að fara í sumarleyfi, konan sem er alltaf elda matinn og herðu þau ekki bara hringi í Bjarna? Nei, Bjarna er bara 12 ára. Já, nei, hann reddar þessu. Já. Það var náttúrulega bara afi, sko, ég var þarna eins og grár köttur kringum afa minni mörg, bara frá unga aldri, sko. Þannig ég kunni þetta allir, ég var búin að vera með þeim í þessu, sko. En það var bara gaman og reddaðist fínt og svo var ég náttúrulega með aðstoð frá afa og stelpunum í búðinni, sko. Þó ég hafi verið fengið svona, ég fekk að vera þarna svona. En hvað er þetta gamall þannig þegar þú ert verslunarstjóri í SS og skólaverstjóri? Þá er ég, 80, ég er svona 21, 22.
Ef ég var að spyrja þau veitingahúsin sem þú stofnað, sum eru hérna sögufræg, myndur þú telja þetta með, þannig að SS á Skólavörðustíg? Myndur þú flokka það sem veitingahús? Já. Kannski ekki, ég nefnilega fekk svolítið skemmtilegt verkefni. Ég fekk verkefni að breyta þessari búð sem var einn síðasta svona yfir borðið afgreiðslubúðin í sem sagt verslun þar sem var sjálfsafgreiðsla. Og þannig að það væri lítið gólpláss. Já, þá var lítið gólpláss en þá náðu að breytinni í mjög skemmtilega svona búð og hérna og hún var alltaf mjög stígandi og ég fekk að vera með þarna svona öðruvísi vörur. Ég bjó henni svona til hérna svona dreifibreif og gekk öll Þingholtin og var að kenna fólki að borða smokkfisk með uppskriftum og svona. Að móði mín, hún var búin að vera farastjóri, búin að vinna nýr á Kanaríum og víða Spán alveg í 50 ár sko. Þetta er alveg frábærlega góður matur. Já. Þannig að ég svona... En ég held að þér hafi ekki tekist þetta, vegna þess að ég farið út í marga fiskbúðir hérna. Já. Það er aldrei smokkfiskur í borðinu. Já, ég var með ýmislegt öðruvísi. Ég var með dúfur, ég var með smokkfisk, ég var með... Fluttur inn dúfurnar eða? Nei, það var maður hérna upp í Kópavogi sem að, var danskur, sem ræktaði dúfur. Til átu? Til átu, já. Er það sérstakar dúfur? Já, það eru nú sérstakar. Ég hef meira sér prófað að vera með aladúr, svona ádúr. Bara svona venjulega dúr eins og við sjáum? Nei, bara matúr, hvítar. Ég fekk hjá Úlla Finnbjörns, hann ræktaði dúr, kokkur. Já. Og við skiptumst og ég fór með endur til hans og ég fekk dúr í honum, sko. Þetta var eins og þegar maður var í dúfnabransanum í gamla daga, sko. Dúr eru á matselunum í Fraklandi, til dæmis. Já, og víðar. Já, við vorum með alls konar svona. Við borðum eiginlega allt og lítið. Ég held að sé hægt að sumir borða sko spörfugla og annars slíkt sem ég held að við hljótum að hafa borðað þresti og lóur hérna á 19. öldinni. Eflaust sko. Svo bara læðist þetta af. Þeir sungu svo fallega og voru svona vorboðin. Við framleiddum líka bara allt og mikið af lambakjöti. Já, það getur vel verið. Það strókaði bara allt út. Já. Það var eitt sem var mjög skemmtilegt, eins og ég segi, ég var að gera svona öðruvísi þarna. Ég fór svolítið svona inn á svið kjötversluna Tómasar, það var náttúrulega nágranni minna þarna, með alls konar svona öðruvísi. En ég auglýsti skal ég segja þér í Vísi, óskar eftir að kaupa villibráð og svona eitthvað hitt og þetta. Og ég hef kringingu úr Flatey á Breiðafirði. Hvort ég vildi kaupa selsrefa og ég jankaði því bara og tók bara það sem var og það kom mér eiginlega hálf bráð þegar það kom því að þetta voru nokkra tunnur sko og það var búið að svíða þá og ég hugsaði þetta vegna þess að ég vissi það að í naustinu voru selsrefar sko í Þorrabakkanum sko. Og svo eina leiðin til þess að þrífa þetta það er að nota vítisóta og þú voru bara með sjóðandi vatn og vítisóta, fitan er svo ofsalega sterk í þessu og það var hann ungu maður sem var að vinna hjá mér sem fekk aðalega það verkefni að þrífa þetta og svo suðum við þetta og settum í tunnu og súsum og svo auglýsti ég á RÚV bara súsaði selsrefar og það var röð bara eiginlega nýr á Laugaveg sko. Allir breiðfirðingar? Allir sandararnir. Allir strandamennir fyrir ekki? Já, frá Hellisandi og þar og Rifi og þar. Þau þekktu þetta og þetta selst upp á einum degi sko. Þú hefur ekki verið með selsvið sem er kalluð góna? Nei, ég var ekki með það. Ég náði því ekki. Þetta þykir svolítið skelfilegt að borða þetta því að selsveifar eru Þetta er eins og sko holdsveikar barnahendur sko. Já, þetta er ekki mjög fallegt. En var þetta sviðið, soðið og súsað? Já. Hvílík meðferð og... Já, þetta er herramannsmatur. Þannig að þú nefndir hann að kjötbúð Tómasar sem var í kjallaranum á horni Skólavörðustígs og Laugavegs frekar en Bankastrætis. Þessar búðir eins og SS-búðurnar sem voru með svolítið svona ágætis kjötborð. Akkurat. Í samanburði við í dag. Nú þetta komið kannski svona
út á Granda, kjötkompani. Já, kjötkompani alltaf gera alveg ofsalega fallega hluti, sko. Alveg bara í Þannig að myndur segja að það væri svona stökk frá því sem það var eða bara svona eðlileg þróun kannski? Ég myndi segja að þeir eru, sko, í dag er þetta orðið miklu meira svona einhverju marineruðu og svona eitthvað, sko, meðan við vorum með þetta bara svona meira, bara svona eiginlega tilbúið til þess að gera eitthvað við það, sko. Þannig að, já, þeir eru komnir skrefinu lengra og þetta er svona... Matargerðin færist meira inn í búðurnar? Já. Segja það, já. Og það sem þú varst að selja hann í hátinu er náttúrulega orðið 1944 réttir. Já, það er bara svolítið, sko. Já. Það er bara þessi hefðbundi klassíski heimilismatur, sko. Er það heimilismatur? Stundum finnst mér þetta sé svona frekar mötunndismatur. Stundum finnst mér þetta sé frekar mötunndismatur. Já. En þetta var nú svona, sko, ég fætti 1958, sko, þetta var nú svona það sem var ofta á borðum heima. Ég var sendur út í búð að kaupa kjötvass, við vorum 4 í heimili og þetta að kaupa 750 gram. Það passaði, það þurfti ekki meira. Þannig að... Saltkjötsakk eða átt að sjóða það? Já, akkurat. Nýtt eða átt að stekja það? Já, það var bara svolítið, sko. Þannig að, þetta var svona heimilismatur þess tíma, sko, hakkabuff, kótilettur, þú veist, í raspi, lærisneðri raspi. Þannig að, þetta var... Það er ekki margir sem að setja lærisneðri í raspi í dag, held ég. Nei, kannski ekki, en örugglega einhverjir. Það er margir með svona nostalgíu fyrir þessu gamla. Það er bara... Það maður sér stundum kótilettur í raspi. Já, það er heilu kótilettur kvöldin haldinn. Já. Og svo er þetta svona matur að ef að þú býrði þetta til heima hefur, þá ræður ekki við það að taka mynda þess og setja á Facebook. Það kemur fyrir. Það er eitthvað svona nostalgía. Það er líklega að þessi matur enda á Facebook. Það er mjög vinsæl síða þarna á Facebook, einhverjur gamaldagsmatur og eitthvað svona, sko. Ég er í því. Já, það eru fleiri þúsund manns, held ég. En þetta er bara, maturinn náttúrulega bara svo óendalegur og skemmtilegur, skilur ég. Erðu en veitingahús? Hvað myndur segja að vera fyrsta veitingahúsi sem að þú hefði búið til? Fyrsta veitingahúsi sem ég bjóð til var American Style í Skipholti. Við opnaði það með Einari Áskisinni vinni mínum. Við opnaðum 15. júní 1985. Öllum opnaði klukkan 11 og það var auglýstum, við vorum með heilsíð í Morgunblaðinu og það var ekki búið að tengja, sko, pönnurnar eða peningakassana. Þannig að það var röð eiginlega á Selfoss og við náðum að opna heldur klukkan 3. Það eru mistök sem ég mun aldrei gera aftur. Ég hef ekki auglýst áður fyrir ég er búin að keyra hann í viku. Helst. Eins og reyndar algengast er. Já, ég held að það er mjög skynsalegt. Að keyra. Já, þess að keyra konceptið, sko. En af hverju var fólk svona spennt fyrir Amerikan Style? Við vorum bara með, það var afsláttur frá fyrsta degi og svo var þetta bara rosalega fjölbreytt. Við vorum með Subs í fyrsta skipti á Íslandi, við vorum með Taco í fyrsta skipti á Íslandi, við vorum með Kebab, við vorum með svona wannabe Kentucky Fried, en það voru allt í leið, það var bara fínt og við vorum með hamborgara og pítur. Þannig að þetta var mjög fjölbreytt og svo vorum við ísbar sem var svona mjög stórir og miklir ísar, svona öðruvísi. Svo Amerikanir það var svona... Já, bara þetta voru svona risa, við vorum með kúlís en ég keypti, sko, blómavassa og svona fyrir glöð, sko. Það væri nógu stórt. Einn hét Jón Páll og hann var svona, það voru 5 kúlur, hann var svona bara frekar hárblómavassi, sko. Þú myndir ekki ráðleggja neinum að borða þetta í dag? Jú, þetta var rosalega fínt og vinsælt með þér. Já. Er það kannski aðeins svo mikið? Þú ert ekki að venja þig á þetta? Nei, ekki í óhófi. En Amerikanir vill svolítið hafa þetta svona oversized. Stundu fer með steikur sem að lafa út af disnum, þegar finnst það smart. Akkurat. Já, það er allt svo stórt í Ameríku. Já. En hérna... En þú, American Style, ég held að ég hef farið á American Style hérna... Í Skipholtinu? Já, þetta var ekki matseðlinn þar. Hann var miklu minni. Nei, það búið að breyta honum, sko. Já. Það voru bara hamburgarar. Sko, ég sel American Style þarna 87. Áttir en 2 ár. Já, vegna þess að mér var boðið að, sko, þarna er Kringlan að opna og Tom að opna Sprengisand. Og mér var boðið að við fara inn í Kringlu og ég átti að selja pítur og kjúklingabita. Þannig inn í Kvikk í Kringlunni.
Á Stjörnutorgi? Á Stjörnutorgi, já, það hétt held ég þá Kvikk eða eitthvað. Já, það heita, já það hétt. Nema það að við reiknum alltaf fram og tilbaka, ég og endurskoðandi minn, og fengum alltaf út 0. Þannig að ég fór ekki þangað, en ég var drullur hræddur við að þetta myndi hafa áhrif á, sem sagt, vegna þess að Tommaborgar voru að fara þarna inn og Hard Rock var að opna, eða búið að opna og það var margt að gerast. Þannig að við erum svo nálagt að ég svona mata þannig að ég ætti kannski bara að spá í eitthvað. Og úr varð að ég skipti á restaurant óperu í Lækjargötu og American Style. Þannig að... Hvað var í óperu áður en þú komst? Það var bara, já, hvað var í óperu? Það voru hvítu dúkar og hálf ónýtt eldhús og Píanó eða ekki? Jú, píanó. Eða var það komað hjá þér? Nei, það var píanó. Ég flutti að reynda til, sko, setti upp á pall. Það var þarna bara við innganginn. En það spilaði hann Guðmundur Ingólfsson spilaði hjá mér í mörg ári. Fóru sögur af því að hann þurfti að leiða hann að píanóbekknum. Það var svo drukkinn, en svo leið og hann settist að þá spilaði hann. Já, nei, það var ekki svolítið. Sko. Það sögur gengu af hann. Já, hann náttúrulega fór illa með vín og en hann var náttúrulega bara algjör snillingur. Alveg ævintýralega. Já, alveg mikill meistari. En við svona, þegar ég tek við óperu, ég fekk nú ekki alveg réttar veltu tölur um sölu og svona. Þannig að ég var eiginlega komin út í djúpulöðina og þá var bara að synda og ég var svona að leita leiðum, hvað var hægt að gera Varðandi það, hvað heldur þú voru margir í sæti þarna? Það voru 60 í sæti. Og þú ert reka svolítið stað sem opin öll kvöld? Já, opin öll daga. Og ekki hádeginu? Jú, hádeginu líka. Og það er ekki alveg, gengur ekki alveg nógu vel. Hvað er það alvarlegt mál? Hvað getur þú siglt svona skipi mikið í strand ef það ekki að virka? Já, þá getur þú siglt í bralkjum í strand, sko. Þú getur tapað óheyrilegum peningum. Já. Og maður gerir það í byrjun. Það var bara svoleiðis, sko. En ég var svo heppinn að það reyndar tók mig tæpt ár að snúa þessu við. Ég 10-faldaði veltuna, 12-faldaði hana á einu ári. Já, ég man svolítið eftir þessu stað. Þetta var svona staður sem að sumir staðir verða þannig að þetta eru matsölustaður en þetta er svona skemmtistaður. Þegar fólk er að fara út að skemmta sér. Akkurat. En það vill svo til að það fer á veitingastað. Já, það voru ég kom með svona ýmsar breytingar sem að ég tók nú þjónan úr hvítu skyrtunum og tók hvítu dúkana af vegna þess að þegar komu útlendingar hann upp og sáu hvítu dúkuna og hlupuður út. Og ég lækkaði verð og þú veist, bauð upp á ódýra valkosti, þú gast alltaf fengið súpu dagsins og hún kostaði bara eitthvað pínulítið. Það var bara einhver aspasúpa eða sveppasúpa eða eitthvað svona. Og svo komum við náttúrulega með steinasteikina sem að sló algjörlega í gegn. Og það var nú svolítið fyndið, svo ég stal þeirri hugmyndi í Luxemburg, sko. Ég fór sem sagt einn til Luxemburgar. Staðurinn var í Hotel Intercontinental, hétt Stone Steakhouse. Og ég fór þangað með myndavél framan á mér og blokk og sagðist vera frá Morgunblaðinu og ætlaði að skrifa greinum þá. Og fékk að skoða allt. Og þetta var náttúrulega ekki skada þá neitt, sko, en mér nýttist þetta vel. Og steinasteik er þannig að það er steinn sem er hitaður og fólk eldar það sjálft. Já, hann er hitaður í 400 gráður eða svona 450 gráður og svo svona granítsteinn og svo sem sagt setur þú steikina á og hún steikist bara fyrir framæði meðan þú ert að borða hana. Ég kann eina sögu af þessu að ég var þarna að borða með konu og við erum bara að borða og ég var ekki að borða steinasteik, ég með það. Og á næsta borð koma svona hjón, ég fór eldri við þá, alltaf kannski svona miðjum fertugsaldri
og kallinn kemur með vodka og kók af barnum og sest svona niður og talar alveg linnulaust. Ég maður fær svona tilfinningunni að hún eigi ammali, en samt hann alveg lætur dæluna ganga, tala hvað versturinn í vinnunni hans leiðilegur og bara eins svo frekar erfiðu maður, augljóslega. Og hann svo mikið að segja þegar þjónninn kemur að taka pöntun, að það var hann ekkert búin að pæla í þessu. Hún bara velur sér einhverja steik á disk. Og hann segir, já, betur, ég veit ekkert hvað með hverju mælur. Og þá segir þjónninn, ég mæli með svona steinasteik. Það langvinsast í ákur. Já, ég fæ það bara. Og svo heldur hann áfram að tala hvað allir vitlausir í heiminum fyrir greikonuna. Svo komið þau með matinn og hún fær sinn mat og hann fær steinasteikina og horfir á sig, hvað þetta? Og þá séu þetta steinastek, en þetta hrátt. Já, það svona hugmyndur að þú svona, á ég elda? Segir hann. Og þjónninn svona bara líðast í burtu, svo reykur bara út úr þessu vandræðum. Þannig hann tekur svona stekinn og segir, þú verður elda þetta og réttir konunni þetta. Og meðan hún að elda matinn fyrir hann, að þá var hann svona nart í matinn hennar, þannig að þegar hann skipti síðan aftur, þá var voða lítið eftir á distum hennar. Þetta var, sá ég veit ekki þannig. Já, það var ímsar upp og komið. En þetta var skemmtilegt, sko. Þetta var, og við vorum heppin að við náðum að gera þetta vinsælt, og það var svona 4 til 6 vikur fram í tíman var uppbókað helgar, föstu, laugardag og sunnudag, klukkan 6, klukkan 8 og klukkan 10. Við gátum alltaf fært fólki, þeir sem voru komið fyrst, við gátum fært upp á barinn uppi. Gátum fengið desertinn þar eða drikk eða eitthvað. Og var lítið bar frammi eða ekki? Já, lítið bar frammi. Það sem hún getur gengt fólki í smástund. Akkurat. Svona það þólir kannski 27 mínútur. Já. Það verður pirrað. Akkurat. En þetta var skemmtilega, og svo var alltaf lifandi músík og þetta var bara vinsælsti staður í bænum. Það var bara þannig. Og gekk vel? Gekk mjög vel. En af hverju þetta ekki ennþá? Já, ég seldi og það tók einhver aðri við. Þannig að það var bara... Og svo brann. Já. Þetta er á horninu á Austurstræti og Lækjargötu. Já. Í húsi sem að núna var bætt við einni hæð. Akkurat. Þetta var á annar hæð. Já. Það sem hafði verið áður held ég eitthvað svona galleri þarna. Já, Knútur Brún var þarna með myndagalleri og svo var þarna á hinu horninu þar sem ég opnaði Kaffi Strætó og síðar Víva Strætó þegar ég breytti Kaffi Strætó úr hollensku pannukúkuhúsi yfir í mexikanskan. Veitu hvaða hinu horni? Það er á horninu sem sagt á þessu húsi og sömu hæð neðan bara endinn sem vísar út af klukkunni. Var það ekki eitthvað svona bar? Já, fyrst opnuðum við breyttum því síðan eða þegar Valur komið inn aftur, þá var ég breytt í Rómans. En ég tók þetta var matstofa lærðaskóla, sem sagt, þarna fyrir ansi mörgum árum, hét Mensa. Og ég tók þetta á leigu og opnaði þarna, sem sagt, svona... Já, bar og pönnukökuhús, hollensk pönnukökuhús. Við varum með hollenska pönnukökur og bar og þetta var þegar bjórinn var að byrja. Og síðan voru þessar hollensku pönnukökur ekki nú vinsælar, þó að væru góðar og sumum fannst það bara... Ég veit ekki eins og hvað það er, hvað eru hollensku? Ég veit hvað eru belgískar vöflur. Já, hvað eru hollensku pönnukökur? Í Hollandi eru veitingahús sem selja bara pönnukökur. Þetta eru svona matarpönnukökur og desertpönnukökur. Það getur verið með, segjum bara, skinku og ananas eða bacon og eitthvað og sveppi og ost og svo ertu með aðra sem kannski bara bananar og karamellusósa með rjóma og það eru svona þykkari, já, það eru þykkari en kreps. Þykkari og með miklu meiri fyllingu. Já, það eru þannig og bara mjög vinsælt. En svo breytti ég þessum stað í Víva Strætó og gerði mexikanskan. Og hann var bara nokkuð vinsæll og þannig að en hann var rekinn þarna bara á sömu hæðinni með svona sama miðju eldhúsið, en svo vorum við með sér eldhús þarna bara inn á barnum. Þú sagði það að séð steinastekurnar í Luxemburg, en svona eins og mexikanska staðin og svona, er þetta kópera það sem man sérðu í útlöndum?
Ég held að maður geti fundið tóma borgara í lobbyinu og hóteli í New York. Já. Og ég held að maður geti líka fundið sko kaffibrennsluna í New York. Já, Tommy hann fann ömmu Lou held ég í New York og einmitt þarna, einmitt skal ég segja að þér hérna búlluna, eitthvað svolítið sko. Já. Með hænsnanetinu og tilbúaldarinnar og allt þessu. Já. Og hérna, nei ég sko yfirleitt fæ ég bara svona hugmyndir skilur þú veist og maður sér eitthvað á ferðalögum og svona og það kveikir hugmyndir. Ég yfirleitt ekki apa svona alfarð eftir einhverju kópir að einhvern svona stað. Ég yfirleitt svona, já, yfirleitt hef ég svona mótað þetta svona meira bara sé kannski einhvað lítið hérna og þarna eins og ég sá bara í Amsterdam þegar við opnum Kaffi Strætó sko að það var svona þá tókuður sko jarðnettur heilar og þau voru með það í sekkjum og svo voru svona öskubakkar á borðunum og fólki svona tók utan hísmið svo gengu þjónarnir á milli og hendu á gólfið og þetta gerðum við þannig á Kaffi Strætó og þetta var svona partur eitthvað sem ég sá sem sagt, og svo keypti ég á Kaffi Strætó keypti í Hollandi djúbox og sjó og kannski ekki svo flamberingin já, akkurat, eitthvað svona það er sem að, sko, veitingastaður á að vera þetta á að vera gaman fólk á að, sko á að hýtta hvert annað og þetta á að vera svona þetta er, sko, maður manns gaman það er bara það og annar heimur og annar, já, og akkurat og það var mikið svona alls konar tækjum sem ég keypti svona gömul, það var svona wrestling einhver sko til þess að svona mæla hvað þú gast verið sterkur og hvað þú varst fullur og svona eitthvað þú veist og hýtt og þetta svona dót sko þetta var bara mjög skemmtilegu staður sko en hann var svona eiginlega oflítill með að við hvað þurfti að staffi Hvað er það? Er einhver regla á því hvað veitingastað þarf að vera stór? Ef það eru bara 40 sæti þá... Já, það fer svolítið bara eftir í hvað hann er, sko. Nei, það ætti ekkert að vera neina regla á því. Ef þú getur selti bara þeim dýrara, ef þú ert með ofsalega fá sæti og bara getur, og ert með einhvern klassa mat, eins og bara þráin er að gera hennu på Laugavegi, skilur þú veist, eitthvað... En þá ertu bara með eina vakt og lokaðu sunnudum og mánudum? Akkurat, eitthvað svolítið, sko. Já. En það er svona annað... Það er bara annað konsept og öðruvísi og hérna, þannig að... En það er svona eins og með þennan stað, það þurfti sko dýravörð, eða dýraverði jável, og svo þurfti ákveðið magna fólki á barinn og þetta var bara svona, og hann var of lítill, þessi dýravörður og þetta fólk, það hefði getað annað miklu fleirum. Það komast bara ekki fleiri inn. Þannig að það var svona tappinn í því, sko. Og var þetta svona... var þetta mexikansku staður eða svona mexikansku síndibitastaður? Já, byrjaði sem hollenskt, nei, þetta var mexikansku staður, bara við vorum með burrito og taco og ensilada og alls konar skemmtilegt og svona mexikosalat og gringoborgara sem við köllum, bara svona hamborgari á mexikanska vísu, sko, og það var bara mjög, bara fínasti matur, sko. En hann var á lítill staðurinn? Já, þannig lagað, já. Hann var lítill, en hún var breytt í Café Romans í framhaldi. Já. Sem að var svona framhaldið af Já, óperu. Það var svona, já, framhaldið óperu svolítið. Reyna að halda kúnunum Akkurat. Inni. Já. En hvað er svo? Síðan fór ég fyrir hornið bara opnaði Berlín og Písa í Austurstrætinu ásamt 3 öðrum mönnum og hérna og ég var svona veitingamæðurinn þar rak það og selja hvað? Já, Berlín var stæðsti bjórsölustaður landinu á þeim tíma, við vorum með Pripsbjór og þá var þetta eiginlega bara skemmtistaður? Já, það var skemmtistaður, það var bara svona algjörð diskotek, sko. En Písa var aftur á móti svona ítalskur með pizzur, eldbakaða pizzur og pasta. Hvar var hann? Hann var það sem það inn í sundinu. Já. Það sem að Selkerinn var á sín tíma. Sem byrjaði sem eitthvað svona haggisborgarastöður? Já, ég byrjaði sem, ég man ekki hvað var þarna fyrst, hvort það var einhver pulsustæður og síðan kom
svo var hérna sko það var setið mjög mjóum gangi. Já, mjór gangur sko, svona, já, samhliða sundinu og svo var staðurinn sko fyrir innan og það var innangengt sko niður í kjallaran, niður í Kaffi Rosenberg sko, sem var í kjallaranum á Nýja bíó. Og hérna, og þeir voru með þetta sko, Jón og Haukur Hjaltabræðurnir, þeir voru með sælkeranana og ég held að Jón var líka með Rosenberg sem matsölustaðna niður undir Nýja bíó. Sem að síðar var svona hálfur næturklúbbur. Já, akkurat. Akkurat. En þetta var svona ýmislegt sem að var í þessu rými þarna, sem að var þessi langi gangur. Já. Með minnir eins og að Sælkeri var þarna einu sinni og svo var einhver staður þarna sem að Jón og Haukur Hjaltaráku, þeir voru þarna með, ég man ekki hvað hann hét, en þeir voru með franskar kartöflur sem voru búnar til eða kartöflumús. Og það var sett í svona sérstaklega vél og svo bara pressa niður svona. Þetta var til víða, svona kartöflur gæti maður fengi svona ef maður var að borða og hamborgarastöðum, bensínstöð. Hérna ekki Nessi þessi staður, ég held það. Nessi. Já, það nefnilega held ég að byrja sem haggisborgarar fyrst. Og sem var mjög furðulegt að einhver ætla að fara að selja haggis á Íslandi. Það og ekki beint hamborgaralegt. Ég held að það heiti Nessi. Og svo breyttu því yfir í sælkeran og hérna og svo Písa og svo Písa og Má ég segja reyna sögu af þessu, ég man ekki alveg hvaða staður þetta var en ég man að ég fór þarna og að því það var hérna kálfalifur á matselum sem að mér fannst vera herramarsmatur og ég fór þarna og var bara einn, hafði bara verið eitthvað svangunir í bæ og hvað að fá mér hérna kálfalifur og sitt þarna og það er engin inni, ég er eini þannig ég panta þetta og það er bara farið fram og ég er bara að bíða eftir lifurinni minni og þá koma svona kallar inn sem er í svona ríkfrökkum og líta svolítið út þess að vinna á tollinum eða eitthvað labba svona inn með einhverja möppu og fara þarna inn í eldhús og koma svo út og ég bara er að bíða eftir lifurinni og þá koma hérna tveir svona flutningakallar með svona ólar sig og fara inn í eldhús og koma svo labbandi út með eldavél. Já. Og ég hugsa að þetta er ekki... Það var að gera lögtak. Það var að gera lögtak. Þannig ég kalla á stúlkuna sem er afgreiða sér hvað með lifurinn vonda með seldavilna. Það er eini við björgum þessu ykkar ágjör á því. Og svo býði ég í smástund leikur að þá koma sjúkraflutningamenn og labba inn í eldhús. Koma svo labbandi út með kokkin. Nei! Og þá hafði einhver lagt kokkahúna ofan á magan á honum. Þannig ég sá að þetta var kokkurinn sem var að fara út. Og þá kallaði ég á stúlkuna og sagði, ég fæ ekki lifurinn af það. Þá hafði það bara fengið fyrir hjarta þegar þið tóku af honum eldavilna. En ég man ekki hvað staðurinn hér. Nei, ég man ekki eftir þessu, en það var ofta vesinanda, sko. En þarna unnu hjá mér góði menn, Geiri Sæm var að vinna þarna hjá mér og Skúli Hansen og margir góði kokkar, sko. En hérna... Stjörnukokkur Skúli Hansen? Já, hann var það. Hafði mikil áhrif, eða ekki? Mjög mikil áhrif. Og hérna, hann var náttúrulega frægur þegar hann var á Holtinu, sko, og var að auglýsa smjörið. Og hérna... Já, alveg einna hann var á þeim tíma var hann svona aðalkokkurinn í bænum. Og opnaði svo hann Arnarhól, hérna ekki? Jú. Sem var alltaf eðalveitingastæður. Geiri var að lærði hjá honum þar, sko. Geiri, sálu ég, hann, blessi minninga hans, hann vann hjá mér líka á óperu lengi. En Skúli og fleiri, þeir eru svona, hann dró hérna inn til landsins svona Cousi Nouvelle frá Frakklandi og þetta eru svona fine dining. Akkurat. Þú ert ekki alveg þar, þú ert svona frá skemmtistaðnum. Ég var ekki, sko, ópera var meira svona, við skulum kalla það, þú fékkst bara góða mat og nóg á honum, sko. Við vorum ekki í svona, í fróðunni, eins og talaðum núna, sko. Og þú er ekki verið hrifin af því, eða? Það var bara ekki
stíllinn á þessum stað, við vildum bara hafa bara vel út í látið og bara allir fengið nóg. Ég spyr bara því að eins og að þessi svona fine dining hefur þróað svolítið út í að vera svolítið skrítin þú veist, það er ekki eins og þessi voða gaman að fjölskyldan saman að borða og njóta góðs mat, þetta er ekki alveg þannig. Þú fær bara eitthvað eitt listaverk mjög sparlega á diskinn og átt að dásta höfundunum. Það var einu sinni, ég var á sýningu, ég stofnaði nú heildsölu sem heitir Selgerðardreifing og er ennþá í gangi. Og ég var á sýningu út í Chicago og þarna voru ágætis vinnir okkar með mér. Og ég bauð þeim út að borða. Þetta voru strákarnir frá Innes og Hagup og eitthvað svona. Ég bauð þeim á Charlie Trotters sem var svona heitasti kokkurinn í Boston. Nei, í Chicago, það var í Chicago. Og Völnu Snær, kokkur, hann lærði hjá honum, Völli. Nema það að það var rosalega, þetta var Michelin-staður, sko. Og við fórum hann fyrst á baran, gin og tónik, það var ekki afgreitt gin og tónik, það var bara kokteilar og svo bara rautt eða hvít. Þannig að við fórum borðan uppi og auglýsingateiknari minn var með mér sem var svolítið vínmaður, sko. Vínseðlinn var svo rosalegur og dýr að við eiginlega vorum í vandræðum bara, sko. Að reyna að finna eitthvað drekkandi á þess að kostaði alveg augun úr, sko. Nema það var inn í einhverju svona herbyggi bara eins og hér og þetta var allt svona einhverju stofur og það sat eitthvað fólk með rosalega stóra mikil vínglus og dýr og mikil vín og kvísluð allir, sko, bara svona óðalega þrúandi eitthvað. Nema það voru myndir alla veggi af Charlie Trotters og fjölskyldin og svona. Nema ég hnippi svona í þjónin sem can I take a picture? Og hann segi, já, please. Þannig að ég stóð upp og tók eina mynd af veggnum. Og það trillti salurinn. Og það var svo miklu meira skemmtilegt eftir, skilur við vegna, það var svo lett yfir öllum. Það fór allir að tala saman og þú veist, og skála og bara, þú veist, en áður en ég gerði þetta, þá voru allir bara svona hvísluð. En þetta var einmitt triksið með loftli, óperu, og þau sögðu mér að margir, Ingvar Karlsson K. Karlssoni og Börgur í Glóbus. Þetta voru menn sem voru alltaf með útlýtinga í miðri viku, sem sagt kuna, sem sagt í heimsókn til Íslands, og þeir mættu bara vikulega til mín og þeim fannst það svo æðislegt vegna þess að þeir þurftu ekki að hvísla. Þeir bara, það gátt allir tala saman. Þeir fóru úr jökkunum og það var svo afslappað. Og það var það sem að gerði óperu af óperu. Að mínum mati. Þannig nema ég sem var það var svona margir litlir hlutir, skilur þú veist, það er samsetningin á matseðlunum, ekki vera með þetta eitthvað svona í einhverjum smáskamtalækningum, sko, heldur bara mat og bara hafa hann í lagi og bara góðu vín og hafa þetta bara góðu verði. Það sé alltaf einhver líka, ef þú villist þarna inn að þú getur þá fengið súpu á 300 kall, sko. Þú veist, bara svona, þú veist. En hvað gerðir þú þarna? Ég var þjónn og í eldhúsinu og bara í öllu. Öll kvöld? Já, nánast öll kvöld. Það er bara þannig í þessum bransa, ef þú ert ekki á svæðinu, sko. Þá getur þú glimt þessu bara. Já, ég menna ef kötturinn ekki á svæðinu og dansa mísnar líka, sko. Og það á sérstaklega við veitingahús? Já, það er þannig. Þú nefndir þetta staði sem hefur verið seldir. Er það ekki oft þannig að þegar veitingastaði ganga kaupum sölum að það sé erfitt fyrir þann sem að kaupir að viðhalda þeim? Af því að er það út af því að hann sé tengdur þeim sem að bjóta til? Nei, það er ekkit algilt, sko. Það er náttúrulega bara menn eru mismunandi góðir í að reka veitingastaði og halda þeim gangandi, skilur. Það er bara staðreynd. Og ég hef bara verið mjög heppinn með það, mér hefur bara gengið ágætlega. Ég er búin að vera með Nings núna í 32 ár og í fyrra voru 40 ár síðan American Style opnaði. Þeir reynda voru á lokunum, þessum stað. En þó hann sé náttúrulega ekki alveg eins og þegar ég opnaði, eða við einar. Já, þetta er bara, ég meina, ég skilaði ópera mér alveg í blúsandi siglingu, sko, vinsælt. En hvað lifðu þú lengi eftir? Það voru nokkur ár, það voru nokkur mörg ár.
Er einhverjir staðir hann að... Við getum farið eftir Písa og Berlín og þá var það gott í gogginu på Laugavegi. Í sama húsi og kjötbús Péturs og kjötverslun Tómasar. Já, í kjallaranum? Nei, ég var upp í við hliðina. Það var gengið upp 3 tröppur. Þarna byrjaði ég með Subs og ég keypti þarna stað sem hét El Pancho, sem var mexikanskur. Og breytti honum í gott í gogginn. Og hvað er þetta? Er þetta pínulítið rými? Já, þetta er pínulítið rými. Einu sinni var sem ég sakna mest sem hefur verið þarna var maður sem að bjó til butter chicken, samkvæmt uppskrift mömmu sinnar og fátt annað. Okay. Það er mjög góð matur. Nú held ég að sé verið að selja hambúrgara í þessu rými. Það getur verið. Og lappar upp 3 tröppur og já. En ég var þarna með svona, þetta var bara svona, ég var með svona franskar bakettur sem ég fyllti og burrito og svona eitthvað og saltfiskur og vinsælt, það var bara svona. Og fyrst var þetta að selja bara út? Já. Það var ekkert ploss? Jú, það gátu 4-5 verðan inni, sko. Og vorum með lasagne alltaf eitthvað svona sem við hitum bara í örbylgju og þetta var bara vinsælt, bara mjög vinsælt. Og síðan, svo kaup ég þarna, þetta er 94, svo kaup ég Nings sem var þá upp á Suðurlandsbraut, eitt lítill staður, ekki einu sinni klósett fyrir gesti. 2 stólar frá mig? Já, það voru 3 bekkir, minnum mig, og standborð og ég kaupi það 95. Af Nings? Nei, þá ég kaupi Ning og Kolbeinn Bjarnason, blessi minning hans, hann er látinn, að þeir stofna Ning saman 91 og 91, já, líklega 91, nei, líklega 92, já, nema að þeir eru búin að splitta og Ning er komið niður til Portugal og er búin að opna Nings í Portugal. Og það gekk ekki sérstaklega vel hjá hann þar, þannig að ég hringdi í hann og spurði bara hvort hann vildi ekki bara koma og vinna fyrir mig. Sem hann gerði, kom og var hjá mér bara og er ennþá. Það er í auglýsingu fyrir það? Já, hann fær borga fyrir að heita Ning. Það er bara svolítið, sko. Já, það er svo kannski ekki frætt. Já, hann er bara við hæsta heilsublasöður og hann er ennþá að kera bíl, hann er orðinn hann er fæddur 38. Hann er orðinn 88. Já. Og bara hefur það bara gott og gengur vel, sko. Þannig að já, og svo... En þú ert ekki á staðnum á þessu stöðum? Þú sagði að maður yrði að vera á staðnum? Já, strákarnir mér eru það, sko. Þetta er svona öðruvísi líka. Þetta er ekki alltaf svona fine dining, sko. Þetta er svolítið annað system, sko. En Þannig mókað út mat alveg? Já, bara sem betur fyrir þá hefur verið bara mjög gott að gera Nings og gengið bara vel. En það var alveg komið, sko, eftir hrun, við erum búin að eins og aðri veitingastæðir að glíma við launakostnað og ýmislítið þeimtúr sem bara allt og hár. Nú, viltu ekki að starfsfólkið þetta hafið það fínt? Jú, en það er ekki okkur að gera, þú veist, þetta er bara... Nú, þú verður að borga fólkinu laun. Við borguðum samkvæmt kjarasamningum, já. Til þess að það er ekki eins og fólk sé að lifa ykkur stórkostlegu lífi, það er ekki alltaf bara reglífar í drykkjónu. Nei, ég bara segja það eru... Þetta er fólk bara sem hefur pröfað að leigja í Reykjavík, það er bara... Ég er að leigja, ég er að leigja undir mína veitingastæði, sko. Já, það er dýrt. Það er mjög dýrt. Já, það er dýrt að lifa. Já, það er mjög dýrt að lifa. En ég er að segja það samt sem áður, að launakostnaður á tíðanbili, allt og hár. Ég er ekki að segja að sko launþeginn hafi ekki þurftan og hafi ekki þurft meira. Ég er ekki að segja það. En málið, sko, það er líka... Það sem þú lærið þegar þú varst í þjónunum að 1/3, 1/3 í húsnæði, 1/3 í laun og 1/3 í annað. Nei, 1/3 í ráefni, 1/3 í laun og 1/3 í annað. Fyrir ekki að húsnæði. En sko, launakostnaður í veitingabransanum, nei, þetta er orðið svolítið brenglað. Launakostnaður er ofta tíðum bara 60%, sko. Og svo ertu með ráðnarskostnaður på 30
Og húsnæði upp á 120. Húsnæði upp á 20, 30 eða eitthvað. Þannig þú farið á hausinn. Þess vegna eru veitingastæðir að fara á hausinn. Menn er ekki, ég veit ekki nokkurn mann sem hefur gert það leik að fara á hausinn. Sko. Nei. En húsnæðiskostnaður hefur líka hækkað mikið? Hann hefur hækkað mikið, já. Sérstaklega náttúrulega íbúðarhúsnæði. Við erum kannski með lengri leigusamninga og svona, sko. Þannig að Man finnst það svona niður í bæ þegar maður sér staði fara og þá veltir maður fyrir sig hvort það hafi verið sko leigan. Það geta verið margir þættir, þetta spilar allt saman, þetta er bara, þú veist, það er leigan, ég meina, sko, orkukostnaður hefur hækkað gríðarlega og ráðskostnaður, flutningskostnaður, þetta er allt saman, sko, það er, sko, okkur vantar samkeppni á svo mörgum sviðum, þetta er allt svo, sko, það er svo mikil, hérna, það vantar það svo, þetta er svo, sko, skipafélög, olíufélög, hérna, allt þetta, sko, það er ekki samkeppni, því miður. Það er þessi vantar. Þannig að þú upplifir að sé verið það svona... Já, það kostar okkur bara tiltæmis eins og að hækka verð á veitingahúsum eins og nýns. Það er bara heilmikið prósess, það kostar fullt af peningum. Maður reyna að halda í sér í lengstu lög að fara út í hækka. Já, það er bara... Brettar í að matselva það? Bæði það, já. Það er aðeins skána núna eftir að þú veist, menn eru komið með skjái og svoleiðis, sko. En áður fór þetta, þú veist, þetta þurfti að prenta ykkur skilti og hitt og þetta. Og kannast þið að stundur sagt Ísland að hérna Íslandi sé kannski það sem er allstaða dýrt, er ekkert svo dýrt hlutfallslega, en það sem er ódýrt er miklu dýrara á Íslandi. Stundum, þú kannast við þetta, að þú getur keypt einhverja svona munaður á Íslandi sem er kannski bara svipuð verð og annars staðar, en það sem allstaðar er eiginlega ódýrt er bara dýrt. Stundum veltum við fyrir hvort að þetta er líka við veitingastæðin að svona pizza getur verið bara alveg fáralega dýr. Já, mér finnst stundum pizza vera svolítið, já, svona miðað við ráðumskostnaðir. Sko, það er oft verið að bera saman, sko, þú veist, mér finnst ekki alveg verið að bera saman réttu hlutina, sko, eins og til dæmis segjum bránings. Þú ert að fá, sko, 500 gram af mat og hrísgrjón, rétturinn samastendur á því. Og það eru þá 250-300 gram af úrbennu kjöti í því, sko. Þú veist, það er mjög dýrt hráefni. Þannig að ég held að fólk, og svo er það að bera saman með pizzu sem er bara hveti og vatn og tómatsósa, og ostur, sem getur verið dýr. En mér finnst til dæmis sumir hamborgarstæði frekar dýrir. Þetta mér finnst að koma svolítið svona miðað við hvað, ég veit alveg hvað hráefni hamborgar kostar, sko. Mér finnst það frekar dýrt. Vegna þess að það er ekki nema sko 90-120 grama kjöt í þessu og það er hakk. Það er einhver erfiðleika, kannski er svona ívið færri túristar eða eitthvað. Mér finnst ég verið að sjá svona staði verið að loka sem að maður svo klóra sér aðeins í kollinum yfir. Átta sig ekki alveg hvað gerist. Nei, við erum sko megnið af okkar kúnum og nýings eru Íslendingar. Þannig að hérna... Það er betri í kúnahópur, traustari. Já, hann allavega fer ekki heim til sín, sko. Hann býr hérna. Og hérna, en auðvitað fá við útlendinga líka. Svona, mismunandi eftir stöðum. Það er ekki háður því. Það er kannski meira útlendingum eins og hérna á Suðurlandsbraut heldur en upp í Stórhöfða, sko. Eða, við skulum segja ferðamönnum. Það er náttúrulega að koma útlendingar sem búa hérna, fullt af þeim. Herðu, þú fluttir norður í land, Eyjafjörð og Svarðardal. Akkurat. Og fórst að rækta, hvað er þetta að rækta? Ég er að rækta svona eitt og annað. Ég er að rækta jarðaber og bróber. Sem ég get keypt út í búðu það? Já, hún getur keypt það í búðun okkar. Það er það mikið að gera hjá okkur að við erum eiginlega ekkert að selja nefnum öðrum heldur en bara fólki sem kemur á Vestlar. Þetta er ekki beint frá bíli, þetta er bara á bílinu. Þetta er beint frá bíli. Beint á bíli. Þetta fer ekki frá bílinu. Jú, með kúnan þegar hann búin að borga. Já, og svo erum við með sólberjakur, við erum með stærsta sólberjakur á landinu sem er rúmar hektari á sólberjum. Og hvað gerir við sólberjum? Við erum að selja þau inn á veitingastæði og
notum sjálf, búum til sultur og gerum eitt og annað úr þeim en seljum síðan öðrum. Þeir eru að nota þetta Norður og Akureyri og hérna á Grand Hotel og nokkri kunnar. Og rækta meira? Já, þeir náttúrulega, nei, ég þarf ekki að bæta við, sko. Er þetta ekki með varst þú að gera tilraunir með hérna blóðberg og eitthvað leysa það? Nei, ég hef ekki verið að gera tilraunir með blóðberg. En við höfum verið að gera tilraunir með alls konar hluti, sko, en við erum að rækta líka salat og greitjurtir og alls konar út í rækta grænmeti, kál og kartöflur. Af hverju varst það rækta ber? Ég veit það ekki, það var bara svona þetta átti að vera sumarbústaður, sko. En svo var þetta allt í einu bara svona algjör þrælabúðir, sko. En skemmtilega, sko. Þetta svona, þú veist, það var eitt gróðurhúsað niðurníslu þegar við komum, nú eru 7 og við erum með þarna verslun og þennan sólbæriakur og við erum með bleikju í tjörnum og hænur fyrir egg og vorum með endur, við erum ekki með það lengur. Ekki bara til að borða það sjálf? Já, endurnar, bara að borða sjálf, sko. Og við seljum reyndar eggin í búðinni. Þannig að... Þetta svolítið líkt þér að sumarbústaðurinn verður svona? Já, þetta þróaðist einhvern veginn. En þú ert ekki bóndi eða... Akkur ertu að... Jó, ég er svona einhvers... Nei, ég meina þú varst ekki hérna áður fyrr? Nei, ég var reynda fór í sveit 6 ára gamall, sko. Og vestur á firði, en var alin upp, ég var öll sumir í sveit, sko. En bara blundaði eitthvað í mér, það er náttúrulega bændur það er í blóðinu, afa mínur og ömmur voru bændur. Þannig að mér finnst bara yndislegt að vera út í sveit í náttúrunni og yrkja jörðina, sko. Þannig að, jú. En það voru fleiri veitingastæðir. Ég keypti tongs á Langholtsvegi og til þess að fá uppskriftin af drekasósunni. Og svo breytti ég því í Tex-Mex, með annan mexikanskan. Svo tók ég Ask á Suðurlandsbraut og breytti honum í Brassir í Ask. En hann hefur átt svo mörg tímabil að ég geti ekki munað hvernig þú varst með hann. Já, það er ansi nokkuð langt síðan, sko. Það er eftir að Guðmundur Valtísson, ég kaupi af honum. Hann hættir. Ég man ekki alveg hvað árið þetta er. Það er orðið nokkuð mörg ár síðan, sko. Svo seldi ég hann. En hann er ekki Askur til en þá? Jú, og heitir ennþá Brassir í Askur, eins og ég breytti honum, sko. Þannig að hérna... Það er hérna á Suðurlandsbrautinni? Já. Eða þarna? Já. Var áður niður á Laugavegi? Já, hann var... Þannig að Askur sé ekki að verða bara 70. Hann byrjaði efst á Suðurlandsbrautinni. Það sem að B.O.L. var. Og svo opnuðu þeir þegar Haukur Hjalta og hann hérna... Hvað hétt hann nú sem mikill valsmaður... að þeir opnuðu hann á Suðurlandsbrautinni þar sem að, nei á Laugaveginum hérna þar sem að, Laugavegi 28 líka. Já það ekki, hérna þar sem að hérna Shanghai var síðan, eða ekki, ég held að já. Og já, en svo Guðmundur... Askur eru örugglega 50 ára eða meira það. Já, allavega það. Guðmundur Valtísson, hann áttan þarna þegar hann var þarna ofar á Suðurlandsbraut og hann fluttan þarna niður til. Og ég kaupi sérna honum og breyti honum í Brassir í Ask. Þannig að, já, svo er ég með veitingastað í... Varst þú ekki með hlaðborð í hádeginu? Jú, hlaðborð í hádeginu og steikaborð um helgar. Svona kallarstaður svolítið? Koma svona kallar saman í hádeginu og borða svona? Já, kallar og konur. Já, það var bara fullt að gera. Við jukum velduna og náðum að selja. Þannig að svo er ég með veitingastæði á Völlum í Gammalli Hlöður sem er bara svona fyrir að hópa. Þannig að maður rennir ekkert við þar? Nei, ekki nefn að vera búið að panta fyrirfram. Og það er komið með 30 manns til þess að fá... Helst, já. Já, ég gerir nú stundum undantekningar en svona. Við erum að reyna að stefna því. Og ertu þá með svona sami boði? Maður kemur bara að færa? Já, það er svona,
Við höfum verið að keyra, við erum svona, svona charcuterie, það svona, við kallum það bara, svona brótaði besta. Og það svona allt sem við erum að gera. Við erum með reykta og grafna gæs, við erum með reykta og grafna bleikju, við erum með hérna vínber og jarðaber og eitthvað sem við erum að rækta, skilur. Við erum með reykta osta, við erum með sultur frá okkur, sinnef sem við búum til, alls konar svona bara fallega bakka. Og það fyrir túristana eða það fyrir svona? Já, þetta bara fyrir þá sem að panta og koma helst 30 saman. Og svo höfum við verið með svona eða grill, já, eða þannig, við grilla lambalæri, purusteg og bleikju og svo meðlæti, þú veist, salat og kartöflur og byggsalat. Hver eldar? Ég eldar. Ég eldar. Allt sem framleitt í búðinni ger ég. Það að segja, þú veist, við erum að gera allar þessar sultur, við erum að reykja, við erum að pikla alls konar, við erum að mjólkursýra, það alls konar framleiðsla. Hvaða mjólkursýrur? Grænmeti. Það að segja, þú sýrir það bara með 2,5% salti, pækli, og lefur það súrna við stofuvita og þetta svona svipuð aðferð og súrkál og kimchi og Ég held að væri með eitthvað eins og var hérna... Misu? Já. Nei. Það hljómaði. Þetta kalla lactofermented. Já. Sem bara eins og súragúrkur. Já, sko, þú getur sýrt þær á tvenna vegu, annarkvort með ediki eða svona. Eða svona. Þetta svona náttúrulega leið. Ég er líka... Ömmund var í Pólandi að gera þetta svona. Já. Allt þetta ferði í þessar búðir út í Pólandi og Ungarlandi út allt. Það sem kemur að heilu svona sessjónum, borðunum, það sem bara þvílíkt úrvala grænmeti. Það allt svona sýrt, sko. Og er mikill munur á því hvað kemur út úr þessu eftir hvernig þetta er gert? Já, það er munur á því að sýra það svona eða sýra það. Þú fær miklu meira af svona hollum bakteríum í þarmaflóruna þessu, sko. Þetta er svona frá þeim tíma þegar við borðuðum matinn með bakteríunum. Áður en við verðum paranoid og reyndum að eyða þeim út matnum. Og það er svo núna, sko, nú er allt úrbeinað og svo kaupir fólk kollagen í dós, sko. Í staðinn fyrir að sjóða beinin, sko. Með þess að með fiskurinn og svona, að það myndi skipta miklu máli að elda beinið með. Já, algjörlega. Mér finnst pabbi minn, hann nú orðin fullorðinn maður, en hann er alltaf að reyna að kaupa ísuna og þverskera hana, skilurðu. Ég verða þú... Já, og hún finnst nú miklu betur. Hefur þú séð hana út í fiskbúrslunni? Nei, það er bara, hann þarf að sérpanta það, sko. Þannig að hún finnst nú miklu betri, ef hún er svoðin á beininu. Já, og það er til ákveðin svona rök fyrir því, ég veit ekki hvað það eru mikla rannsóknir á bakvið það, að þetta skiptir miklu máli fyrir heilsuna. Já. Og eiginlega einfaldasta leiðin til þess að skilja þetta var að einhver orðaði þannig að við borðuðum matinn svona í árþúsundir. Akkurat. Hvað heldur að gera okkur að hætta því allt í raun? Já, akkurat. Það sem mann sjáu hvað þetta er mikil breyting. Ja, þú nefndir áðan, þú nefndir kálfalifur. Já. En það var einmitt einu sinni þá tókum við þá settum við upp matseðlunings sem var sem sagt danski kúrin. Eða þá var þetta vikta, sko, matinn, þú ættir að borða 100 grömm af kjöti og 300 grömm af grænmeti, minni mig. Nema það að það var uppálagt í danska kúrnum að borða lifur einu sinni í viku. Og ég sem sagt vildi fá kálfalifur. Og þá var henni allir hent. Já, kálfalifur er allir hent. Já, það var þannig. Þetta þykir besti matur? Já, ég veit það. En faraðan einhvers staðar í búð? Nei. Það er að því henni er hent. Allavega, ég fór að reyna að fá kálfalifur og fékk hann hjá B. Jensen á Akureyri. En hann var vannar að hendinni, en fyrst að vildi einhver kaupa hana, þá þurfti hann að kosta hann til 700 krónur kílóið, sko. En svo var það svo merkilegt að ég þurfti að svona berjast fyrir því innan míns fyrirtækis að fá að setja lifur á matseðilinn. En viti menn að af þessum réttum, danska kúrnum þarna, þá var lifurinn langvinnsalust. Af því að maður færi hann svo sjaldan. Það er akkurat.
Það er sumt sem er þannig að leið og maður sér það og veit ekki að staða og kaupir maður það. Akkurat. Einu sinni var saltfiskur þannig hjá mér. Já. Núna er saltfiskur eiginlega hverjum einasta seðli. Þannig að það hefur ekki svona áhrif og hafði. Það var svona tímabili, nei, saltfiskur. Akkurat. Nei, lifur það. Já. En það er talað um að við borðum allt og lítið af innmat, sko. Við þurfum að borða meira á hann. Mér finnst það þegar ég var út í Frakklandi þegar það var síld, þá fekk ég með hana. Þeir bara eru svo miklu betri að búa til síld þetta við. Við erum bara ekki góði í að búa til síld. Allt og sæt, sko. Alveg. Hún er dottið frá því að vera fiskur yfir að verða eitthvað svona hlaup. Ég keypti hérna einu sinni þrotabú íslenskra matvæla í Vestmannaeyjum. Fluttið upp á land. Það var stærsti síldaframleiðandi á Íslandi þá og í reyktum laxi og því öllum. Og mér blöskraði í rauninni þegar ég sá uppskriftirnar af síldinni. Þetta er bara sko rosalegu sykur. En ég er aftur á móti, ég er búinn að læra sem sagt, hvernig Rússarnir gera þetta og Austurblokkin. Það er engin sykur. Það er bara rosalega snið aðferð. Þú tekur fiskinn, eins og til dæmis makríl. Ég hef aðeins verið að súsa hann. Og tekur hann, leggur hann í salt í 1 sólarhring. Síðan skólar hann saltið af, leggur hann í edik í 1 sólarhring. Svo tekur hann upp úr edikinu, setur hann í það ílát sem hann ætlar að hafa hann í og hellir olíu yfir þannig að það komast ekkert loft að. Þá ertu búin þá er hann tilbúin. Og þetta er alveg eðal matur. Þá verkar hann sér sjálfur. Það verkar sér náttúrulega saltið, svo kemur edikið og meiri sé að í makrílnum að edikið, það leysir upp beinin, fínu beinin sem eru í makrínum, það er ekkert þú getur bara að borða þau. Já, þau eru bara mjúk. Og mér finnst þetta alveg rosalega gott, svona, sko, þetta er svona súrt, aðeins súrt, en engin sykur, 0 sykur. En svona varðandi þannig að við nota raunverulega svona gerlana inn í fisknum til þess að umbreyta holdinu þannig að þú getur borðað þetta rátt. Þetta er líka rátt. Og þessi aðferð er miklu minna til núna, til dæmis sko, saltfiskurinn sem við borðum núna er yfirleitt bara saltaður fiskur. Hann er ekki það sem að væri hægt að kalla saltfiskur. Það sem að var saltað utan á, eða svona brent ytrabyrðið, til þess að fiskurinn geti svona verka sér sjálfur undir því. Og þá er alveg komið þetta bragð sko, sem að maður færi ekki lengur í saltfiskum. Sko. Já, það var nú lengi vel maður á Dalvík sem var að verka fyrir okkur sólþurrkaðan saltfisk. Við vorum að selja hann þarna í búðin okkar á völlum. Og ég er að vona að ég fái núna í sumar frá Mjóafirði svona verkaðan saltfisk. Hann er í verkun núna. Hvernig myndur lýsa muninum á svona verkuðum fiski og þessum? Já, hann er svona gulur og þéttari sko og svo er maður helst að leita eftir sko stórum fiski þannig að getur flett honum eins og bók sko. Þannig að já, þetta verður svona miklu bragðmeiri og skemmtilegri fiskur. Algjörlega sko. En já. Það eru margar svona matarhefðir sem að við förum ekkert sérstaklega vel með. Það er alveg rétt. Og bara að gera reyna að halda í þær. Við erum alltaf að reyna að halda í hefðirnar sko, í sveitinni sko. En það er nú kannski ekki hefð fyrir því að rækta vínber? Nei, það er bara svona til þess að punta sko. Ég er nú bara með 2 vínberaplöntur sko, en já, svo erum við kirsuber. Þau eru rosalega, ég er búin að uppskera meira sem núna. Já, þau eru komin? Nó. En koma til með að koma áfram sko. Þegar ég var í Frakklandi og kirsuber komið fyrst, maður var glaður. Já, barnabörnin voru voða glöð þegar við komum í bæinn, alveg drekklæðina kirsuberum. Þetta er náttúrulega ævintýralega gott fyrir því. Já, rosalega gott. Sérstaklega ef maður borðar það með það í sísón og neyta sér það hinn hluta ásins. En ef þú ert alltaf að borða þetta flutt kannski frá Chile eða Ástralíu eða eitthvað þar, að þá náttúrulega eyðileggur svolítið. Það sama eins og með laxinn og svona. Laxinn þegar maður fekk hann bara á voru. Í minningunni er það svo ævintýralega miklu betri fiskur sem maður er að borða hérna dagstæðlega. Sem maður getur verið að borða allt árið. Já, akkurat. Herðu Bjarni, gaman að fá þig hérna í Bæjarheimsum. Takk, sömuleiðis. Spjalla bara hitt og þetta, eða ekki? Já. Herðu, kærar þakkir. Sömuleiðis, takk.
Og allir við segjum þetta að segja ekki bara lokinn á rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka öllum gestunum sem hafa hingað komið og Ásdísi og Birni fyrir að taka viðtöl og Laufi Líndal fyrir að taka upp og senda út. En ykkur þakka ég mest sem hafa verið að hlusta og horfa og við breytt þessu spjalli okkar í fjölmiðlum. Minni á að það sem að knýr samstöðun áfram er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gert áskrifendur. Það er fólk sem að telur að það sé mikilvægt og jafnvel gott fyrir lýðræðið og samfélagið að halda samstöðunni gangandi sem er svona fyrirbrigði sem er nú ekki beint svona á markaði. Við erum ekki kerð áfram á auglýsingum og það er ekki eitthvað ríku kall sem á þetta. Heldur er þetta fjölmiðl og umræðu vettvangur í eigu áhorfenda og áheyrenda. Ef þú ert slást í þann hóp þá getur þú farið inn á samstöðun.is, það er nappi sem ástendur áskrift. Það getur þú skráðið fyrir grunnáskriftinu sem er 2750 krónur sem mér er sagt að sé hlægilegt verð með við það efni sem við búum hérna til. Þú mátt borga meira þú vilt. Og því sem að kjósi getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöld inn í alþýðufélagið, það er mitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Við látum það gott heita í kvöld, svo sjáumst við aftur hér annað kvöld með rauðaborðinu klukkan 8.